Yeah. Oh my, that's Museo. Yes, my love. มาเร็วเลยว่าดูแล้วก็ในเรื่องมาโอเคบอกว่าสุบาชิได้ซื้อให้มิสมาคมบางว่าได้ซื้อว่ายาโอตอนนี้เราเงี้ยท่านหนุ่มยินดีรับสู่รองกรนักกระจายของเรียวละครแล้วนะครับแล้ววันนี้ยินดีรับสู่การรับชมรอบ Pay Off รอบ Day 4นะครับวันนี้จะเป็นSurvival Map นะครับซึ่งวันนี้ทีมที่ต้องมาเอาชีวิตรอดนะครับผมนะมีทีมอะไรบ้างเดี๋ยวเอาละเปิดสกอร์แป๊บนึงสกอร์บอร์ดโอ้ยตัวนี้โอเคมาดูทีมกันหน่อยนะครับผมก่อนที่เราจะเริ่มไปรับชมกันนะครับในค่ำคืนนี้บอกเลยว่า Survival Stage รอบนี้ต้องเป็นทีมบอกเลยว่าเป็นทีมที่ต้องเอาตัวรอดนะครับเพื่อไปแข่งในรอบวันพรุ่งนี้นั่นคือรอบไฟนอลแล้วนั่นเองครับผมแมตช์พอยต์ไฟนอลนะครับมาดูกันว่ารอบเพลย์ออฟรอบนี้ใครจะได้เป็นแชมป์ของสปีดวันครับผมนะไล่มาก่อนกับตี้แรกนะครับที่ต้องเอาชีวิตรอดในวันนี้มีออโรรานะครับมีไดโนนะครับเอนเตอร์ฟอร์สนะครับมีแฟตนะครับมีฟอร์รันดิสปอร์ตนะครับมี GK นะครับมีเจนจีนะครับ JD Gaming ครับผมคิโนโทปนะครับนินจานะครับพีเอ็กนะครับดีเลิฟนะครับสปีฟานนะครับทีม RQ นะครับ TIE นะครับเอาวิชั่นโปร VK Gaming Neo Whoop แล้วก็ซิปไลน์มาเฟียผมนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าทีมใดจะได้เข้าไปเล่นต่อในวันพรุ่งนี้ครับผมกับวันนี้กับรอบ Survivor Stage ครับผมพรุ่งนี้ก็เป็นรอบMatch Point Final แล้วครับนะบอกเลยว่าอาทิตย์นี้ไลฟ์เต็มอัตรานะทีนี้เราไลฟ์เต็มอัตราเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวป้าอ้างกับโน่น่าจะมาแต่ว่าตอนนี้เรากลับไปสู่หน้าไลฟ์ก่อนแล้วกันเนาะThrough already securing our match point finals, which means they are one step closer to being able to not only be CC eligible, but to acquire those club championship points. It is a very important day for all of our teams in the survival stage. They're going to have to be fighting tooth and nail to secure their spots. I can't wait to see how it plays out. อยู่ไหนดิตรงนี้กันนะ Over 200 clubs, only one club champion. The club championship is the beating heart of the esports World Cup. Over 7 weeks, esports clubs send their players to compete. Every placement, every win, every podium earns points for their club. At the end of 7 weeks, every point. เหมือนวันนี้หมุน The club at the top walks away with $7 million and the title of best esports club in the world. It's not about being the best at one game. It's about being the best across all of them. Depth, versatility, consistency under pressure. อันนี้บอกเลยว่าไฟตกไปหลายรอบมากวันนี้หวังว่าคืนนี้ไฟจะไม่ตก One title. Who will take it? Watch history unfold in Paris at the Esports World Cup 2026. Ladies and gentlemen, we have had some shocking surprises here at ALGS at EWC 26, and I can't wait to see what's going to be happening today with the survival stage. My name is T7WG, I'm your desk host, and I'm joined by some amazing people, none other than Snipe Down, Graceful, and Lace. Survival, only the top 6 get to move on. อันนี้พอยต์เก่านะครับ I'm incredibly excited for the chaos and the competition that's about to happen today because like you said, only 6 go through. And then if my calculations are correct, we need to get rid of 4 teams, Evan. Yeah, we do get rid of 4 teams, but what you can do at home is head over to the ALGS website and sign up for the new event to win some coins so you can be ready for the new event. All you need is an email. You have all week long to enter. And Saturday night after the game, so you still have some time. And we're going to be giving 5 different viewers this weekend a chance for วันนี้คุณวูนบอกสวัสดีครับนะอะไรเกมวีผมเปลี่ยนไปจริงครับวันนี้คุณวูนบอกวันนี้ก็อยู่ในรอบรอบฟูลแมตช์แล้วนะครับบอกเลยว่าค่ำคืนนี้ตึงนะครับต้องแข่งคือดีดตัวเองขึ้นมาเพื่อเข้าสู่ในวันพรุ่งนี้นะครับเสียดายนะเมื่อคืนนะครับทีมที่โดนเอาออกจากการแข่งขันไปนะครับมีทั้งหมด6 ทีมด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทีม Trinity นะครับโดลี่ PLN นะครับด็อกเลสทีมไทยเราก็ไปแล้วผมนะทีมเฮลิติกนะครับคิริซาเมะแล้วก็รีเริร์ฟครับผม
เอ้ยไม่ดิรีเลิฟยังอยู่ขออภัยครับกิริซามิฮาวอกนะครับตัดแค่ทีมว่าไม่โบหมดแหละเขาเล่นนี่คอนแค่ยังไม่ออกจากสีลูกแดงอ๋อโนเล่นไม่ได้ดิแต่เมื่อวานนี้เคเบิลย้ำหลายรอบเหมือนกันนะจุดเดิมThis shot with a Kraber just gets everyone so hyped, you know. Around it being like such a powerful gun, but I don't know, something inside me every time we can see a Kraber shot. I'm like, อีลิทไปนั่งเล่นรอในรอบแล้วนะถ้าจำไม่ผิดกับฝาคอนปะก็คือวันนี้จะมีแค่เหมือนเมื่อคืนเข้า10 ทีมปะเข้าที่1020เขาตัดทีมไงวะเขาเอา6 ทีมเมื่อกี้ผมเห็นมีอาโรล่าอยู่ใช่ปะยับเดี๋ยวนะขอดูข้อมูลหน่อยนี่The match point finals and today, as I mentioned earlier, it is going to be the top 6 teams. So you have to make sure you are very consistent, Grace. เหมือนจะตัด I mean, honestly, we like to talk about slow and fast starter teams. I would say right now is the most อันลิมิตไม่ได้อยู่มีชวนโปรอยู่ตรงนี้สติเนียลอยู่ตรงนี้ตั้งแต่อันนี้ปะตั้งแต่ทีม15ปะเขาต้องการ6 ทีมปะใช่ไหมเหมือนเขาต้องการ6 ทีมนี่ใช่ไหมก็เข้ารอบไปแข่งข้างในแปลว่าเขาต้องเอาอันดับ1อยู่นะ VP ก็อยู่ VP อยู่ใช่ไหมใช่โน่เขาตัดอันดับตั้งแต่อันดับ15เป็นต้นไปก็คือตั้งแต่อันดับ15ถึงอันดับ34ต้องมาแข่งวันนี้เพื่อ6 ที่นั่งในแข่งวันพรุ่งนี้ใช่เขา6 ทีมพรุ่งนี้ตึงคืนนี้ตึงบอกเลยว่าตึงบอกเลยว่าพอรัดเสียงพากกันทั้งหมดwould just say snipe down to make sure that we get everything in order. I mean, this is the highest stakes that we have. This is, you know, usually it's a top 10 แมปนะครับค่ำคืนเมื่อวานทุกทีเราจะเป็นประมาณ12 แมปถูกป่ะวันนี้ประมาณ10 แมปนะครับแล้วพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ตีไหนสกอร์บอร์ดสูงสุดนะครับแล้วจบได้ไวนะครับมีโอกาสที่จะแชมป์เลยนะครับบอกเลยว่าจากรอบที่แล้วที่ฮอลลันเคยนั่งดูมันจะเป็นฟิลแบบว่าแข่งจนกว่าจะได้3 รอบแชมป์3 รอบเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นขึ้นแบบอันนี้เลยชนะเลยก็ต้องรอดูนะวันนี้ใช่110 คิวเลยว่ะสกอร์รวมแต่วันนี้ทีมบน14 ทีมเขาได้พักนะวันนี้เขาได้พักเขาได้นั่งพักได้ทำแผนนะวันนี้ได้พักได้ซ้อมtouch on a little bit like this number from Elite, even close to Team Liquid, you know, the 199. In 4 ทีมสบายแล้วตอนเนี้ย Dark Zero had 248 on the all group stages. หรือว่าจริงแล้วโฟคนอาจจะมาทำรอบมาสุดท้ายวะ in these, you know, sort of group stages. คิดว่าไง Didn't make it there, but that is still an absolute feat in Team Liquid and SAUL เพราะว่ารู้สึกฟอลคอนเหมือนจะออมแรงหรืออะไรไม่รู้แต่รู้สึกว่าช่วงนี้เหมือนแผนจะแปลก and like you said, Graceful, they need to do it immediately. I feel like yes, we have 10 games, but I feel like they may need to go out of the gate swinging and maybe just push that momentum a little bit more. We obviously see these teams making their rotations and getting into that, especially, you know, teams like SAUL and stuff like that. But yeah, I think today, if you are to match those teams that are in the top, you're going to need to follow suit and do exactly what they do because that's the competition. You know, if you get those top 6, you're about to go against. ตั้งแต่วิชวลโปรลงมาเนี่ยต้องไปแข่งกับแน่ that we've been keeping an eye on since the beginning หรือว่า is Virtus Pro. This squad was just almost there, so close that they ended up being tied with that 14th spot with Unlimited. What do they need to do? นินจานี่มีสิทธิ์อยู่ มีสิทธิ์อยู่คมด้วย นินจาคมมากเลยเมื่อวานนะเฮ้ยไอ้นี่กูเสียดายว่ะทีอะไร TLN มันมาเดือดตอนช่วงท้ายปะที่มันไล่เอาแต้มอ่ะเหมือนเครื่องติดอ่ะแล้วแม่งแบบแย่มากเลยวันคลิปไม่ทันBK Gaming ยังก็น่าจับตามองนะ BK Gaming ก็สกอร์ไม่ได้แย่แต่ว่า
the pressure just keeps going up and up because only 6 teams make it ผมว่า through. เขาไม่ได้เล่นอ่ะ Smooth by, like ไม่ได้เล่นเลย เขาไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าจากที่เห็นก็คือ VK โดนเข้าแล้วก็โดนเติร์ดต่อ ใช่ we talk about, you know, once again, คือเหมือนแบบว่าเอ้ย we ไอ้ have ตี 10 นี้ games, แชมป์ so ว่ะ it's gonna แล้ว come ก็เอา down ตี to นี้ the เลยอะไรเงี้ย consistency มันโดนก and ด the teams that are able มัน to ไม่ drop ขึ้น these massive games. You know, we see some มัน teams โดนก pull ด away with the 30 points that are able to propel จิ them น to จี้ the เหมือนกัน top of จิ the นจี้ leaderboard. ก็ Those ฟิล games เดียว are กันเลย going to be เหมือน so โดนกด massive while making sure that your points are consistent. You're not dropping those zeros, averaging with at least, you know, 5 or 6 a game. So when those big games do come, that gives you a big buffer. And honestly, I'm kind of worried for, you know, the Strafing Flames, the RQs, where, you know, they started so well. They got top 3 in their first lobby, and then ever since then, it's just been kind of a fall off. So that consistency isn't there. And I mean, honestly, at this point, you have to ask questions about, you know, certain teams. You have WRG Neo, you have Gen G, who we were hyping up from day one, that still hasn't seemed to find their stride. It really does come down to this final set of matches, and it'll be very interesting to see if the consistency happens or, you know, if teams start fading away. Yeah, we need a big bang at the start, guys. All right, you need to come out of the gates running, grab those points early, and then maintain that. Well, he just mentioned Gen G too. I know this is one team that you've been keeping a close eye on, Lace, for that squad, and now they have had extra time, right? Luckily, they were able to make it here to survival stage. Will they have what it takes to make sure they readjust whatever was going เมื่อ on? คืนพอรับ with แม่ง group เดินใส่ stages? ข้างล่างใต้โต๊ะใหม่แล้วแบบ You kind of look at like their โอเคขึ้นเยอะนะ mental, รู้สึกแบบว่า capabilities, ไม่ค่อยเตะสายละ 'cause you see them so happy ทุก when ทีม they แม่ง do right. เดินเตะสาย You เดิ know, น we saw it in ก็เลย Strafing ขยับ Flames เทียม stuff นิดนึง cheering ติด even สาย though they didn't win, and then you see, you know, Pricey with, you know, head in his hands ใต้โต๊ะ when ไม่ they มี sort สา of ย didn't make it. ไม่มีสายเหรอ So เอา this is just ติด going ไม่ down ตรง to ไหน something ใต้ that they have to get ใต้นี่เหรอ together mentally. Okay, well, hey, we're มั talking น about Gen มัน G. ไม่ There's so many more teams to talk about. มันไม่ห้อยโรยข้างหลังอะ อ๋อไม่ห้อยใช่ไหมอันนี้ตั้ง Virtus Pros got อันนี้ to ตั้ง say กล่ for อง today for survival stage. เครื่องลองไฟไว้ข้างล่าง WC มันเลยต้องโยงสายลงล่าง Thank you for interviewing with us. This แล้ว is Prestis from แล้วมัน Virtus ก็เลยต้อง Pro. เดินสาย How are you feeling going ที่ into มัน today? อันไหนที่มันยาวๆหน่อยก็ต้องเดินสายใหม่ You แบบ are ไว้ one ข้างล่าง of เล our ย top damage dealers. You're third ก็อยากได้โต๊ะที่มัน เพราะว่าเหมือน เป็นสาย เหมือนปลั๊กผมมันก็ไม่มีเป็นสายไฟผมมันก็ไม่ได้อยู่ข้างล่างเพราะว่าไอ้ปลั๊กเก็บคอมผมก็วางบนโต๊ะเลย โอ้ดีจังอันนี้ต้องเดินสายแบบข้างล่างดิเพราะมันต้องเสียบปลั๊กไอสวิตช์ไฟอยู่ข้างล่างไงข้างล่างไหนตัวหัวเสียบสวิตช์ไฟอยู่ข้างล่างไม่ได้อยู่ So now we're gonna win. Listen, people love you. You are one of our great new stars. Anything you want to say to your fans? Love you guys. Thank you. แต่วีช่วงโปรนี่ก็เกือบหลายรอบแล้วนะเขาที่2บ่อยมากเลยนะบางทีจังหวะเขาได้แต่เขายิงปิดไม่ได้ And today it's time for him to show out or go home. ถ้าคืนนี้ไม่เข้ารอบก็กลับบ้านนะครับกลับบ้านนอน เตรียมหมอนของและผ้าห่มของคุณได้พร้อม จริงครับโนไม่ได้นอนใช่ไหมโนเตรียมหมดแล้วว่าผมไปพร้อมหน้าเก้าอี้อยู่เป็นเพื่อนก่อนถ้าเราคดีไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดการคำต่อให้ไม่ต้องห่วงพูดแล้วไม่ได้แม่ง10 แมปอะน่าจะจบไม่ดึกป่ะใช่ไหม เขาเล่นถ้าเขาเล่นเดือดกันแบบถ้าเขาเล่นหิวแต้มกันน่าจะไว ไวอยู่ก็10 แมปเอ้ยเมื่อคืน3 วันผ่านมา12 แมปดิ10 แมปก็คงจบสักตี 1 ตี 2ป่ะอาจจะมีพักเบรกสักครึ่งสัก5 แมปอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่แน่ใจแต่ว่าวันนี้มันเป็นปกติมัน2 แมปแบบละ3 รอบแมปละ3 รอบตรงนี้4 แมปเป็น4 แมปแบบละ3 รอบแมปละ3 รอบมันก็เท่ากับทุกทีป่ะนั่นดิ12ป่ะเพราะว่าปกติมันมี2 รอบของเรามันเป็น2 แมป3 รอบก็คือ6ใช่ไหมแล้วก็อีกกลุ่มนึงก็6ก็เป็น12อันนี้มันก็เป็น4 แมปรอบละ3ก็12เท่ากันเฮ้ยไม่หวาน23โอลิมปัส2ซอมพอยต์2เวอร์เอท3ไม่ใช่วันนมันเป็นอะไรอีดิทิก3 แมปก่อนก็คือแมป1 2 3เนี่ยเป็นอีดิทิกแมป4เป็นโอลิมปัสถึง5แล้วก็แมป6
ถึง 7 เป็นตอมพอยต์แบบ 8 ถึง 10 เป็นเวอร์เอท ของวันนี้ใช่ไหม ใช่ของวันนี้เลยส่วน อ๋อก็คือมี10 แมตช์เองเนี่ย ใช่10 แมตช์แต่ของพรุ่งนี้เนี่ย ก็น้อยกว่าปกติ แต่พรุ่งนี้เนี่ยพูดยากนะเพราะว่าพรุ่งนี้นี่คือ โอ้มันมีถึง13เลยนี่หว่า เกินโน่เห็นตรงนั้นปะ14นะ ใช่ The faith person 4 here. โอลิม I'm ปัส not ต่อ even gonna send it คื to อ you ถ้า sniping ในตรงเนี้ย because ถ้า once เขา you แข่ง hear แล้ว this team, เขา I just gonna ใครได้ see the แต้มสูง reaction สุด on อะ your face. แล้วบอกว่าแข่งเหมือนชนะ Do you 3 รอบมั้ง think RRQ วินไปเลยวินไปเลย is gonna make it in the top 6? ก็ You've been on them the พรุ่ง whole นี้ก็ time. เปิดด้วย Are you ตอม gonna พอยต์ flip-flop เวอร์เอ all ท the plays? โอลิมปัสอุ้ยสลับไปเลยนี่หว่าอีทิกเสร็จ วันนี้นะฮะ ซ้ำ Oh yeah. ก็แมตช์แรก But what? เราก็จะเห็น That's a little bit too much. คลิป baby. โตแล้วก็โจโดนแบน โดนแบน แล้วก็เราจะดูคนเล่นซีอ่ะแล้วเซียโดนแบน เสียโดนแบนYou don't? Okay. แล้วเสร็จแล้วก็ป้าแม็กไม่ก็จิมปอต้าโดนแบน จริง แล้วทวีตก็จะค้างแกงเป็นเรื่องปกติเนาะ นั่นแหละผมก็เปิดดูทวิตดรอปไว้นะฮะจังหวะนี้ อ๋อเปิดทีวีดอมกันเลยฝากตามงานนะฝากตามงานหน่อยแล้วทวีตมันก็แกงเพราะเราพับจ เฮ้ย อบ่อ เนี่ย ย มันจะวันนี้ดู1 ชั่วโมงได้สกินดิวชั่น เอ้ยจริงอ่ะเนี่ยว้าวนี่ไงโนตามที่ว่าเลย That's what I hope I have to อี say. ลิติก3โอลิมปัส2ก็คือ10 เกมก็คือน้อยกว่าปกติ We're gonna be playing here today. 10 games. เหมื We're อน gonna be วัน starting นี้ on เหมือน the แบบ E-District รีบแข่ง Smackdown. ให้รีบ Is there ให้ any เหมือนรีบ team แข่งให้นักแข่งไป automatically พัก comes to ให้ your นักแข่ง mind มาทำแผน saying พรุ่งนี้ต่อ E-District, you know what? ว่า I เดี๋ยว expect พรุ่ง this นี้ team ก็ต้อง to do แข่ง right. แพ้ แล้วพรุ่งนี้แบบว่ามันอาจจะยาวเหมือนรอบที่แล้ว20 PXX is in a really good ร่าง position กาย to, อ่อ I น believe they're at Blossom, พัก and ไม่ there's ผ่อนวิ่งพอ points on that. The average placements ผ่อน are around, I think the average points are around เฮ้ยแต่พรุ่งนี้โนต้องรอ per ขาย game จอ there, ดิ so I โอ้ think โห that they have a good draft. But at the end of the day, เออ this โอ้ย is แป๊บเดียว looking at a map. You know, เอ้ย we ขา have จอ to มาก็ get ประกอบ everything ประกอบ good on แค่ this map, and we're good on this map, เพราะว่า and จ the- ริงๆแล้วมัน the ประ bracket กอบ play. แค่ You ตรง have to be ฐาน good at เว้ย everything. กับไอ้ And ตรง with so many maps, the เราแค่ปรับ drafts, ไอ้ every ขั้นเลย team นะ gets at least ถ้า a ขา couple จอแบบ key มอนิเตอร์ lines. มัน They need to ปรับ turn แค่ up on the ones that น้ำหนัก they drafted ให้มัน specifically เพียงพ for อ their กับ pick. ระดับจอเราเวลากดแล้วมันไม่ตึ้งเนื้อใช่ปะ We haven't been กับ affected by Legend to this degree in this tournament so far. หา in จุดที่ WC, วางของเรา now you just ว่า go- เรา you're วาง going ไหนโอเค past 6 games. สลับจอ If นะ you don't คือ have สลับ any มอนิ more เตอร์ games มันรับได้ than that, 11 โล you're อะ gonna see, จอผม I think we're gonna 10.5 โล see refuse. Who knows? 10.5 โล Maybe even ใช้ได้ไม่มีปัญหาหรอก I แค่ like life ต้อง and ปรับ all, but then น้ำหนัก we'll have to ให้มัน see. โอเค But all these comps will come เอ่อ out where ติด you're ตั้ง not used ไม่ to นาน seeing the ติดตั้ง unorthodox, แป๊บเดียวแหละ the orthodox แต่ว่า ones where you're like, มันจะ okay, แยก this เป็น is แค่ Spain. ชิ้น First we ส่วน see crypto ban, then we see ขา CA กับ ban. ตัว Now ฐา it's น like, เฉ what ย are we ๆ actually แล้วก็ looking ไอ at ตัว 7 and ใส่หลังจอ Yeah, see, because we were I know. touching on like Oh. those skin characters because no one's ไม่นานมากสักชั่วโมง Let's face it, no one's ชั่วโมง using หรือ like ไม่30 นาทีก็เสร็จแล้วมั้ง Octane, we were talking about พอ Octane พออันนี้ yesterday. ถ้าจัดทีก็จัดแบบ2 ชั่วโมงไงเพราะว่ามัน จัดต่อด้วยอะไรด้วยไงของสตาร์ทเลยก็เลยแบบต้องดูของโนน โนโนมึงแปลภาพเช็ดโตด้วยคนละ Okay, and then another team. I mean, we gotta just. คนละคนละ มีอะไรเลยฮะ is เมนหนึ่งคีย์บอร์ดหนึ่ง right? We had เมาส์หนึ่ง their Mouse first เมาส์หนึ่ง team out of their regions. They're gonna make top six. แต่ขอร้องโน่อีกหนึ่งนะ Oh, that was bad. เช็ดโตบ้างนะเช็ดโตบ้างนะ agree with that. เช็ดโตบ้าง So that's why ไอ้ I ตรง was like, ต้องมาสะอาด don't put me in the spot for the other team. I ฝุ่น don't เต็ม think โต๊ะเลย there's the one. Now, อ๋อ it's หรือ not to เป็น say เพราะ you แผ่น guys รองเมาส์ don't เดียว แล้วมันเป็นรองเมาส์ I do agree with that. อ๋อเป็น I'm รอง gonna- เมาส์ I'd say อย่างเดียว NIP is gonna also เอ be a อ team that แต่รองเมาส์ผมไม่ได้ทำความสะอาดเฉยเพราะว่าผมจะม้วนแล้วก็มาใส่กล่องแล้วก็โยนไปแถวห้อง Final series เอ set อ is exactly what we've been expecting out of them เนี่ย this entire tournament. ทำเหมือนกันเลย We got the luxury แผ่น of ว่า talking กับ to แผ่น Van ว่า Studio เก่าเอาไม่ใช่ the other day, and you know he's just constantly saying ไม่ใช่แล้วว่า improving, ไม่ใช่ losing ผ้า is ใช้แผ่น learning, กระจกดีกว่า and they knew they started slow. Apparently, this was his เดี๋ยว old. This รอ was Vane's นัด second แบบ time ผ่อน IGLing from ผ่อน zone, จอครบก่อนแล้ว which ก็ is เดี๋ยวค่อย something ไป that's different in the past because here's the IGL of กระจก Oxygen. They played a lot of แผ่นใหม่ hybrid ลิงก์ไว้ละ edge, and I think for them, อยาก this ได้ is ตัว why ที่มัน they แบบระบายเหงื่อ deal เย the อะ most ๆไม่ damage ใช่ in ตัว both แบบว่า America's Pro League. They have เห the งื่อ highest damage มีเหงื่อแล้วมันหนืด differential, and I'm really looking for them to continue that because I'd love to see them in the final lobby. I mean, for me personally, I think you're seeing that interview as well when you're like VP said as well. You know, we're Oh, feeling man. confident we're gonna win this whole thing. That's the mindset you really have to bring It's a leap to of the faith. because you don't really have Oh. the choice anymore. It's do or die, อันนั้นห้องแอร์ survive or go home. ใช่ผมห้องแอร์ Roland, you just said I it. think I'm It is a do or die. You're either gonna be เรื่องการตัวระบาย surviving in those top 6, ถ้าไฟ going ไม่ to ดับ the ผม grand ก็ไม่ปิด finals, แอร์ or you're gonna be going home
It's time to find out what's gonna happen. เปิดแอร์24 ชั่วโมง ฮะใช่หรอ24 ชั่วโมงเหรอ ใช่ ค่าไฟเท่าไหร่วะนะ คือค่าไฟผมมันจ่ายเป็นยูนิตการเกษตรอะมันเลยถูก ก็คือบ้านสวนเลยต้องพูดอย่างงี้
ยูนิการเกษตร ใช่แล้ว เอาละครับตอนนี้เหมือนจะต้องเอาละครับเหลืออีก วิ่งไกลก่อน 2 หัวผมจะไหม้แล้วไป2 ดวง แต่นี้ แสบตาแล้วโอ้แต่ได้โตใหม่มานี่สีมันดูไม่แสบตามากนะสีมันดูกลางๆมันดูแบบเหมือนจอเดิมนี่มันดูแบบแสบตานิดนึงดีนะอันนี้มันดูแดงแบบแดงไม่ได้แดงขาวมากมันดูแดงแบบแดงออกขาวๆ 14 more will join them in the graveyard. No more second chances. It's show up or go home. Hier, nous avons déjà perdu 6 équipes. Mais pour une grande finale, il en faut 20. Ce qui veut dire que ce soir, 14 autres équipes seront définitivement éliminées. Listen, today's not about winning. Today is about แต่ survival. ออโรราคืนนี้ต้องทำผลงานหน่อยนะไม่งั้นอดเข้าอันดับ 6 นะเขาเอา 1-6 นะครับเพราะงั้นสู้ๆนะครับ when survival is on the line. En effet, Barnéen, aujourd'hui, บอก tout เลย est ว่า une question de คืนนี้ survie. ทุกทีม Ils จะ ont ต้อง 10 games คว้า avec มาให้ raison ได้ pour นะ faire leur ไม่ preuve. งั้น En vérité, อดนะ beaucoup des équipes présentes ici ont de quoi aller capturer ces 6 premières places, mesdames et messieurs. Alors, je vais vous demander de faire un maximum de bruit pour accueillir nos équipes, à commencer par Team RRQ. เปิดมาด้วยทีมRRQ แล้วผมนะครับนึกว่าทีมนี้จะรอดล่ะ JD Gaming. วันนี้พี่โจไม่มาด้วยเหรอฮะเนี่ย พี่ตัวไม่มา เลยค่ะเกิดเขาไปนั่งดูดิกันเลยแล้ว Ninja and Pyjama Easter. ตามด้วยทีมนินจานะครับตะกี้ของเราแบบเอาผักเข้าปากแล้วมันกับติดคอนะฮะเจ็บคอ ปัดเข้ามาเฉย Enter Force 36. เลยครับเนี่ย เอเดอร์ฟอนนะจากทีมเกาหลีนะผม อันนี้ทีมพี่เกาหลีครับเอานะครับ Virtus Pro. ตามมาด้วย Vision Pro นะครับผมโอ้ลูกตาน่ารักเหมือนเดิมนะครับซื้อได้ที่ไหนพี่อยากได้นะ WGR ต่อไป Neo. ก็ นีโอนะครับอุ้ย ก็โอ้โหดีเมกาเหมือนกันล่ะคนโดนแย่งเอา เขาถกแขนเสื้อนะเท่ๆนะเอาเท่ๆนะ จะเพลง Zipline Mafia. 10เลยมาเฟียอุ้ยวันนี้อากาศน่าจะร้อนนะครับขาสั้นมาเลย ครับ Wolves เพิ่งจะเริ่มแบบแรก Esports. จริงครับ Whoop Esports เดี๋ยวต้องบอกว่ายังไม่ทันเริ่มเลยครับ ไม่ทันเริ่มดินะ เพิ่งจะหมดผ่านไป อุ้ยสาวแว่น Genji Esports. Genji Esports วันนี้ไม่ค่อยมีธงมีท่านะวันนี้ยิ้มอย่างเดียวนะวันนี้ต้องลุยนะฮะ For Fun Esports. Go for Esports วันนี้เจนจีเราตึงมากเลยนะตึงนะหน้าตึงมากเลย Flash ไม่ได้หมายถึงฟิล์มตึงหน้าตึง หน้าตึงนะแบบเครียดอยู่แบบกูต้องเอาให้ได้ต้องเอา ตึง ดับ ฝีมือจะตึงไหมก็อีกเรื่อง อีกเรื่องหนึ่ง Kinetro Club. กินโทษครับเจ็ดแค่ว้าวเชื่อ มีการถกแว่น เชียร์ตกแว่นเชื่อแค่เท่ Aurora Gaming. โอโรเกมเอง โอ้โห มานะครับโซสเต PXX ทีมพี่จีเรานะครับจงกเรือนนะครับ จุกวน จงกเรือนปะอ๋อ Shopify Rebellion. Shopify Area ให้กวนเลย ไทยกว่าเรือน ปวดเลย ปกลัวไทยกว่าเรือนได้ยก Dinos. ได้โนเอาญี่ปุ่นภาษาจีนไม่ผสมกันไม่เลย โตอเมริก คือ Real ตัวมินิ Deep Cross Gaming. กันแล้ว ตก DCG DCG ใช่ยังรอดนะยังรอดจาก Your เมื่อวาน reigning EWC champions VK. VK Gaming แม่บอกเลยว่าพี่จีนก็พอแล้วนะสวยแล้วแต่นั่นแหละ GK Esports. จีฮะอะไรนะ DK EK เดี๋ยวแล้วทำไมตากล้องซูมผิด ซูมผิดดีวะ And finally, GIE
แต่ตะกล้องดูผิดอย่างเงี้ย ผิดนิดนึงเอาละครับในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าจะเป็นแมตช์ศึกตัดสินนะครับต้องการเพียง6 ทีมเท่านั้นเพื่อไปต่อในวันพรุ่งนี้ชี้ชะตาแล้วครับว่าใครจะเป็นแชมป์ในรอบของรอบเพลย์ออฟปิดวันนะครับ Ladies and gentlemen, please join us in welcoming to the main stage your first place team from the group stage, Elite Esports. Mesdames et messieurs, du bruit pour Elite Esports. Okay. Kinda. Light and Henchman, welcome to the Crusher. So, Kinda, I want to ask you first and foremost, stepping into the final day tomorrow in first place. I spoke to Light yesterday. He said that not a huge amount of expectations coming into this tournament, but you're currently leading the charge. What's that do for your confidence? That feels amazing. Of course. The boys are prepared for tomorrow. The boys are up. Everyone's ready for it. All confident. We're ready to crush it. Just like we're gonna crush the skis. Ooh, baby! So, Edge, little question. Of course, you play against all of this team in front of you. So, if you have to choose one, which one do you like to see qualify tomorrow with you for the big finals? I would like to see WGR Neo to qualify. Oh, and why that? Really nice people. Yeah, let's go! Let's hear it for nice people. I like that. Okay. Luti, it's about that time, my friend. Let's get this going. Let's open up the crusher and let's get this started. I think we press that again. เข้ามา Something's happening. Here we go. Okay, the gears มาโยนคีย์คนตกรอบ Is there anything that you would like to say before we crush these 6 keys? I mean, sad for the boys, but they played pretty bad, so now they need. Now they. ทำลายจริงใช่ไหมจะทำลายจริงทิ้งใช่ไหมคือไม่เกี่ยวกับ น่าจะทิ้ง6 ทีมที่ตัดนั้นแล้ว ใช่ตกรอบแล้ว There you have it, ladies and gentlemen. Okay, that was quick. It was painful. And I enjoyed it. So now our survival teams have seen what it is like for their keys to be crushed in our stunning crusher right here. So if that doesn't motivate you, I don't know what will. So with that being said, welcome to the survival stage of the ALGS Split 1 playoffs. Seulement 10 games d'Apex Legends pour tenter de se qualifier pour les grandes finales. Mesdames et messieurs, le survival stage de l'EWC commence. ก็ต้องมีให้ครบ RGB Red Kit Blue The grand finals, the final day of group stages is getting started. So whether you are cheering for the favorites, the underdogs, or you're simply here to witness greatness, you have come to the right place because every decision made could change the course of this tournament. เมื่อวานนี้เซนติเนลเอาเรื่องนะเมื่อวานถือว่าเขาปล่อยพอยกันให้อยู่นะ And he's hungry for more. Cole wants to finish this off himself. NIB are back. They will win the final game here. And an L-Star and a dream of the portal. And look at Legacy. The angles behind enemy lines. Here comes Synetic. Sharky though, last standing. Can he finish it with the triple take? It's hitting. And he melees up before Fun take it. For Fun, stand tall in Gardens in map number 2. JD Gaming are looking to take the job when they need it the most. Floating. They have 10 total KP. It's up to stay nutty. L-Star in hand, playing up the knockdown. Only one member left. Has JD Gaming. At the very last second, they take the final game. เคยนี่ได้แถวไฟวอลนี่นะอะไรนะเสือตาท่าอยู่ที่สูงว่ะท่าได้ปืนนี่ว่ะ All eyes on JDG. They've been fragging out 7 total kills with this team, but the follow-up from Shubi. เมื่อวานนี้คือJD Gaming นี่คือเอาเรื่องอยู่นะ Closing it right behind their backs. Oh my God! Get eliminated. Shubi is just built different. แต่ว่าไปทุกคนเตรียมขนมนมเนยมากินอะไรครับเดี๋ยวหิวเลยมีข้าวครับมีข้าวก็อย่าบอกนะโน่เดินไปว่าติมแล้ว Welcome along everyone to the
LGS Split 1 playoffs yeah, here at yeah, ELGS yeah. 2026, and today is all about survival. We are in the survival stage. Dan Gaskin alongside myself to take you through this first game here on E-District. And let me tell you, you've got to be nervous today if you're one of the teams on our main stage, because only 6 teams will survive at the end of play today. 6 teams will go through to those match point finals. 10 matches as well today, which is the key factor for me. This is going to be a test of strength and also of distance here. Can you go all the way? Are you going to falter in the middle part, or can you actually have consistency across every single map? Because that's also key. Yes, we start here on E-District, but playing every map in the portal. Yeah, we are playing every single map, like you say. And when we're looking at the maps, we've got to look at the POI draft. This is what happened overnight. This is where these teams will be playing from here on E-District. Now, taking a look across some of these pictures, anything in particular that jumps out to you? So we have to look at the best performing POIs so far this tournament: Blossom Drive, Neon, แต่ and ว่า Viaduct. จริงๆ So เรานี่ได้ PXX โปร gonna be หรือ dropping ว่า at โอเคนะ Blossom. ของน่า We've จะ already หนักอยู่ seen นะของน่าจะเยอะอยู่นะ esports ลง perform โรตัส very well from Blossom, averaging โอโรล่า 9 ล points ง from there. นีออน Aurora นะครับ gonna be at โอ้ Neon. เมือง This นี้ is ของ a ก็เยอะเหมือนกัน brilliant นะ POI, quite แต่ central จาก to ทรง work with. แล้ว Can they ต้องรีบ bounce เข้า back วง from their ก่อนดูทรง performances ก็น่า yesterday? จะ And then รีบฟาร์มรีบ RRQ ไป are gonna be นะครั at บ Stadium. They're actually our best farm ไม่เต็ม performing E-District team Yeah, so don't far bet. this tournament, and they have already been dropping down at Stadium. It's going to be very comfortable for them on their rotations. Well, I'm a big fan of recency bias, Dan, and I'm Wolves Esports. I'm pretty happy at Humbert Labs, considering the amount of zones we saw pulling down there yesterday. We'll have to see if that pattern continues, or maybe ทุกคน we'll explore a little bit แต่ more เราก็ of จบหมดเลยนะ E-District ส่วน in ใหญ่ our ที่สัง end เกตนี่ games ก็ today. อดี It's โก้ going to be a แต่มาวัน fascinating ทาน day หม to ด watch. Then on the other side, look at our weaker teams Long Mao có of tổ đi cái E-District. điều NIP Long Mao have only hay. found 10% of their points from this map. Will they struggle in the early stages and perhaps need to look towards Stormpoint, World's Edge, and Olympus for something else? The same could be said about E36. Only 15% of their points have come from this map, and JDG only 18% of their points as well. One thing we were discussing before the play got underway today, or before play does get underway today, is we got a feeling that we're going to lose one of the big dogs today. Somewhere along the line, you feel like with the amount of talent that is in this lobby, in these 20 teams, with 10 games ahead of us, Dan, surely we lose someone that you wouldn't expect to be falling out this early in the tournament. There's a lot of big names still in this survival stage, and only 6 places to get through to those match point finals. I think you're right. There's only so many points you can gather here, and a lot of it is going to be learned in this first map. Are you going to be able to step up to the plate here? Will you be able to fight the current that is currently going on at the moment, or can you actually change the tide and go into your favor in these next matches? Well, I did notice during the walkouts and the players and teams entered the stage, Aurora will be very happy they made it, because the Aurora noise and fans was certainly picking up when they entered the stage, and they will be interested to see if they can continue the form at the back end of that series yesterday into today. To make that match point finals for Aurora from where they were yesterday would be a ridiculous move. And even though they do have the momentum behind them in the fact that they have อันนี้น่าจะ qualified จำกันแล้ว for the นะแต่ว่า survival stage ภาพ after ไม่มา looking นะ like they were on the brink อัน of นี้กำลังพอดกันอยู่ elimination, it's not like they got through in style. They limped through to this stage, and we will have to see a very different team today if they're going to progress to those match point finals. We know that, and I think they would know that themselves. So it's going to be a test, that's for sure. But again, this first match, I think, is always a good indication of how teams are feeling coming into a day like this. Are you playing a more aggressive playstyle? Are you going to go for something a little bit more slow and methodical? Another team to keep an eye on in this lobby, Shopify Rebellion, maybe a team that expected to get through to the match point finals. Of course, they've had some tribulations, and Phony will be sitting in today, substituting alongside Zap and Zainu. And then you've got the likes of Ninjas in Pajamas. What a day it was for them yesterday. They left it late, Dan, but they just survived, and they almost managed to jump into match point finals. I think the good thing for Ninjas in Pajamas is they were finding wins. They've been able to get a couple of wins on the board, even though they weren't as consistent as we had seen them throughout Split 1. Just finding those wins and putting those points up every now and then always is going to put you in contention for getting to match point finals. And then once you get to match point finals, suddenly it's the, if they can get there and cross the threshold, they become favorites with the amount of wins they are still finding. And then back to your point about Shopify Rebellion. Yes, okay, they are playing with Phony. I do think that is an incredible addition to have on your team as well as a replacement for Koi. That being said, Shopify Rebellion, 42% of their points have been on E-District, so these opening 3 maps, very important for them. Yeah, very important indeed to get those E-District points on the board. If you're looking strong on a particular map today, you have to make the most of it, because we are going to be chopping and changing. We are going to be seeing every single map
in the Apex Legends Global Series today in this survival stage. I don't know what to expect. I think we're going to have upsets. I think we're going to have huge moments, and we're certainly going to have some heartbreak in that final game of the day. But before we get there, we've got a lot of action to get through. Starting off with match number 1, we are live on E-District. The survival stage is underway. Well, Aurora have been fighting that current for a long time throughout the stages so far, but finally they were able to turn the tide and find themselves here in the survival stage. But are they going to do enough to actually get through to match point finals? A lot of eyes are going to be on them, a lot of pressure on their shoulders, but they have survived task 1. Can you now survive the survival stage? Well, let's see where this end game is going to be taking place. When we take a look at the map, it looks like we're heading down towards เหมือนโอโรล่าบอกว่าเอ้ย looking like a pretty good POI draft here for Wolves. พี่เอ็กซ์นี่ตรงนี้เอาเลยไหมเอาละครับเหมือนเปิดศึกแล้วครับตอนนี้โอโรล่าเข้ามาพีเอ็กซ์แล้วครับเพื่อแต้มของเรานะครับเพื่อพอยต์ของเรานะตอนนี้พีเอ็กซ์กับโอโรล่าตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ I don't think you need to be a mathematician to เป็นเรื่อง notice ปก there's ติที่ 100% cryptos in the สา lobby. มารถ I was going to say 100 พบ cryptos ได้ are ใน even แหล่ง worse. ทั่วไปนะครับ So สองมือที่ crypto เข้า is ก่อน definitely going to be a ban going into the next one. But as you look around, there ตอน are นี้ still raids เหมือน popping up, a lot of caustics as you would หลาย expect ๆ here ทีม in พยายาม E-District as เพจ well. เข้า And วงแล้วนะ expect a lot of void passages to เอาวิ change ชวล that โปรโดน endgame ใครยิง being เก็บไปแล้ว able ไม่ to รู้ครับ pass through some of these walls here or there. There ว are ง a นั้น few teams. วงดูเหมือนจะบีบลง You've got Crypto, Maggie, Bangalore. Game 1. So Genji's plan is to เมืองไหนวะน่ะ play ปอย like ปะ Genji play, which is be very aggressive, look to take those ป fights อย and เหรอ use those ดับพอยต์เหรอดับพอยต์ ดับพอยต์ดับพอยต์ Neo also playing the Mad Maggie. I do think ดับพอยต์ playing มัน Maggie early is quite good เป็น because เมื she อง typically is going to ที่ get มัน the มี ตรง round มาได้เด็ ตรงกลาง มีสะพานสูงแล้วก็เป็น ใช่ แบบ ใช่ Another เป็น important ทาง factor น้ำ is อ่ะ looks like ใช่ VP have lost a player here. I don't know if บอก that's แล้ว a ว่าตรงนี้ person off the น่า map, จะเดือดนะเพราะว่า whether that was พื้น an ที่เล่นยาก accident, มากเลย but they're going to be able to get Taskmaster เรื่องอะไร back วิ up ช to วล his โปร feet, so it's not going to be ดึงเพื่อนมานะ too much of a problem. But as we are ถ้า playing ว every ง single มัน map today, as we ถ้าว do งมัน have เยื้อง team มาทางสะ matches, พาน remember ตีบน legend สะพาน rounds are ได้ going to get ใช่ increasingly ตีบน more สะพานได้เปรียบ difficult to try and build around. แต่ถ้า จะ มัน เป็น เลี้ย เห ง มือน ลง ตาที่จะเป็นเหมือนตาที่ฟอลคอนฟอลคอนเล่นแบบ พุดขึ้นมา เกมแรกอ่ะ See if ใช่ there's ใช่ a little bit of a reset on some of the legends, or if we're going to have something a little bit out of the box when we get to those latter games. Just a note there, it was VP was getting that respawn. It almost worked out for them. They were one of the quickest teams to actually rotate to zone. Not be able to pick up too much either on the way, but having to hit the respawn, they actually managed to get up to blues pretty easily. So maybe that works out. It's one of those strange quirks that actually, even though you play, you have to get back. You still got a good spot, and you managed to level up those evos. Yeah, VP will have that southwest side, which will be frustrating for some of the teams that want to go for a late rotation. You often see a far western rotation to try and get in behind a lot of the northern teams because they can make it very difficult to find yourself in. Still quite a lot of teams who have not moved early to zone, it is เห worth มือน saying. โอโรล่าจะ We have ยืน seen กัน this ไม่ quite นานนะ consistently แล้ว on ก็ E-District ยิงเสร็จ throughout แล้ว this มาเถ tournament. อะ Some จะ teams ต่อ are ต่อ more ก็ happy ไป to ละ play edge because there is a lot more to do in these early games. เรียกว่าแวะมาดักทาย เราเรียกแวะมายิงแบบ pick up some evo on their way. ถ้าเป็นในแรงนี่คือยิงจบไปแล้วนะ to get up at all when it comes to ใส่ armor แล้วก็ still ดิทีมใหม่เข้า on the thinnest ตอน of นี้ armors with the white DCG armor. บินมาถึงสะพาน Long way to go for them. DCG on our screen right now. ทุกทีมจะเล่นเป็นกิโต Speaking of evos, เสีย speaking of แล้วก็ harvesters, they're finding Cutter one นะ down by their feet as they land. So that's going to help them get a little bit closer to purple, and that's going to be the plan for them here as they move towards City Hall. Elsewhere, a lot of fans of VK Gaming, the reigning EWC champions, in the building as well. Can they live up to expectations and get a chance to defend their title in the match point finals? They did find at least a comfortable route here through to the survival stage, but they have not looked like champions thus far. Maybe they can change that here today. Interesting. โอ้วิงแมนไอ้นี่ด้วยนะสกินนะปืนน่ะ We always talk about how end zones in general have a lot of playable space, and that is similar to what ไม่ we're มี seeing ขาย in นะครับ this อัน particular นี้ end zone. เอา There's a ลิ lot of นี่ different โอเหมือน layers จะ of โดน buildings. ยิง We're ตู gonna ด see a lot of เจ็บหนักเหมือนจะพยายามจะพูดวีชวลโปรแต่เหมือนเอาเจ็บแล้วเหมือนจะแบ่งบ้านกันไม่ลงตัวไดโน่พยายามจะเอ๊ะไม่ใช่ไดโน่นี่ฮัลโหล This was the พี่ช่วย southwest building I was talking about. เมื่อกี้เหมือนเห็นชื่อไดโน่ A choke point, you เมื่อกี้ can เหมือน people out. That being said, พี่ช่วย because โปร you do เมื่อ have กี้โดนใครยิง multiple หัวไม่รู้ levels and people are playing caustics, you can kind of hold them out and you Caustic can ติดบ้าน share the นะนี่ building as well. And that's exactly what you're seeing at the moment. แล้ Neo วตรงห gets น้าต่าง forced นี่ away ไม่ a มีนะ little ตรง bit นี้ as Virtus Pro โล่ they ง play the height quite successfully. And now โอ้เหมือนเจอโอโรล่านะแล้ว to the party here. They're coming from the southwest. ปาแม็ก down at the ปาแม็ก southwest, like you said. ปา It's แม็ก just เจาะ outside เลย the zone. แล้วเหมือนโอโรล่ากับนีโอเข้ากันแล้วนะครับแล้วโดนชาร์จเกาะเข้าให้ This is where you're going to see Ulta แล้ว really come เหมือน into นีโอ play. พยายามจะหนีนะแต่หนี
หนีรอดนะ Trying to take some angles. ยังหนีรอดอยู่นะเอาละครับเอฟเฟกต์ปาระเบิดไปหลังแล้วไฟไหม้เรียกรถระเบิดด่วนครับผมแล้วโดนรุ่นอย่างนี้ไม่ล้มนะนะครับเหมือนจะยิงกันนานนั่นเองเอาละครับตาแม็กเจ็บนะฮะริวแล้วไงตกลงไปแล้วโอ้วีชวนโปบอกเอ้ยมันทำอะไรกันน่ะเล่นไม่ดีเรียบร้อยดอกไปแล้วครับวีชวนโปยิงริวล้มไปแล้วครับเอาแล้วเหมือนโอ้มีตีอื่นต่อเข้ามาอีกนะครับโอ้เรียบร้อยไม่ทันวาร์ปตรงนี้จริงครับโอ้แล้ววาร์ปกลับทันไม่น่าเลยเสียดายต้องเข้าวงหน้านี้ต้องเข้าวงนะ Those darn knockdown shields, they always get in the way. เราเหมือนออโรราเอฟเฟกต์ตามเข้าไปนะตามไปจะไปเก็บเขาแต่เหมือนเขาติดใจเยอะเกินรับไม่ไหวออกมาก่อนนะแล้วก็เจาะเอาบ้านใหม่ครับแล้วจังหวะนี้อุ้ยมีแต่คนติดตั้งรับกันตีแต่วีชวนโปยังชุบเพื่อนไม่ได้นะเหมือนกำลังเริ่มรีเซ็ตเพื่อนละเอาแล้วโอโรราลบหนึ่งโดนใครไม่รู้นะใกล้ๆยิงร้อยฮะไดโนมาเพื่อจะพุทนะครับจังหวะนี้แล้วเอฟเฟกต์ชุบเพื่อนก่อนเพื่อนล้มผมไม่เป็นไรเพื่อนกำลังคิดอยู่นะนะครับแล้วจังหวะนี้ชุบเสร็จแล้วเอฟเฟกต์ต้องวิ่งด้วยเลยครับเพราะเจ็บหนักโดนเกาะหายไปแล้วตั้งพอร์ตใหม่ด้วยเอาแล้ววีชวนโปหลุดครับเอาแล้วดวงสวยต้องคอร์สก่อนนะผมวันนี้โอ้โหเกมแคสนะเอฟเฟกต์นะครับทำเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะในแข่งขนาดนี้ดีทุกอย่างยกเว้นเซิร์ฟเวอร์นะครับจริงครับ We're probably going to back off away from this one. We're in a better position. We'll just see what happens and watch this one comfortably from our sofas. It's interesting as well. You know, you look at that play. I can guarantee in the scrim lobby, Aurora probably get that. It's a little bit isolated. But the fact there's so many teams already in zone, it becomes a little bit more complicated. Effect did a good job actually to hit that respawn nice and quickly while VP was still trying to reset themselves, and a couple of teams were getting involved, like Dinos, for example. Which means that essentially everyone survived. No one is out of the lobby as yet. Zipline Mafia, I think, lost one, but outside of that, there's been a few scuffles, but no team were going toe-to-toe. I think Gen G and DCG also were looking at each other on the map as well. So there is potential for a few engagements when we do unpause here. But as you were mentioning, a lot of teams already have played zone, already found themselves in a comfortable position. And it is frustrating when you're trying to take these fights. I think it was Dinos in the end who put a couple of bullets towards Aurora and Virtus Pro. They got involved in that fight because they had some long-range weapons to do so. 30-30 repeater peaking and doing the damage required. There's VK Gaming, looking pretty chill about today. I think coming into today, you've got to come into it with that kind of an attitude. I think if you put pressure on your shoulders from the moment that you get into these games, you're really going to struggle. A reminder to everyone who's watching as well, not just here in Paris, but everybody at home as well. 10 games is the series today. We are in for a marathon of Apex Legends, and those latter games, I think it's going to be a few tired faces when we get to those final moments. Yeah, I wouldn't want to be the mathematicians who are trying to work out what the cutoff's going to be during match one, but when we start to get towards the latter stages, we can start to think about those numbers and just how tight it's going to be. I was thinking about yesterday. It was tight when we were in one of the group stage games. You know, we had the three-way tie, 3 teams on 61 points. Sadly, Elite didn't get that turkey they were looking for 3 group match 1. But then you look at the other side when qualification for match point finals, we had 3 teams I think tied, and we had another tiebreaker. It's just been such a closely contested tournament so far. And it's been brilliant to watch. Yeah, I mean, we saw Kinder on the way in today from Elite Esports, and I mentioned to him, I was like, I can't believe you left me having to look at 199 all night. Can you just got 200? He was like, dude, I know. Like, I saw it as well when we died in that final game, and I was just as annoyed, but... you're taking first place, doesn't have all the points tally. You're back in the game, the game is on pause. And we'll focus on Dinos, who are involved in that little scuffle we saw on that southwest building. Dinos will be happy to go back to where they came from. Pre-extinction is now, the zone is going to continue to move a little bit further south, but away really from the buildings that Virtus Pro and Aurora are currently hovering around. Now this is an engagement I was talking about. Shopify Rebellion had taken down one from Zipline Mafia, but now Zipline will not use the Zipline to get away, but they will have a portal. Yeah, the Void Nexus down, they're going to escape for now.
Should be able to reset. Okay, here we go again. Effect is straight back in the building. Effect seems to have a chip on his shoulder today. I think he woke up baying for blood. He wants kills. He's a dangerous man to play against when he is at his very best, that's for sure. And on the altar, he can manipulate the map, try and give the team an advantage here, and maybe catch Virtus Pro off guard. I think he's just waiting for his teammates to engage, or maybe he's just looking for a peek. If someone jumps up onto that roof, the Yaka on the drone is going to be able to scan and let him know exactly where Virtus Pro are. Here comes the climb. He's just going to wait for another scan, I think, before he decides whose first victim may become. Yeah, they've just got to be careful. They're well aware of Dinos. They know there are other teams that could get involved in this fight, but they are certainly planning an attack at the moment. That Wraith cosplay is amazing. That keyboard's amazing as well. I'm just going to put it out there. As there's the EMP as Effect now might just decide to take charge. EMP's exchange between the two teams. Taskmaster playing that corner, watching that void passage, making sure that Effect cannot get that free pick. VP are holding extremely well here. Yeah, the frustrating thing about trying to take any building off a caustic is it's stinky. It is not enjoyable, and it's very difficult to do so. And Virtus Pro are utilizing those barrels to their best ability to make this uncomfortable for Aurora and Effect in particular. Usually just paying so much attention to your shields in those fights that when the caustic barrels are activating and it's chipping away at your health, you kind of almost don't realize it. When the shields get broken, all of a sudden you've only got 50 HP or so when it comes to health, and you find yourself on your back. So you've got to be aware in the kill feed. By the way, QQ just took down one. So VKG has secured their first point of the game. Still plenty of time for both of these teams. There's not a panic immediately. This zone is going to be very comfortable. See a fuse ult here, maybe? Boy, do they want it here, Aurora. And this has been isolated for quite some time. No one from the center of zone feels like they need to join this. Even Dinos have decided this isn't worth it. We'll think about the team that wins. ไอ้นี่รอบที่3แล้วเนี่ย EMP อีกสักรอบนึงแล้วแล้วเอฟเฟกต์ยิงวาร์ปเข้าว่าเอาเดี๋ยวเหมือนภาพแปลกๆนะเหมือนจะมีตีเพิ่มหรือเปล่าเนี่ยเอาไดโนบอกเอ้ยไอ้ตี2ตีมันได้กันไปด้วยเล่นด้วยวิชวลโปรล้ม1ล้ม2แล้วครับแล้วไดโนมันไดเข้ามาอย่างงี้แล้วลาดเลือดละ1อย่างงี้เอามีคนเพิ่มอีกเอาเรียบร้อยออเรล่าไปตีแรกเลยโอ้โหได้ถึง3รอบไม่รอดนะปิดไม่ได้แล้ววิชวลโปรล้มอีก1ครับแล้วเหลือ1คนวิชวลโปรดูจากตรงแล้วไม่น่ารอดแล้วตายเรียบร้อยโอ้วิชวลโปรแล้วมาครับคือออเรล่าพยายามได้วิชวลโปรแต่ได้ไม่ทำอะไรสักทีรอบที่3รอบ1รอบ2รอบ3รอบ3ไดโน่ไม่ไหวแล้วได้ด้วยเล่นด้วยดิ Frustrating, I'm sure, for both teams involved, but Dinos will be all smiles. The new boys on land, they get the kills in their favor. And they'll be first in the lobby at the moment, 5 points on board, and they have the southwest side. Let me tell you, Dinos, as you say, new to the LAN experience, new to the live event experience. I love the confidence they play with. So many teams would have watched that happen and gone, well, we are safe in zone, we don't need to get involved. But Dinos showing no fear. And you have to do that when the opportunity presents itself in these final lobbies. In the kill feed, though, Synetic has just got to knock onto Shopify Rebellion. Zach, let's jump over to DCG now. Synetic outside of zone, kind of hovering in and out of zone. Dusan's going to go into the drone to see if he can spot out some of these players coming from Neo. Maybe scare away a little bit by getting some of those scans. But the drone is destroyed. Neo might think about pushing. ไประเบิดพลัม Couple of Skynades as well, but DCG I don't think will want to แล้ว AQ บาเจแปนปล่อยมาเพราะว่าข้างหน้ามีประตูแบบก็เจ็บนะตรงนี้โอ้โห DCG ก็เจ็บเหมือนกันโดนริวนะครับเจาะมาเหมือนกันริวนี่คือไม่ใช่มังกรนะริวเป็นสว่านนะเอาแล้วเจนจีไปโดนเอฟฟันยิงล้มครับไม่ว่าจะเป็นซิกกี้นะครับแล้วก็เอเชียนเอ็กล้มไปแล้วนะครับ
เหลือเด็กเตอร์คนสุดท้ายอย่างนี้เด็กเตอร์บอกไม่รอดแล้วเรียบร้อยครับเด็กเตอร์ออกไปแล้วครับเรียบร้อยเจนจีออกอันดับที่18นะสกอร์วันนี้ก็ยังย่ำแย่อยู่นะครับเจนจีไม่ได้พอยต์รอบนี้เรียบร้อยครับตกรอบ Great patience from DTG initially though. เอาเลยนีโอออกอันดับที่17แล้วเรียบร้อยครับออกไปแล้ว Waited for a little bit of commotion to happen on the map. Some of that noise gets covered up and you can push in somewhat unnoticed. And there is Roy, the baby-faced assassin. He looks so locked in and ready for this survival stage. Calling the shots for the troops. แล้วดูเหมือนที่มาเฟียเจอกับ VK Gaming นะตอนนี้เรา EP มารอบนี้ปุ้งเกาะหายนิดเดียวแล้วดูเหมือนคิววาร์ปกลับไม่ทันฮะล้ม1ล้ม2นะครับแล้วเหมือนพยายามจะดึงเพื่อนกลับมานะแล้วดึงเพื่อนกลับมาเรียบร้อยเอาแล้วไม่ดึงได้ทีละคนวะนะเอาVKG are going to be down to just the 2. JDG now starting to join. ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บโตคงไปเก็บโตเพื่อนนะไอคิวบอกไม่ได้ว่ากลับเนี่ย contested area in the northeast at the moment. You've got 6 teams that are all eyeing each other up. I'm curious to see whether anyone's going to try and rotate a little bit down to the southern side. มาแล้วทุบเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็โดนเล่นต่อนะตรงนี้เยนโคบเชฟปี้เล่นในบ้านเนี่ยตรงนี้ที่นั่นผมยังครบตี้อยู่นะแล้วก็ในส่วนของ JD Gaming ก็ยังครบตี้อยู่นะแล้วเหมือน EMP นี่ไม่รู้ของตี้ไหนแล้วติดสตาร์ทเรียบร้อยฮะเชฟปี้เตรียมจะปาติดแล้วแต่ยักษ์ก่อนนะโอ้แล้วระเบิดเข้าบ้านแล้วต้องปาระเบิดเพื่อป้องกันไม่ให้เขาไถเข้าบ้านนะแล้ว VK Gaming เหมือนจะพยายามเข้าอินโทรนะเราได้มาอย่างนี้แล้วโอ้โหเล่นละหนึ่งอย่างนี้ไหวหรือเปล่าพี่ฮะโอ้ยังรอดอยู่โอ้ VK Gaming คัตตาเจ็บหนักคอแตกเรียบร้อยฮะล้ม1ครับมีอาชีพล้มไปแล้วล้มไปแล้วอย่างนี้ยังไงชิปปี้ก็ไปคนนึงโดนตัดออกไปแล้วตอนนี้วงบีบมาอย่างนี้ต้องเข้าวงแล้วนะแต่ตอนนี้ตรงนี้หรือนิ้วแล้วนะครับ PX ล้ม1ล้ม2นะครับตอนนี้เหลือคนสุดท้ายนะครับสำหรับของ PX แล้วเหมือน DCG บอกไม่เปิดการให้รอดไปนะครับพยายามจะได้แล้วพยายามจะเอาแต่เหมือนจะไม่สำเร็จนะตรงนี้อินโทรออกไปแล้วครับSo 8 teams out of the lobby already. Something to highlight here, by the way, as we look at DCG. จังหวะนี้นัวละทั้งแก๊สทั้งฟันทั้งอะไรก็ไม่รู้โอ้โหล้ม DCG ล้มไปแล้วเนื่องด้วยโดนระเบิดย่อนโดนยิงด้วยเอาเรียบร้อยฮะเอฟฟันเดินเข้ามาตัดต่อนะตอนนี้เหลือแค่ DCG คนสุดท้ายครับดูแซมเราพยายามจะตัดออกแล้วเอาเราเล่นโดนทำไมไม่รู้แต่โอ้ต้องวิ่งนะตรงนี้ต้องวิ่งนะไม่งั้นตายเรียบร้อยไม่รอดนะฮะเอฟฟันนี่ตัดออกไปเรื่อยๆครับเอฟฟันวันนี้มานะวันนี้เอฟฟันเอาเรื่องนะไม่คิดเลยว่าวันนี้เอฟฟันจะโชว์ศักยภาพได้ดีนะครับใส่ต้องติดแล้วล่ะสภาพนี้Sadly, with a poor match 6, they couldn't quite get over that. JD Gaming บอกจังหวะนี้อุ้ยโตระเบิดพอดีปาระเบิดย่อนเพื่อนย่อนคนละไม้คนละมือคนละทีมโอ้ระเบิดโอ้โหบิ๊กเนตเจ็บหนักครับโอ้โหบิ๊กเนตแบบลงกลางหัวนะเอาไปเลยหมดเลยตายมาเลยโอ้ไม่ก็ระเบิดลงหัวตุ้มหายยกตีโอ้ไม่ก็EMP อย่างนี้แล้วเหมือน JD Gaming จะพยายามได้แต่ได้ไม่ได้เพราะมี TIE อยู่ซ้ายมือก็เลยบอกถอยกันมาก่อนเพื่อนนะเอาละ TIE ล้มไปแล้ว1นะฮะอันนี้ต้องเข้าไปเอาพอยต์แต่ว่าไม่ได้ว่ะกลับดีกว่าครับ TIE ออกไปแล้วเหมือนจะบอกเพื่อนว่าข้างล่างมันศัตรูนะ VK Gaming อยู่มุมนี้โจมอยู่มุมนี้ถ้าปาระเบิดเข้าไปน่าจะตายนะเอาแล้วทีไรมาเฟียจะพยายามได้แต่ได้ไม่ได้ด้วยความที่มีที่อื่นอยู่นะครับเอาLQ ล้มแล้ว1คาซ่าล้มไปแล้วนะครับแล้วเหลือคนสุดท้ายVK Gaming จะไหวไหมไม่รู้ต้องรอดู
เอาละครับ towards this end game. ไม่ว่าจะเป็น JD แล้วก็ JDK Gaming หรือ Zipline Mafia ก็ต่างเล็ง VK Gaming อยู่นะตอนนี้วุ่นวายมากแล้วไดโน่ล้มมุมนี้ยังไงF1 ก็พยายามปั๊มเลือดอยู่นะพยายามจะได้แต่คอสติกก็เยอะแต่ละเกินเมาฟันละมุมนี้เราเหลือ VK มีคนสุดท้ายนะเอาเรียบร้อยไดโน่ไปแล้วเหลือ GK เอาล่วงอย่างนี้อุ้ยเกือบGK ออกไปแล้วฮะตอนนี้เหมือนจะเป็นตัวของ GK แล้ว VK Gaming ออกไปฮะนับดีนะครับแล้วตอนนี้เหลือ JD Gaming นะกับอะไรเนี่ยเดี๋ยวให้พงเห็นมั้งเดี๋ยว JD Gaming F1 นะครับแล้วก็ไลมาเฟียนะต่างทีมท้ายในวงนี้นะบอกเลยว่าต้องเอาแต้มให้ได้ติดแมปเลยนะเอาละครับตอนนี้ไลมาเฟียปั๊มใต้สะพานนะถ้า JD Gaming ย่อนระเบิดลงมาหน่อยยิงสักหนึ่งก็น่าตายนะโอ้แล้วเหมือนจะเป็นอย่างที่คิดนะครับเรียบร้อยก่อหายโอ้แล้วเจ็บโอ้โหแล้วไลมาเฟียมีวุฒิลับนะครับเป็นในส่วนของแอลตานะแต่ดูทรงแล้วน่าจะโดนจนหัวทั้งสองฝ่ายนะครับโอ้ด้วยความที่ไลมาเฟียอยู่ข้างล่างนะครับแล้วระเบิดหย่อนลงไปแล้วลูกหนึ่งแล้วเหมือนจะตุ้มล้มหนึ่งเรียบร้อยครับไลมาเฟียล้มหนึ่งครับวิคิวล้มหนึ่งเอาละครับแล้วเหลืออยู่2คนท้ายแล้วไลมาเฟียล้มอย่างไรโอ้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยฮะไลมาเฟียเหลือ F1 กับ JD Gaming ครับผมในจังหวะนี้เอาละครับเอาแล้วโอ้เรียบร้อยล้มหนึ่งไม่นะ JD Gaming ล้มหนึ่งแล้ว JD Gaming ล้ม2แล้วเหลือคนสุดท้ายครับผมเรียบร้อยครับ F1 ได้ไปในแมตช์แรกนะผมโฟฟันได้ไปโฟฟันดิสโปตาแรกก็เอาแล้วนะครับบอกเลยว่าแข่งกันให้เลือดตากันเองกันไปข้างอย่างโอ้เลยว่าเกมมิ่งนี้กลุ่มความหม่ำแล้วแบบอย่างโอเคพวกอย่างโอเคครับตอนนี้เหลืออีกประมาณ9แมปนะครับสบายตอนนี้เหมือนจะคุยกันแล้วปรับแผนกันนะครับเหมือนโค้ชพยายามห้ามบอกว่าทุกอย่างโอเคแล้วเพื่อนทุกอย่างโอเคแล้วพวกแต่ว่าทำไมนะอะไรเงี้ยเราแก้ตรงนี้นะอะไรเงี้ยมันกำลังขี้เกียจอยู่นะโอ้โหฝันนี้โอเคเลยเหมือนโค้ชให้จังหวะนะครับให้สัญญาณว่าเอาอะไรตั้งสติมาเกมแบบไปจะมาตอนนี้เหมือนทุกคนกำลังปรับแผนกำลังแก้แผนอยู่They were already being focused, they were already backed into a corner, but they just survived long enough. And sometimes that survival can pick up big points for you. And they do in the end pick up 11 points total, which places the players was brilliant for them and allows them to stay in the top 4. เป็นจังหวะแบบว่าใช้สมาธิ 7, I think it was, dropping over at draft point, playing center zone for the majority of the game. But the floating show, I'll tell you what, buy your tickets now. JD Gaming นี่ได้เปรียบตรงที่ว่าด้วยความที่ยืนอยู่บนไฮกราวนะแต่ว่าเสียดายครับF1 ก็คุมกว่า Looked a little bit shaky yesterday in some moments, but it looks like today he is feeling like his old self. เก็บไปแล้ว Honestly, the survival stage isn't the แต่น้อยที่2นะแต้มพอยก็ไม่น่าต่างกันมากเพราะด้วยความที่ JD Gaming ก็ยิงเยอะอยู่นะก็ F1 ก็ยิงเยอะต้องมาดูพอยนะเท่าไหร่ And you can see the reaction of both teams, both happy, even though JDG came out the wrong side of the final fight. The fact that they picked up a huge amount of points, kind of just makes that feel a little bit better, knowing that you let the final moment slip through your fingers. I think everyone was expecting JDG to play well coming into this tournament. They're starting to find that momentum, and like you say, maybe it's games under the belt here. A new IGL on land for the first time. Things are starting to click. Another team that also was able to pick up big points was Dinos in the end. They got 10 kills. After that initial fight that they joined in where they denied Aurora on their push, they went on to actually finish 3rd place in that game in theory just off points alone, just because the amount of KP.
Yeah, very, very impressive stuff from them when it comes to those fights. And I love seeing that as well. I mentioned it at the start of that game. So many teams we see a little bit nervy when it's their first experience on land, but they will push fights and advantages when they presented themselves. 2 พอยต์นะครับเป็นรวมเป็น20 พอยต์นะครับผมแล้วก็เจดีเกมมิ่งนะครับยิงไป11 คิวนะครับแล้วก็ได้9 พอยต์นะครับด้วยความที่ได้ที่2เนาะก็มีทั้งหมด20 พอยต์นะ2 ทีมนี้มีโอกาสที่จะเข้าไปในส่วนของ6 ทีมสุดท้ายนะครับที่ได้แข่งในวันนี้นะตอนนี้มีทั้งหมด20 พอยต์นะครับทั้ง2 ทีมเลยนะครับตามด้วย10 ไลน์วางเฟนนะครับ VK Gaming นะครับ DK นะครับ Dino TIE นะครับแฟตนะครับ D Love DCT นะครับแล้วตามด้วยนะครับเป็นส่วนนิการนะครับ Shopify นะครับ Innotom นะครับหรือว่าโอโรล่ากับซิมจีที่เราตั้งใจเชียร์นั้นไปอย่างไวเลยนี่จะเป็นคำสาปใหม่ของเราป่ะเชียร์ทีมไหนแพ้เนี่ยเชียร์ We talk about that a lot. When zones coming your way, you expect to be putting double digits on the board. However, if you have to travel a long way, if you can pick up a team fight or two and you win those, all of a sudden that 5-6 points when we get to the end of a 10-game series can make all of the difference. So Shopify Rebellion picking up those kills, so important for them. Very impressed though with JDG, not only with how they played, not only with the grenades, but considering this was their worst map coming into today, they had to make use of this map. They had to turn that around. Otherwise, they might have gone into games 4 and 5s. You could be 40, 50 points behind some of the lobby leaders. They have clearly put work in from the previous days, and it's paying off. Yeah, very impressive stuff from those top 2 teams. 21 and 20 points. You'll take that every single day for first and second. And you can see, like you said, why JDG weren't too disappointed with that second place. We'll have to see what's going to happen in game at number 2 in just a few short moments. We'll be back with game 2 here at the LGS Split 1 playoffs. Play is in our DNA. Whenever we let it out, it becomes our superpower. Now imagine an entire city being built to supercharge it. Kadir City, powered by play. Together. I mean, what is it like being back with Phony on the same team? Yeah, I mean, it definitely reminds me of the SSG days. Like our comms back then, you know, like it may seem like from an outside perspective that it's hectic, and I know it is, especially with like the way our dynamic worked with Koi compared to Zap. But like we went and talked about it, and I think today, like no matter what happens, like I think we're gonna do great. Like it's like there's not too much pressure, you know. At the end of the day, we're here for Koi now, and like we're all here to prove something, you know. How is Koi doing? He's doing better. He won't be playing, but other than that, you know, we're hoping he just speedy recovery. Let me ask you a question. Did you anticipate getting to this position, being in survival stage? Did you guys think it would go a little bit smoother? And if so, kind of what changed and what's changing now for you in terms of your strategy going into this? Yeah, I mean, it really sucks because, I mean, as we saw that last group, we literally won the last game. We were feeling great coming into the next group, and no hate towards Phony, but, you know, at the end of the day, we can hate on Phony, man. we don't have our teammate, and, you know, it does kind of suck, but, I mean, Phony's the GOAT for being here. I appreciate it, and we're just gonna show up, you know, like no, I feel like there's not much pressure. Thank you, man. Phony, I gotta say, last time I talked to you, you were focused on getting a gluten-free croissant. Now you need to win in survival stage. It's survival day. Just any comments on what it's like going into this moment again? I mean, I'm not really stressed at all. I've been in this stage too many times. We're survival stage, losers bracket. It's really no pressure for me. Obviously, it's no pressure for Zainu. We've been in the same stage before together. We're just going to look to show up and show out for Koi. That's literally all it is at the end of the day. I love it, guys. Well, congratulations on getting here, and good luck today. I know we're going to be excited. A lot of people will be rooting for you to succeed. Phony, Zainu, Shopify Rebellion. We'll let them get going. Get ready for survival stage on survival day. Welcome back, everybody, to the Survivor stage here at the Apex Legends Global Series Split 1 playoffs at EWC 2026, where For Fun just took our first game on E District with some double-digit KP. But you look on the other side, Tig, you look at a team who has struggled on E District before, go out swinging, floating from JD Gaming, really made a statement with some interesting decision-making by the very end, which actually allowed For Fun to walk up and get the dub.
Yeah, it was a really interesting end game for sure, but of course you have to be happy with the double-digit kills. The fact that Floating was able to grab 9 kills alone in the first map of E-District coming into this series, starting off on E-District is probably not what JD Gaming wanted to do, or maybe it is, because they are one of the worst performing teams on E-District. They had 18 total points on the group stage from E-District alone. They picked it, Uptown, 50th pick, but you're coming out immediately grabbing 20 points, which means you've bested your entire E-District series from the past week in one game. That's a start I'm talking about. I mean, is that the momentum that they need? Sure, they didn't get the dub, they didn't convert into it, but when you start off strong like that, as I hear the crowd behind me, the super fans giving them เอาละครับ energy. เข้าสู่แมตช์ต่อ Here in เป็นที่เรียบร้อยครับผม Paris, guys, game number 2. We move back over onto E-District. We say goodbye to Crypto. And if we follow suit with the way that these big fans have really worked out for these different maps on stage in E-District, it's probably going to be Seer going away for game number 2. You're 100% accurate in that assumption. Seer with 18 total picks in our lobby, Ultra with a close 17 just behind it. You imagine that these teams are going to be hyper aggro as you look at where we're kind of starting, right? Tyler FPS locking in the Watson, they'll have access to those ring consoles, but you think about kind of, do they have that at their POI, and will they be able to grab that information in a neighboring area? For City Hall, for them, they do have a survey beacon, โอ้โหแล้วทีนี้ทุกคนก็เลยเล่นเสีย so they'll know that we are heading right back down south. Street Market with WGR Neo is going to feel really nicely as soon as they see that information that they have offered. Virtus Pro yet again from Viaduct, hitting a quick evac tower and trying to set up shop. Yes, they went out earlier in map number 1, so they need a bit of retribution here, but they set up shop so nicely, and I'm curious to see which building they're going to look to lock down. They do come off the caustic and grab Watson since there are no cryptos in the lobby, which I think is going to be much better to hold those buildings. Yeah, and it's kind of to deal with the altars too. Right? We're talking about how much space costs and when it comes to having that side by side with those barrels to deal with the EMP, all your hard work. But now that crypto's not in the lobby, you bring forth the Watson to deal with all these pesky teleporting altars all up in your face when it comes to dealing with the void passage and how you're going to be able to find your positioning and timing to take some of these fights when it comes to the high to low ground that Street Market provides. Obviously, since they'll have that POI advantage, they'll have that ring console, the survey beacon, and with another southern zone. And imagine here with teams like Shopify that have to go all the way out from the north side of where Resort is, they're already rotating themselves. Other teams like Flat 2 are now making their move out of Viaduct. I do believe Wolves Esports are taken to the skies. Yeah, right on top of them. You can see the pressure already. But they're just going to be wrapping around them and going in from the southern side of Viaduct because there is that southern choke rotation that would lead you into market. รู้แล้วว่าวงบีบมาทางนี้นะ Immediately, you're right. Anchor down on the south side. Now Wolves, of course, coming in as the number 1 seed from APAC South. This team are one of the best performers when it comes to E-District. So the fact that they were not able to lock down a good score at map number 1, starting from Humbert Labs, which has one of the highest average points per game, right? They were able to achieve it with a 22nd pick. That's what we need, though. I was looking at it, I'm thinking like 8 points per game across 10 games should get you there. So PXX, we're already about 5 to 10 points shy of that. I mean, when you gotta be in the top 6, this is why it's called the Survivor stage, and it gets brutal at the start for a lot of our teams who want to soak up those points early. That's why we saw the likes of even JD Gaming coming in swinging. Dinos, who also had a pretty strong start themselves, aside from our game 1 winners like once again had that 10 KP Aurora. Everybody was gasping right there, and where Aurora was taking all these risky fights in the middle where these zones were pooling. เพื่อนบอกเป็นทางนั้นนะ How that's going to work out for them. You can see the pings, you can see how they're going to be able to rotate now deeper in, and it's going to be against DCG also to the north side, but it's the fight for the info, as there is that ring console right on top of their building. So curious to see what Aurora do here across D-Cross Gaming, considering it has definitely been a major underperformance for that team over there, right? It was a really slow start in the groups. They went 33, 18, 19 points across the board. So I'm saying if you're getting 19 points in a 6-game series and we got map 1 with a 0, you're gonna have to have an explosive game to turn it around. And Deep Cross Gaming, we got a couple of points on that map. They are definitely gonna hold this ultimate height on Aurora well. ส่วน BT Gaming ก็อยู่ในมุมที่
are struggling out แฟ here. ดกดหัวได้ Aurora นะ still trying to find their footing. จริงเดียวครับ VKG แฟดไม่ได้เอา former ป้าแม็กมานะ EWC ป้าแม็ก champions มา too. น่าจะโดนเจาะนะครับ Finding themselves with 9 total points, looking up at the team เขามีวะ right above them. In Viaduct, which is still flat. They have not moved from this position. It's going to be hard for them to do so, considering that NIP are to their south as well as Wolves Esports. But with the amount of ultras here, this is what you can expect, right? You have the TP to just reset here. Having to be careful with the way that these teams try to push onto you with that void passage. Easily being able to be the elevator to put you up on the high ground. Ooh. This is going to be so interesting because I love the pace of our play, right? The survival stage, it's all about our smart engagements and making sure that you don't fall too early. You saw just yesterday in our final matches of the series and stuff, everything was so much more amplified. Teams were going out faster. And I was thinking, would that start off the same? Would teams int and take these aggressive pushes that actually don't make sense because they just feel like they can take it? But NIP, a team that I feel is very momentum-based. At least they started warming up in that last game of the series to find themselves here. And all the Nessies hiding around. Please don't fall in there. Please don't fall in there. Not the Crusher, please. Not the Crusher. Has he got a mustache? Looks like he actually does. Bonjour. Bonjour, mon ami. I love it. The amount of Nessies here in the arena. Trying to alleviate the pressure here, but it's a lot with a lot of these teams too stuck on the north side. Like E36, you get to see information onto Neon Square. Neo, who will be trailing right behind them. Aurora still against DCG, but it's a huge pileup over by Viaduct. We're flat are holding their ground. King of the Hill, VK Gaming still playing up that low ground. Exhibit is called in. The knock from the low ground here. Thanks to Algs holding the high ground for the rest of the ล้มไปแล้ว1 ล้ม 2แล้วต้องเปิดวีจนโฟได้มาเพื่อแล้วเรียบร้อยครับ VE ไม่น่ารอดต้องตายแล้วเลยอันดับที่20ครับ TIE is the first team out of this lobby for game number 2. And this is a great fight for VP คื in อตรงนี้ particular คนเยอะ because นะ we ไม่ว่าจะ know เป็น where they F1 start on วิ that ชวล south โฟ side เด and โน they เลยนะครับ immediately want to take แล้ว some เด of โน those ยืนมอง pressures เหมือน off จะรอ their พุทนะ location. แต่ They ว่า are in เหมื the อน center ส่วน of zone วิ in ชวล particular โฟนี่ right วางกัน now. ละ But just in map number 1 alone, they had so many teams that were fighting for their building. As we pull up the map, you can see they are just below For Fun and แล้ว Dinos, วง which รอบ honestly นี้ I มัน wouldn't จ really บ want to be set up ใน that ส่วน close ข to อง Dinos. They are actually, honestly, ต I ลา said ด they were นะ playing like ranked in map. คือ They were มัน just จะเป็น pushing เหมือน everything. น่า They จะ were ตรงแถ incredibly ว confident with their เนี่ย fights, น่า but จะ you เป็น have เชิ to ง be เนิ in นกับ survival. ตึกนะครับ But look บอกเลย up ว่า on the เล่น screen ยาก toward นะ the top right side of things. ใครที่อยู่ใน Genji โพล Esports เนี่ are ยได้ coming เปรียบ out นะครับ of Galleria, ได้เปรียบ and มากๆเลย they did get access to that survey ถ้าไม่ beacon. เข้าว Likely ง saw ก่อนก็ Zipline จะ Mafia เสีย and เปรียบหนัก Shopify มากเลย Rebellion as they're carving เพ through ราะว่าทุกคน Energy ก็ Bank. คือแบบ It's a rather open รออยู่ POI that นะ you don't want to find yourself in, ไอ้โน่น especially นี่ได้ too โพล long ที่ because โอ so เค many people นะ are มัน running ไม่ได้แย่ longbows, แต่ถ้าโดน 30 ได้ frames, แบบ those triple takes, they're hurting. But ได้เลย Neo อ่ะให้ looking ตา for ยเล some ย points. You can expect it too when it comes to a จังหวะ map นี้ like E-District, whether it be the triple take, the เอา hemlock in มี hand, and โอ้ unfortunately Neo ริวลง losing ไป out แล้ว on their Valkyrie, one of the few teams แล้ว dropping out on the เหมือน Valkyrie. You see the ไดโน่ wrecking บอก ball เอ้ย now. ริวมันล้มแล้วเว้ย who ใจ has been popping off 5 เรียบร้อย total อู KP แล้ว off that first game alone, นีโอ still ล้ม sticking 1 ล้ to ม the 2 ultra, dropping down as Chaos. และ He's เห gonna ลื be อ able to get the follow-up นี now. โอคน Only สุดท้ายค one รับ left for Neo. ของทีมเราของ If ที they ม can นี้ stay alive here, ยู Structure โซ่ is going to be able to try วิ่ง to แล้วครับ run away, being เกิด able ล้ม to หมด save แล้ว himself. ไปแล้ว But Dino, you เดีย mentioned บอก it เลย earlier, หา Tip. วิ่งมา This เลย team was on a เอา rampage แล้ว for game เอ number ฟฟัน 1. ไปโด They น themselves, they เอ็ may น have not เตอร์ gotten เอ็ the นเตอร์ placement points, but เอ็ they นเตอร์ still ฟอร์ got ส the ยิง double ลงมา digit แล้ว KP the way that they ส opened แน up ป the เรา game for นะครับ E-District. I mean, 16 points is a strong start considering in ล้ one ม of อย่าง their นี้ entire เอ็นเตอร์ฟ group อร์สไม่ series น่า of ปล่อย 6 ปะ games, it was น่าจะได้เลย 24 หรือเปล่า points and แต่ 20 เหมือนจะ respectively. ไม่ได้ So นะ we're already putting ourselves that much further ahead in a 10-game series. I told you they're แย่ being จังนึก aggressive ว่าจะ and ได้ they came in feeling โถ่ confident. A team that needs to do that is on your screen. Enter Force 36, hailing from APAC North. They've been fighting a little ดูเหมือน disjointed วิช lately วล and โฟ with นี่พ Oakley ยายาม joining ไม่ them อยู่นะ back กำลั in งมอง March after ม their อง strong มอง performance มอง and นะ chance. นี่ We มอง know มอง Snap is the IGL there, but I fear with Oakley kind of counter calling, maybe we're hesitating just a bit too much on starting those fights. Having to clean that up, hopefully, especially when we're going to be saying goodbye to our 7th to 20th place teams at the end of the day over the course of these 10 games. 9 left to go. Shopify Rebellion. Got to hear a little bit from Zainu and Phony. Love getting their thoughts, thanks to Rain Day. And before they start rotating together, they are isolated for the meantime.
time coming out of the north เอา side. They ล่าง will รอดตัวอยู่นะ eventually rotate into เหมือน Kino โรเทตตอน Trope. นี้เข้ามาใน If ห้อง they นะ commit, go into the แล้ว choke that leads into เฮ้ย draft point. ใคร But แม่ง if ติ they ด do ตั้ง want รั้ว to อี clear ก their เนี่ย backs, teams like JG ติ zip ดตั้ง line. รั้วหน่อย So หน่อยไหม Aurora do have that Void อ๋อ Nexus ของ out ออโรรา just in case.
They're playing on the edge of zone. They're looking to their backs to ensure that PXX do not wrap on them. And I'm immediately looking to the altar players on our teams because with everything ending towards Street Market, you're going to have a lot of these like covered small areas that teams are going to set up with their Watsons, right? And those portal plays are going to have to be so massive to open it up. You're going to have to destroy the pylon and then lay siege with nades, especially with Crypto being out of the lobby. So I love where Aurora is on that outside. You will need to defend, and with PXX starting to kind of lay some grounds, get some information on what their setup looks like, we have to be hyper aware. And you see Iarka immediately calling that out. It's kind of like the rock paper scissors too, because while Aurora's looking to their backs, essentially PXX are doing something similar because a rotate from Viaduct could come out of Wolves, and then they could collapse on PXX, and that could be a 3P opportunity for Aurora to clear their backs as long as the southern side of this zone is clear. Aurora will be able to have a way easier rotate, but it also depends on how that zone pool is, because you've seen these market zones pool kind of closer to being made by that hilltop as Genji in some trouble, still stuck outside the zone because it was a Shopify Rebellion who were looking to their backs. Genji are going to have to take their time. At least they have the med kits ready, and of course with the altars too, it provides that easier rotation. We just saw it right there from Shopify. They're moving now up, avoiding Kino Choke from that choke, and the fact that there are no teams waiting for them on the outskirts of market on this rotate is great for them. Only thing I'm worried about with them is they do not have an exhibit. Why can't I even say exhibit? Seer man, the things that you do to me. They don't have an exhibit available for their next fight in that circle, right? You have that silence. It gets me every time. But for real though, at least they do have 2 charges on the Seer attack there. Genji Esports likely just going to pop some information up in Neon Square before they decide which area feels rather safe to go do it. Why is my intrusive thoughts wanting the crazy Kraber shot? Because we've been seeing so much of that action, man. It's been crazy. I mean, imagine with the way that Furry's also playing. I don't know what he was cooking with the way he was trying to take these flanking angles. It works a lot. It works. The way he plays aggressively, it's beautiful. I mean, that's what you need from an entry fragger. Well, here's the deal, guys. I'm having trouble speaking, so let's get into a JDG gaming listen-in. Just keep following me. We have the third party for like this, bro. I don't think we need that. It's just all in. 3, 2, 1 team. Yeah, wait, we're gonna peek together. I'm gonna maybe queue up the bridge first. No. Yeah, bridge. Ready? Sure. Take this one. Come here, peeking. Ready? Peek this belly on the left. Walk. น่าจะวัน2 ทีสภาพนี้ Okay, let me shoot first. คือเห็นน่าจะวัน2 ที I'm sliding and peeking. Ready? Shooting. เอา Sliding up ไม่ให้จังหวะกันเลยไม่ให้จังหวะกันได้เจดีเคแค่ได้ช็อปปี้ไฟนะสภาพนี้ปาระเบิดขึ้นหัวโอ้ระเบิดสวมงั้นโอ้เจ็บแล้วช็อปปี้ไฟมันจะพยายามได้เอาเจดีเกมมิ่งลบไป1ลบไป2แล้วเหลือคนสุดท้ายอย่างนี้ไม่น่ารอดหรือเปล่าตายหมดเลยอย่างนี้ไม่นะเจดีเกมมิ่งออกไปแล้วครับแล้วดูทรงจะเป็นในส่วนของเจนจีนี่แหละครับที่เข้ามานี่นะตัดไปนะครับเราได้อย่างนี้สปิไฟก็ไม่น่ารอดแล้วผมแล้วเรียบร้อยครับสปิไฟออกไปแล้วครับเจนจีมานะอันนี้เข้ามาเงียบนะมี400ครับตอนนี้จริงตอนนี้เข้าโหมดเมมนะตอนนี้เมมไม่งั้นต้องเข้าเพราะว่าpooling TIFF is going to be pooling towards RRQ. RRQ have been so good at calling these zones, especially with them being the best team on E District in this lobby, with 50% of their points coming from E District alone. Neo though, the majority of theirs from fights. เหมือนจะเห็นเลยแวบๆเลยบอกเพื่อนถอยก่อนไหม Ninjas in pajamas after they heated up decided to do enough to push them back away. They said you cannot rotate this. 39 seconds though, and still 3 teams on this side and a long way to go. So Exhibit is down and PXX are about to take it to a next level. พี่เต้ลงไปแล้วพี่เต้แล้วโอ้ลูกเอ็กโอ้กูเลยโดนเจ็บจัดแล้วโอ้ เรียบร้อย
ปีนึงตัวละครพูดเรียบร้อยออกไปนึงแล้วเหลือพี่เต้คนเดียวพี่เต้เรารอดเปล่าพี่เต้เราต้องมาพี่เต้ได้ไหมเรียบร้อยพี่เต้ไปแล้ว เรียบร้อยที่เอ็กซ์เป็นอันดับที่17และตอนนี้เหมือนมีใจประจำ นินจาโดนวูฟได้นะนี่โดนเติร์ดได้แล้วโดนเติร์ดโดนวูฟนะโอ้ยโดนขึ้นมาได้โอ้โหโดนต่อยนินจาอีสเมลี เป็นอันดับที่10เมลีวูฟนินจาอินจะมาจ้าแม่เมลีวูฟ That was insane, the collapse. Just a few seconds on the board, the ring will be at their back as they full send the most populated side of this circle. And you know who's there? BK Gaming, double-digit points for them. A lot of teams over on this side need their points from E-District because this is where they find them. Enter Force 36, BK Gaming. Ninjas in Pajamas do actually slide through the next side of the circle. But wow, we see where they go to the top of Zipline Mafia they've chosen. แต่ตอนนี้เราเหมือนวีเกมมิ่งโดนที่ทุกคนไทยนั่นแต่ตรงไม่ใช่ใช่นะครับคือเอาอินโฟล้มหนึ่งโอ้โหไม่น่ารอดเนี่ยแล้วแล้วติดไพลอนตัวเองโอ้วีเกมมิ่งพยายามจะได้ไปเอาเขาเราเรียบร้อยฮะเราได้จังหวะไปหน่อยแล้วเรียบร้อยเปิดเนี่ยลูกที่1ลูกที่2ไม่โดนเดินลงกันนะโอฟันกำลังเติร์ดเตรียมแล้ว ใช้ประจันหน้า ได้เข้ามาอย่างงี้ โอ้ล่าสุดมาก ลงหนึ่งแล้วหรือคิวคนสุดท้ายครับยังไงเอ่ยคิวรอดหรือเปล่าไม่รอดครับและเรียบร้อยวีเกมเป็นอันดับที่14เรียบร้อยและตอนนี้นินจาประชาก็โดนเติร์ดเหมือนกันโอ้แล้วนินจาโดน นัวมาก เอฟันนะโดนพอฟันโอ้แล้วนินจาโดนใครไม่รู้แล้วเรียบร้อยฮะนีโอเข้ามาได้ต่อแล้วโอ้โหต่างคนต่างได้แล้วตรงนี้นัวไม่ไหวแล้วนินจาออกไปแล้วโอ้และตอนนี้พอฟันก็เอฟันโดนไดโน่ได้ต่อตรงนี้โดนไดโน่โอ้แล้วไดโน่ล้มหนึ่งไดโน่ล้มโลมากแล้วเหลือไดโน่ท้ายครับจังหวะนี้ไดโน่ทำยังไงเอ่ยจะเล่นจังหวะยังไงดีจะเล่นยังไงดีไม่รู้จะเล่นยังไงจะวับแล้วไม่ทันครับเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นเอฟันหรืออะไรก็ตามถ้านีโอได้นัวมากพอดีนะจริงครับโอ้โหบอกเลยว่านีโอจะโอเวอร์เติร์ดโดยดูเหมือนเดนจีกำลังสบายนะตรงนี้โดนโขกนะจริงโดนโขกกำลังจะเจอกันนะตอนนี้ซิกกี้โอ้สแกนเจอเต็มไปหมดบ้านนี้เลยเอาไงดีว่ามองรวมภาพรวมก็ดูดีนะแต่เจนจีนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะข้างบนตอนนี้เอ็กเก็บนะตรงนี้โอโรล่าจะเหมือนจะได้ GK นะโอโรล่าตอนนี้จับบวกกันแล้วแต่โดนทั้งระเบิดโดนทุกอย่างนะฮะไม่ไหวโอ้ยคุณมีการต้องเพื่อนบอกวิ่งก่อนเพื่อนโอ้ระเบิดผมไม่ไหวจังหวะเจาะขึ้นข้างบนแล้วไปอย่างนี้จะโดนเลยหรือไม่เอาอย่างรอดอยู่ครับทัสโปอยู่ข้างล่างเงินไข่โดบไม่ได้นะตรงนี้ตั้งไข่ร้อนบิดที่แล้วโอ้แล้วพี่ชวนโปพยายามจะเอานะตรงนี้แล้วลงไปแล้ว1ออโรล่าลบ1เหลือเอฟเฟกต์นะไม่เหลือขอพยายามเหลือฮิราคาใช่แล้ววีชวนโปต่อไม่ได้นะเพราะมีตีอยู่แล้วเหมือนจะปิงบอกเพื่อนว่าตรงนี้เขาทุบกันอยู่จะเจาะขึ้นข้างบนเพื่อเอาเขาแต่แล้วเรียบร้อยครับโดนลักพาตัวอู้ยแล้วจมูกไม่ดีแล้วเหมือนจะโดนลักพาตัวแล้วเหมือนไม่น่ารอดนะตรงนี้โอโรล่าเหลือคนสุดท้ายแล้วเราเรียบเกนจีออกไปแล้วครับแล้วโอโรล่าตามไปต่อนะฮะเป็นอันดับที่9โอ้โหไม่ไหวจริงนะครับจะโดนตีโดนแฟลตนะโอ้ตรงนี้ไม่ไหวนะดีก็ไม่ไหวเหมือนกันโดนถ้าแม็กเจาะแล้วไฟไหม้เรียกรถดับเพลิงด่วนครับโคเจาะไม่พักนะตรงนี้โอ้ไฟไหม้เรียกรถเพลิงด่วนครับต้องตั้งโลตั้งอะไรเรียบร้อยครับป้าแม็กอัพต่อแบบอัพต่อหนักนี่ทุกอย่างนะมันเจาะลึกแรงด้วยเพราะว่าไฟแรงไปแรงนะส่วนใหญ่มีตาที่อัพเลือกจะเป็นในดิวอันใหญ่มากกว่ามันได้กว่าเจาะมาในทะลวงแต่ว่าถ้าเป็นในแรงก็แนะนำว่าเจาะ2 อันนะกำลังดีนะครับเจาะ2 อันใช่ถ้าในแรงเจาะ2
2 อันดีกว่านะครับแต่ถ้าเป็นในแข่งก็เจาะอันเดียวพอละนะครับเจาะอันเดียวแต่อันใหญ่มันทะลุมากด้วยความที่พอมันเจาะไปแล้วเนี่ยด้วยความที่ไฟมันใหญ่ด้วยเนาะก็เลยแนะนำว่าให้เจาะเป็นอัพใหญ่ดีกว่าเจาะใหญ่เพราะว่ามันเอาไว้แก้ทางไพลอตได้ไดโน่ช็อตดีเพย์นะทีนี้แฟดอุ้ยแหละยิงแฟดไป-1พี่บิ๊กลงไปแล้วพี่บิ๊กโดนตัดออกไปแล้วไม่น่าครับจังหวะนี้เหมือนซิปไลน์มาเฟียดรอปลงมาข้างล่างนะแล้ว RQ เหตุการณ์นี้จะได้เกิดขึ้นหรือเปล่านะตรงนี้จะมีการลักพาตัวเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วไม่ได้ลักพาตัวครับมันจะขึ้นมายิงนะแต่ว่าแหมโอ้ไม่รอดนะเอาวงบีบตรงนี้แล้วทีเกมมิ่งได้ขึ้นมาโอ้แล้วโดนติดเสาไฟอู้เทปนี่เทปเวทัสโปล้มไปแล้วเหลือ8 ทีมนะแล้วสุดท้ายอย่างนี้แล้วเหมือนเจ้าได้ไปหา RQ แทนหรือเปล่าแล้วเอาRQ -1 -2แล้วเริ่มบิวตี้อันโอ้วงนี้เหลือจุดไลน์มาเฟียข้างบนโยนเนตขึ้นไปหัวบิ๊กเนตไม่รู้เนตเยอะปาไปก่อนแล้วจิบบี้โดนปักมาอย่างนี้โอ้โหไม่น่ารอดนะตรงนี้แล้วคิโนโทและเรียบ-1คิโนโทไฟไหม้หนักแล้วเหลือใครบ้างไม่รู้ตรงนี้นัวหนักมากเลยแล้วเหลือ DCG นะตีท้ายโอ้แล้วดอกมาอย่างงี้แล้วเจาะมาอย่างงี้โอ้วัดโอ้เรียบร้อยใครได้วะดีเลิฟ DCG จบไปเป็นอันดับที่ได้แชมเปี้ยนไปในแมตช์ใครได้วะชนะ DCG อ๋อ DCG ได้แชมป์ใช่ DCG มุมได้เปรียบนะครับอยู่บทใช่ตะกี้มันนัวมากเลยนะมันเหลือเมื่อกี้ด้วยความที่ว่าตีที่2นะเมื่อเขาไอ้นี่นะเขาวาร์ปนะวาร์ปพอร์ทัลแต่บัตรเขาจะไปต่อยแต่บัตรตัวเขาอยู่นอกวงนะแต่นิดวงท้ายเจ็บนะฮะครับ Honestly, though, the way that drop played that was insane. It was unfortunate with the way that the Ultra Portals were placed. The Void Passage causing so much disruption, especially with the ring being on that angle against the staircase too. Sure, you're bragging out, you have the information from the exhibit that you put down. You have the nades, but the way that DCG played that to the very end, the melee hit, the nail in the coffin, and then also the ring. What we had seen at the very end, even better way to just kickstart the way that DCG have now taken this dub TIV. Honestly, I'm also very impressed with GK Esports. 9 kills, so many points there in the double digits, but not only that, they got 2nd place in map number 2, but 5th place in match number 1. We ask our teams for consistency, especially in this survival stage. As we pull up the match results, you can see it just there. With the fact that we got 9 kills, we actually outpoint our team that won at the top with Deep Cross Gaming at 17 points. Keenatrope find 9 points, which is above that average that I'm talking about. I want to see north of 8 points per game in this series if you want to fight out for top 6. Virtus Pro grab 11 points, and as we jump to the back half, Dinos, after that fight, they still walked away with 5 KP, so they got 6 points. Any little bit counts here in this overall series too, especially when we have 10 games played out. One more, by the way, on E-District before we swap over to Olympus, because we got all the maps in rotation, which is important when we take a look at some of these highlights. We talk about GK and what they were able to do. We talk about the here, but in this end, this is the most important part, Tim. You saw it close in. Look at that, the you can't survive the melee at the very end is more than enough to secure that for GK, because they were just in a way better position, honestly, when it comes to coming in from the high ground, sure, but they also were inching forward behind the knockdown shield too. Yeah, not only that, they definitely had a player that had dropped down to the low ground. You saw them kind of portal through, so they approached it from multiple angles, and that was pretty smart, right? Yes, you only had like 1 tick on your armor left and relatively 75% on the health, but at that point, the circle had gotten so small that you're right, with just even like a melee punch, you're finishing blowing them at that point. So I'm okay with the way that one went down, but we got one more map on E-District. We do, and DCG, like, recapping their performance. I love the little mustache on the Nessie. Just recapping their performance on map number 1. They at least got 4 KP. Can they do it again now after taking the dub in game number 2? And as Tiff said, we got one more game on E-District, and that's coming to you on the other side of this break.
อันนี้จะเป็นแมปสุดท้ายของอีพิกแล้วนะแมป3นะครับก็โฆษณาโดย Lenovo นะถึง Lenovo ไปสปอนแทนเฉยๆเลย ทำไงได้อะป้าเขาไม่ได้จ่ายทำไงได้หาทำบอกเลยว่าตึงเครียดนะตรงนี้ตึงเครียดนะ All right, it is time to break down a little bit of green room on stage, what we've been seeing watching in the back with Snipe down. And Snipe, we had this conversation after a couple of games. 4 Fun Esports have gotten up there. We just saw DK Esports have a major game as well. Go up front with them. Feeling really good. I think it's awesome to see some of these teams. DK has actually struggled a little bit throughout. They're more of a placement team, really low damage usually. But I was talking to Dropped before this tournament started, or actually earlier today, and he was mentioning how that's their biggest thing is they need to find a way to get more initial damage. And honestly, I'm very proud of how they did that. We saw how dominant they looked, and I think that they had a really good team talk. They don't want to rely just on placements as much, but Dropped one of the most prolific IGLs, been in almost every single grand final. So for him, he knows what it takes to come out and perform, and it's really good to see them start off this strong. I was just reminiscing with Dropped actually down there in the stands, and we were talking about how he got that second place, and really the game that would have won it for Optic in that tournament. Believe it or not, NRG Sweet or LG Sweet at that time ended up pulling off some heroics to stall that tournament out. I think it was TSM that ended up ultimately winning. So it was a moment that could have been Dropped. Now maybe this is the moment that Dropped gets his trophy. But talking also about what has gone really well for these other regions. DCG Red Love, the fact that they were regional finals and they just got that big win, that is huge for APAC South. Yeah, I mean, APAC South has been one of the best regions in general. We've just so much talent come from them, and just, you know, they did win their regional finals, so they have the ability to win these lobbies. And with 10 games to go, it's really good for them to start off strong because they have been a really slow team so far throughout this event. And getting that win this early in game 2, it's a lot of positivity. I'm sure they have a lot that they learned from that to carry forward. At the bottom, is it too early to start scrambling, and feeling a little worried, or so much game left to play? Yeah, I mean, I think we saw them come out. I could tell they wanted to just you know, a massive game with how aggressive they were, and it didn't work out. And I feel like they need to understand they committed too hard. It's like that was their plan. There was no backup plan. And I think that for them, they need to figure out a way to have multiple playstyles other than just we need to go out there and slay. We saw them get a little more points with some zone gameplay there, but it's still not enough right now. Thanks, Snipe. All the thoughts happening in the green room. We like to bring them to you fresh and live, but we've got more games to go. 10 today, 14 teams going home. Let's get back to the action with Onset and Gaskin. Thank you very much, gentlemen. We are ready to get into match number 3 very, very soon. The final time we'll see E-District for a little bit before we start changing things up here. Danny G and DCG with the win in game number 2, making this one a little bit more juicy as we move forward. It does indeed. I think they should be delighted to put those points on the board, and I think you were alluding to it after match 1. One win is not enough. You have to be consistent and you have to start putting these points on the board. Even if you're not winning, you need to be getting minimum 6 per game, really, to be able to keep up with everyone, and then hopefully you have that big win alongside it. Well, I think the teams who are landing on the north side of E-District will be hoping maybe that a zone is going to start coming their way. We did see a City Hall zone yesterday, but a lot of the zones have gone down to the south. Another one there, Dan, down by Street Market. You got to wonder if that went into the POI draft. I've got to say, if I'm looking at the consistencies I've seen, POI draft, I'm just going, well, we just seem to be going down south here on E-District. I've got to pick something on this other side. You want a northern zone? Denied. No northern zone for you. It has been crazy to see the repeat zone so far, but, you know, with the percentages of it, surely we go a little bit further north now, right? That's exactly what's going to happen. So those northern teams will finally be rewarded. Perhaps we will see PXX get more points on the board over towards Neon. They haven't really been able to capitalize from there as much as they would like to. Will we see the likes of NIP finally find a few more points on the board as well? They're at the moment, they are in 10th. It would not be good enough. And as we were hearing from the stage, 4 points at the moment for Aurora. They have not been able to find those early engagements they've been looking for. Just to remind everyone who's watching and also watching at home, nice and comfortable, top 6 will stay in the tournament and advance to those match point finals. Everybody else will have to
I don't like Nessie being that Yeah. close to that thing. I'm gonna have to say. I don't want ขบุ to ญ really ข know บุญลูกสาวว่าจะลอย Nessie อ takes ยาก it. ได้ Oh. อยากได้อยากได้อยากได้ It tastes pretty good. It tastes pretty good. But no, I don't want to know. I don't want to experience it. I want Nessie to be safe. Nessie's โค too ตร excited. ลูกสาว Do not crush Nessie, แต่ว่า please, พี่ปู Barney Banks. I know พี่ปู that จะ you น่ารัก ลูกพี่นะ are usually the one บู to ลลี่ press the จี้ได้ button, ดิ so hopefully Nessie shall be บูล safe. ลี่ As you were mentioning, Mark, sorry, before I ไม่ really เหลือ interrupted you, 6 teams will ไม่เคย progress บูลลี่ใคร here from this survival ไม่เค stage. ยบุรีเลย Everyone เวลา else พี่ปู will be พี่ going แขก home ซัด and their keys ไม่ will เคย go เลย get จ crushed. ริงๆนะ Well, looks like the players are loading ต้อง into the ถาม lobby พี่ปู now. ว่าอะไรนะ Ninjas in pajamas on your screen. There's a little bit of Wolves esports as well. They lost a difficult fight against NIP in that previous game. NIP, I think it was 2v3 they managed to turn around after Wolves got the initial advantage. แหมกองนี้แผนหาสาว And as we จำมากเลย head ครับ in towards E District for the final time for quite ตอน some นี้เหมือน time ดีทิกเริ่มแมป3แล้ว before นะ we start changing the map up. It's the แล้ last chance of ว your E ตัว District ที่ team โด to น get แบน those ก็คง points น่าจะเป็น on the เตีย board. Here we go then. Match number 3 เหมือน is เดิม live. We're about to jump back in. So can DCG get another win on the board, or will GK be able to push themselves one step further after, unfortunately, not เสียน่าจะโดน quite แบน getting ไปแล้ว that first place, but technically, ครับ with พอ the เต points ย they วิ่ง gathered, they still ใช่ครับเสียโดนแบน did ไป win แล้ว it out. Now, as we look over across the map as well, remember we lost Seer ยิปโต after ซี a ไม่ต้อง 90% ถามเลย rate of ตัวอะไร Seer โดนแบน in ต่อ previous. จริงก็ We'll เสีย now look towards the likes of Mad Maggie being heavily favoured here, and I'm expecting a Maggie ban. But there is also a chance for a ต่อไป Watson ก็ one. We have seen that a couple of แบน times. เมื่อกี้ต่อครับ Baby comp in the previous game as well, which สบาย to ส me บาย was a big surprise considering that we see a Seer ban. You wouldn't want to be Valcolting up into the skies and landing into 17 different Seers. You're not going to have a very good เราไม่ time. ต้องมานั่ง No ดู bubble, ใส่กันหรอก no Q on the ดูกันเนี่ย Newcastle. จริง You're sitting duck, but ยิป it's โตเซีย doesn't matter because แม็ we're ก moving เนี่ ahead ย now. เอ By อ the way, something to highlight here, Dan. A lot of Volta and Maggie. A lot of ไม่ Watson, ต้อง a ไป lot ไม่ of ต้องไปนะ consistencies in the เรารู้ conversation. กันอยู่ Yeah, it's 19 เดิม Maggies, ภาพ 18 เดิม Watson. So จริง Maggie will be banned going into the next. Probably a good news ค่าส for นามก่อน those who เดิม want เลย to run Watson going into Olympus. Hey. Now, when we ภาพ look Sorry to ไม่ cut มี you เปลี่ยน off แปลง rudely. จริง แกน But ตัว we're เดิม going to the north. I got เพราะว่า overexcited. Going มี to ตา the เดิ north, มนะ everyone. We ก็ are going up ต้อง north. บอกจนกว่าจะมีการเปลี่ยนเมตาซีซั่นใหม่นะ You were mentioning before they were playing that Không phải là baby bị comp. Actually, maybe และ bad juice for Kinetrum. I don't โอ้ know. และ They were ทุก playing that ปี baby เหมือน comp จะ in a มี meta คอม they เดียว probably กัน shouldn't เยอะ have มาก during นะ match 2. โอ้โห And they are going to stick with it going into match 3 here. โอ้ But โห they're going ทุ up ก north, ปี so they แม won't ท have to แม็ก go too กี้ far with said Valkyrie. But จะเป็นตัวต่อไปที่โดนแบนครับต่อไปจะโดนแบนเอ้ยยกเว้นพี่กินผมไปเล่นคอมเดิมนี่กินดี Yeah, don't have to worry about Seer in this game as กิน well. ดีนิโคลเซอร์นะโอเคลี่ Leans into โซน some ต่อ of ไป the ที่ strengths จะได้ that the เป็น baby แฟน comp does ถ้า offer. ไม่เป็น All teams ก็วัด already สัน moving นะ up to the เพราะ north ว่า towards Electro เท่า Down, อั JD ตรา Gaming, GK เท่ากันเลย Esports, Gen G, and of course 36. Yeah, You can read the names. เท่ากัน Let's เลย take a look at what's happening elsewhere, though. Yeah, Teams but trying they- to rotate their way in at the moment. One of them on your screen is going to be VKG. Just checking to see if there's any areas that they can teleport จะ through เป็ as น well. น่าจะบัก Now, เพราะ the ว่า way ถ้า pass วัด is very useful แบ to น transition from point แปล A ก to point โอ้ B. ย It really was interesting when Alta came out. Everyone was Tuh, taking tuh, on tuh. different maps, trying to find out just where เป็น คนเล่น ตัว ที ที่ ลงไปแล้วหนึ่งเอเชียลงไปแล้ว and also where you โอ้และ probably เอ shouldn't เชี be ย able ลง to ไม่ได้ get as ไอ well. ดี สวดลง ลง ก็จะลงแต่ เอา Oh, GG look. are going to be able to That's drag what- floating back. That's what Gen he G said, lost that's what 2. They should be able to just about Mà reset tớt these á. stairs. It's E36 putting out a เจอ lot ฟอร์ of ด the ตอน damage. นี้ Going to be กำลัง forced จะ to มาเติร์ด get that เหมือน gen จะ down. ท่าไม่ดี So Gen ตอน G's นี้ gen. เจนจีตั้ง feeling ไซ safe. นอนแบบ But อ this is a ร่อย little bit of a risky spot to play. See, Oh, E36 it's want a to try and forward, push this. forward, They know forward. that Dexter ฟอ is ร์ด still โด down. นแจกเดี๋ยวฟอร์ด And จับ Maggie แก in the มา lobby นะ as well. You do not want to be in a staircase if someone throws a wrecking ball your way. E36 trying to capitalize on the damage that was already done by JDG here as Gen ถ้า G ไม่ที่โดนเติร์ดปาร์ตี้ All เล this เจน aggression from เล Asia, เยอ you ร์ have to
force them back. You can't just sit there and take the damage. ปล่อยตั้งหลักก่อนนะเพราะว่า outside the gallery. It's behind them as well, as you can see on your screen. Split by a big divide, the big wall that kind of surrounds gallery. เกมนี้จะตู้ 18 points on the board after 2 games for VKG. Not the worst of ตอน starts กัน for ดู them. แวะเชิญมาดู A bow check in the hands of Kasa here. Shows that they've tried to move pretty quickly for the POI. Genji get peppered again, by the way. Look at the kill feed knocked from distance this time with the Sentinel. That staircase is a little bit shaky for them. So a few teams who are making very wide rotations, Ninjas in Pajamas being one of them on the eastern side at the moment. Expect them to be very late. You also might see Shopify Rebellion and PXX fight shortly, but finally Genji will be taken from the stairs.
เจมจีจบเป็นอันดับที่ 36 in the end. They just didn't allow them to escape. It didn't matter if they went up or down. Someone had their exit. ขาดแม่งน้อยมากเลย GG มีน้อยมาก Hey, it's an ENAM zone again. I think we don't play the staircase โอ early. กาสชนะ It's a tough น้อย one. โอกาส I mean, ได้ scrims at work, but when เข้า everyone is รอ in บ the zone, น้อยมากตอนนี้ it becomes a little bit more awkward. E36 up on this high ground, by the way. They're going to be safe for so long. Such an advantageous position to have with these northern electro dam zones. And you can see exactly why. It's so difficult to challenge any team that's up on height. And I've just realized that Kisner has a 3 times on a charge rifle. So anyone who's going to be arriving late is going to be singed, he's going to be burnt. นี่เขารู้มันนี่เขาหลอกนะนี่ He's more than likely going to be on their backs. A few teams have actually gone further into zone here just to get a little bit more information and Evo. Shopify Rebellion being one of them. As VP on their journey through, they're actually starting to approach Galleria at the moment. Now TIE are waiting in Galleria. And VP at the moment just prioritizing leveling up some of their weapons and getting extra attachments. But I think they have now spotted TIE. They have to be careful because if they went north, they'd run into RRQ. South of them is Aurora though, so this is a tricky rotation for VP. I feel like Galleria is a little bit of a honey trap at the moment for a lot of teams as well, considering that you've got a ring console and a survey beacon there. So, as well as the fact that teams are going to be rotating to the north, there's little sweet treats down to try and hit, to level up the UVOs to get the information. Over towards the zone, you can see KNC have found a corner to play. The Babycomp's worked out for them here, slamming below a lot of the teams on the bridge, GK being one of them. No power booster on the Gibraltar, so that bubble's not going to be coming up as quick as it could. Also, only the blue armor, so 1 defensive bombardment to use. It is bizarre how these pro teams are so happy to take corners like this and just be under constant stress. It is very difficult to hold those kind of spots. You have to rely on those abilities from your legends to make sure that you can always be ready. Yeah, I think it's a really good point you raise here. You know, some spots are very playable late game. Early game, not so much. That place that we just saw, very playable late game, but very difficult early game because there's so many teams looking at you, so many lines of sight. You've got to wait until they become lines of sight that don't exist later in that game. GK being aggressive, with the charge rifle. And Noct is getting brought back to his feet here. You can see Keon is sticking there. JGG looking to clean up the final pieces here and KNC. It's a little bit of a portal dance, a portal pie. And Naughty wants to be invited. อะไรอ่ะเมื่อกี้เหมือนไม่ได้โดนต่อยนะนี่ Playing on this baby comp and the zone ตรวจมาได้นะ is they are forced แต่ก็ถ้าจะ บินไม่เงี้ยอันนี้มันอ้างของวันนี้เขานะนี่ตามายาโฮ มันพยายามจะเลื่อนให้ได้แต่ตอนนี้ทางด้านอันมีโอ๊ตเหลือวันมีวันนะมันมีวันละแอบเงินเป็นอันที่10และเรียบร้อยกินโนโทจะเป็นอันดับที่18เลย โอ้ต้องหนีเพราะที่ไรมาเฟียมาพอดี The solo wasn't able to survive there, and like you say, it's หนี wanting นะ to ต้อง survive. วิ่งก่อนนะ Zipline Mafia are ถือ chasing ว่า them เป็นการ down. ตัดสินใจที่ดีเพราะไม่งั้นจะไม่รอดเอา Zipline who are in 6th place at the moment after their impressive game 1. Game 2 was a little bit more อะไรคือ lackluster. ฟอตติ้งวะ But it would be quite something if they were able to get to the match point finals. Actually, both Zipline Mafia featuring here and TIE. When you talk about regional finals and the success stories to be able to find yourself here at EWC. And both teams who we know, when their backs are against the wall, they can find those moments. Just going to focus in on Ninjas in Pajamas on the right side of the screen here. You can see that they've had a little bit more distance to travel to get to this zone. So they're just taking a little bit of a wider route here. They're going to play for the next console to find out where the zone is going to be pulling. Sometimes doing that just gives you a little bit of a heads up on the rest of the lobby to see what side of the zone is going to be best to fight for or play for. Also, at least when they do get to fight. EP looking to do something similar here when it comes to ring console, just over at 5 Isle. Neo are still alive here. You can see they're just moving towards Energy Bank, the solo player who is still alive, but might be about to run into DCG, who are going to be feeling all kinds of confident after winning the last game. Quite funny seeing his arrow on the map just do a quick 180 as soon as he noticed DCG. As we can look back at just how unfortunate Kinetropes were with the teams that had eyes on them. เล่นอันนี้หรออะไรเงี้ยเล่นคอมนี้กันหรออะไรเงี้ยป่าเอง A difficult position to hold early on in the baby comp.
not really being of use so far in these early คือ games, but ปั๊ม perhaps คือถ้า later ยังมี Gilligan ปั๊ม will แม็ก be able อยู่ to reap the อ่ะ benefits. ดิวกัสโซ Yeah, it's one กับ of those where there's พี่ just ก็ too ไม่ many น่ารอ counters ด in the มาก lobby for it. Sear being a big one, and you've just seen ไม่ค่อย the แปลกเท่า perfect ไหร่ example of why it's difficult to run it in a Maggie-filled lobby, because you can just get drilled behind those shields, you can get Maggie-balled as well. It's just very difficult to survive and hunker down with the amount of offensive abilities that are still available in the compositions you're going up against. Aurora then. Let's take a look at them. Only 25 Evo here for Orain to get his full perks available. And having to play quite far away from where the zone is going to be pulling at Electro now. Shopify Rebellion finding themselves in a fight here with DCG. They're playing for the Mythic Beam, which is spawning right next to them. Yeah, DCG are not in a position to stop them getting this Mythic bin either. For Shopify Rebellion, I mean, they want to do it for Koi4, I'm sure. It adds that extra little bit of willpower to you. For Phony, you're kind of playing with house money, right? You're playing for free, but at the same time, you want to be able to get it done. I guess it's not too much pressure, but it's a different kind of pressure, isn't it, that it's applied to you? Yeah, 100%. I think that Shopify Rebellion fans will be recreating The Simpsons. Lisa Simpson do it for her with the pictures of Koi on it. Seeing if they can help from home. Well, Shopify Rebellion got a lot of pressure on their shoulders. One thing that Zainu is going to have to do is lead the troops. Having Phony, of course, an IGL himself alongside, he's going to be able to give some input. Look at where the zone is going. It looks like it's going towards GK Esports, right on the northwestern tip of where the zone is falling. 55 seconds on zone close. Ninjas in Pajamas on your screen right now. They did play for heights. They played for all that information. They weren't actually able to get up with their pathing to purple armors. So they're not going to have all the perks available. So this is going to have to be brute forcing it from them. And Kurev is going to have to portal back here and think about the next move. Oh, RRQ there and waiting maybe. Draping Flame certainly saw the Void Nexus, but they are not in a position and they actually disappear themselves. NIP do have an evac tower to work with if they'd like to go up into the sky. Because they do not have a Valkyrie, of course. That's Pro just having a little swing behind here to see if they can be a frustrating force to deal with. Great shots coming in from the flat line. Prest is still showing that that thing can kick. As now they're trying to ping where the next play is. They're trying to put that little corner inside a Galleria. Now Neo, Ninjas in Pajamas. This fight is taking place and Vayne is not looking healthy. Gets the med kit off. So he's going to need the help from his teammates here. The worry here for both teams is that RRQ are looking at this a third party. So Neo, if they want to take this fight and Ninjas in Pajamas get taken down, there might be a third party. But this might be clean enough for them to actually reset. But no, Vayne makes this difficult now to 1v2. But where are RRQ? Did they want to try and force this? They are safe in zone. It looks like Ninjas in Pajamas are going to get a reset here. I don't think NIP wanted to take this fight at all. And Neo, they kind of forced it, got aggressive, and NIP make the pay, as Neo are going to be down to just a 2 as well. So neither team either able to benefit from that. RRQ have actually focused a little bit more towards Neo. Look at this from Vayne. Patience waiting for Cole to join alongside him. And then all of a sudden they can combine, but no. Ninjas in Pajamas are eliminated. Neo were eliminated a few seconds ago. VP gets sandwiched. And it's Shopify Rebellion who come out the victors here, but now they've got to deal with Relove DCG. They're below them now inside the Galleria. And it's not quite a straight 3v3 because RRQ are close enough. They could get involved if they would want to. They are certainly hovering at the moment, just waiting. But if it takes too long, if there isn't enough gunfire, I'm sure RRQ will just start to think about zone a little bit more. They might just meet at the choke point past Galleria, which is going to get quite ugly because on the other side of it, you've also got VK Gaming and For Fun that are currently taking a 3v3 battle against each other as well. Here it is. QQ has got Lestar in his hands. Skynade's going to hurt though. Has to back up to his teammates, thinking about hitting the Void Nexus to get out of there, and that's exactly what they're going to do. The problem is, on the other side of that Void Nexus, there's a team waiting. GK Esports has just been eliminated. They were in the prime spot in zone, and this is what I was worried about for VKG. Shopify were sitting on that portal waiting for that opportunity. That is free. One member of VKG did escape into zone.
เอาละครับพี่ But ไฟ at the moment, the one เห็น team ไอ้ who ฟัน is actually เกาะ in แต the ก center zone ได้ is ต่อ TIE again this time. Can they เล hold ยฟั on น to it? เอา Remember in game one, ดี they นะ weren't able to hold on to it. They got pushed and อุ้ยแต่ lost ว่า that แค่นี้ engagement. เอาทำไม Shopify Rebellion starting to move with a little bit more confidence now. It's full fun. That could be the next โดย target. ไฟบอกไปไหน They got a จ้า pinch here down this low ground. Even though the drill's coming in, Phony beat, is so healthy. The beat, gen is a problem though, so beat. those nades aren't going to be able to flush him out. And with the zone closing in 40 seconds, Shopify, if they win this, might have a walk-in. ทรงไม่ For fun though, hidden for now, but they could เหมือนจะไม่รอด avoid Nexus 2 if they want to get aggressive. But instead, Zanu's made the play call to play this เกือบ corner. หลับแต่ and ยัง they กลับ will มา be ได้ safe. เอาไดโน่ลบหนึ่ง Dinos get พี่ไฟ eliminated. เดี๋ยว The ลบหนึ่ง zipline ต่อ mafia are able to win out on that one, but they're a little bit Dino worried about Dino TIE Dino below them as now Shopify Rebellion will push in Dino onto Dino 4-5. If Dino. we get a couple of knocks. มุมไม่ดี All the difficulty ไม่ here ค่อย is ดี there's a เท่าไหร่ lot of teams surrounding them. Zap getting shot in the back, เรียบ getting ร้อย shot in the side. แซบลงไปแล้ว And Zainu now left แต่ on นิ his ว own for นิว fun. ตัวท้ายแต่นิวคุณนิวด้วย Down to just one. It's a 1v1 เอฟฟัน between บ the วก two. ได้โอกาสเอา But คื I น don't แล้ว know if there's time really. โอ้เลยเอฟฟัน They เหลือ needed to 2 survive. คนนะ Excuse me, เรีย Synetic บร้อ did get away, ย so it's a เอา 1v2. คืนเอฟ Shopify Rebellion ไฟ can't แบบ make that ลงมา happen. เจอ And now ดีๆนะ Synetic เอฟฟันแล้วน่าจะไปต่อในสภาพนี้ไม่น่ารอด points to play with, manages to scarper away. And DCG Rebellion, will rip F1. this away from them, and it's โมฟัน incredible patience really from DCG. They've been dominating since that early fight in Galleria. Biding their time and waiting to just pick apart teams who have already taken damage as JDG will also go down. And now the entire eastern side is covered by RRQ. Thai are starting to move out a little bit. As we check in with PXX, they are in a little bit of trouble. Both TIE and Aurora and Enter Force 36 are all looking towards them, and this is what happens when 3 teams start to focus you. Yeah, you can Maggie drill this corner, but it's just going to delay the inevitable here for PXX. XZZ, it might be ZZZ, as he's going to sleep in a few seconds' time. He is gone. PXX are eliminated, 6 squads remaining. JDG being eliminated a few moments ago, though. Continuing the momentum, a decent placement for them after game number 1 and 2. But VK Gaming will be next out of the lobby. And who is standing tall here inside of the top 5? It's Aurora. รอดอยู่นะเกือบหลับแต่ยังกลับ Boy, มา do ได้ they need something to give them a little bit of a confidence booster มี here. แสงอยู่ที่ They're ปลาย up ทาง into 9th place as they stand right now. แต่ตอนนี้ออโรรายังไม่รู้ตำแหน่งเอ็นเทอร์ฟอร์สนะเหมือนจะอยู่ข้างล่างกับข้างบน First นะ time they've really แต่ been ออโรราไม่ here รู้ in this นะ series. มีสิทธิ์โดน Can we ข้าง see ล่าง the หล่อย incredible IGLing skills and history from แต่ Hayaka? ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะเจอตี้อะไรสัก He's อย่าง been แต่ able to ยิง put them ไม่ in a โด good น position at the moment, but Enter Force 36 is certainly going to be a concern. จะบอดครับ Real of DCG are trying to move somewhere where they will be safe. They still เมื่อ aren't กี้ safe. They've lost 2 on เอ the ฟิช cross. ชูนะฮะออโรราและเหมือนไลออนดิวล้ม He's ไป going ห to นึ่ง try and start a barbecue, but he finds out that he's the meat on the grill. Takes down ชู one, ไอ้บ้า but กัน RRQ will ชู wipe them. ดีเลิฟดีซีพีตกเป็นอันดับที่ Aurora now move up onto the bridge position. They will be safe. They've got some fences down. They've got a gen down ออ as โรรา well. บ้านฮะ Which is going to help them against those Maggies in the เป็นไป lobby. ได้ อาคิว เอาออกไป I think actually TIE hold the most space at the ก่อน moment on the eastern ทำไม่เจ็บแส side. บนะแต่ไอ The คิว trouble is this is ก่อน all แตก about elevation. There are so many โอ้ different เอ points ส you เก็ can บ hold คื here อ on the bridges that เอ are เตอร์ above. ฟอร์สแม่งคือแบบ And ยืน with แบ the บ amount of สวัสดีครับ altars still left, there's always that potential you can void passage through and get involved in a fight. RRQ down to a 2, do have a Wraith to work with though. And then 4 Watsons. They did lose pricing. I wonder if they're going to be able to go for a box res here, or if it's going to be too deep in zone for them to do so. E36, by the way, showing เกม exactly ค่อน what we ข้าง were จะ talking ตึง about เลย earlier, how a แต่ spot becomes ไม่ playable late แต่เหมือน game. ออโรราก็ยัง That คง isn't ไม่ playable รู้ early ว่า game. They ตี are เอ็ playing นเตอร์ almost ฟอร์ส the อยู่ exact ข้าง same อยู่ position ใต้ we saw the ขาเขา Babycom struggling to survive here, and they're making it work. จะไม่รู้ RRQ นะ did go back ผม into มัน zone รู้ to นะ get that เขา banner. ไม่ดังขนาดนี้ Question is, do they have a แต่เขา mobile เขาไม่น่า respawn รู้ beacon? แต่เขาไม่น่ารู้ว่าถ้าเขา I รู้ think เขา we're ควร going จะเช็ค to บ้าง find out very quickly แต่เหมือนเขาจะไม่ whether รู้ they're เล going ย to get a third back on the map. Otherwise, they're going to have to try and do this as a 2. ดูแม่งดิ Looks like right now it is just a duo situation for RRQ. ใช่ They เขา are ไม่รู้จ been ริงๆนะ heavily focused ออโร on รา the hunt. Aurora มีสิทธิ์ they โด are น making their life very ใช่ difficult. Easy Flash taking damage as its effect down to 1 เพราะเขาไม่ได้ HP. เช็คเลยนะ เอา แต่อาคิวตอนนี้เหลือที่ Strafing
อาการไม่สู้ดีแต่เกียร์อีโดนล้มออโรร่าไปนึงและเรียบร้อยครับเอฟเฟกต์โดนได้แล้วไม่นะเอาแล้วโดนได้แล้วโอ้โนลมหนึ่งและออโรร่าฮิลักเอาไปเล่นแบบเทิร์นก่อนเอาไปเล่นแบบเทิร์นไม่นี่และเรียบร้อย
We see E36 take the opportunity now to avoid passage up using the ultimate to get involved in this fight, and that forces TIE back. RRQ now watching all of this and thinking this is our chance to strike. Suddenly this is a 2 versus 2 versus 1. There is not one full team right now. ติดรั้วไฟฟ้า Back to the low ground, E36 มีคน should ขึ้น be มาแล้ว able to ติด get a นะ reset. ติดรั้วไฟฟ้าตรงนี้ Oh, the baseball bat to the back of the head is going to hurt. That's TIE gone. Aurora trying to get a full res as well, dropping down to Moby, seeing if maybe Effect can get back into the map, but E36 เอาแล้วคิวแล้วคิวเหลือ2คนแล้วไอคิวเอาโรล่าให้ได้ไอ้เหี้ย ออโรล่าเหมือนเรียบร้อยออโรล่าจบไปแล้วครับ Get พี่ second, and now it's a แต่เหลือ 2v3. แค่อาร์ E36 versus RRQ. Shield swap maybe for Strafing Flame. He gets it. It becomes interesting. The Strafing Flame takes damage. See that now. Look at the ping of the R9. It's all about timing the swing here for E36. 1 player remaining. Easy แล้ว flash. เรียบร้อยเอ็นเตอร์ฟอร์สได้ E36 will win here. ฮอตเอ็กมันไปในการ E36 put แต่ their เอ็น first เตอร์ win ฟอร์ส of นี่ the รอบที่แล้วก็ tournament อยู่อั on นดั the บ board. 20นะอยู่ท็อป20นะ And ที่ no ทีมไทย excessive reaction, no pop-off, but pure focus. Typical Obley. ถือว่ามาแล้วเอ็นเตอร์ฟอร์ส So a big moment for Enter Force 36. The fans loving that. โอลาล่าอันดับ9ตอนนี้เอ็นเตอร์ฟอร์สอันดับ And 7 another winner. A different winner across the 3 games that we've had so far. That's what you can expect here today in this survival stage. อาการหนัก The air of unpredictability continues to hang over all of these teams. GK มี31 point And with that, Enter Force 36, they jump up into 7th place, and they put themselves 1 spot away from one of those qualification spots from this survival stage. And that's how close it is always going to be. But again, that's 1 win on the board, and they are still not in one of those positions. They are still behind those other squads that have found wins, but then also found some consistency on the board. Another thing I wanted to say, I mean, Relove DCG currently in joint first. Yesterday, they finished dead last in the qualification spots to get here into this survival stage. So they had the worst POI draft that you could have had in terms of selection process. That's how you become a fan of Apex Legends, by the way. You just pick every team. And then if someone wins, hey, you're happy. We love to see that, supporting all of the teams that we have here in attendance in Paris, and everyone putting on a show so far. I mean, 3 games in already. And I know it's a marathon today with 10 games, but it feels like it's going past really, really quickly here. And no real clear front runners as well. The points are being quite evenly shared between teams. Just to give you an idea, GK Esports and Relove DCG are in joint first at 31. For Fun at 28, JDG at 28 as well. And then you drop off a little bit to RRQ and Zipline Mafia at 22, and then Enter Force 36, who just won, are at 20 และตอนนี้เหมือน points แบบนี้ as จะหมด well. แล้วป่ะ Even those teams who are down in the bottom, Wolves Esports, for example, they are only 26 points away from first. Now, Barney is down on the stage with an interview. Let's check out who he's got. น่าจะโอลิมปัสนะ Ladies and gentlemen, we are here on the main stage with the main man floating from JDG. Floating, we've got to talk first and foremost about that game 1 scenario. It was so close at the very end. You guys, it seemed like you went for more of a creative angle. It didn't pan out. Talk us through what happened at the end of game 1 from your perspective. From my perspective, I cracked the crypto. I was close, and then I told Nari to swing it. He didn't get the knock, and then Shippy got double swung, and I almost won it, but yeah, I just like didn't hit my shots at the end. I mean, at the end of the day, you got to go for those chances, and sometimes it pans out, sometimes it doesn't. But let's talk about you as a player, my man. You're having this like breakout year. You're getting a lot of attention. You've got these huge pop-off moments that you're having. You know, you had one in Split 1 Pro League. You're having them here on stage at EWC. How does it feel to be, you know, garnering this kind of attention and respect amongst the ALGS community? It feels great and like warranted. I feel like I was a good player the whole time, but I'm finally like getting my chance to shine, you know? You're getting your flowers. That's what we like to hear, my man. Okay. Now, first, we've got to talk a little bit as well about the group stage, right? Because I've mentioned these pop-off moments that you guys were having. You're also having these pop-off games. You'd like throw down loads of points, but then it would just, you'd kind of trip at the next hurdle. It would just be not quite getting enough consistency out of you guys. What were the issues that you guys were facing? Do you feel like you've ironed them out coming into survival stage? I think the main issues are like all 3 are first land together. First land, Naughty IGLing. It was probably like a little bit of jitters, you know,
changing our playstyle up. We're back to our main playstyle, so we're playing like back the consistent way we are, you know? So you feeling more confident now? Yes, way more confident. Man, Floating, thank you so much for joining me here. Really appreciate your time. It's the survival stage, so things are going to start to get heated. But for now, we're going to head over to Rain Day because he's got another interview on the main stage. Yes, I do, and no words are needed. Because we got the big man Roy himself here from DCG. Roy, I am so excited to talk with you. You have such great fandom across the world. Tell me, congratulations first on your win. Roy， 首先恭喜你们这次获胜，然后你包括全世界都有很多非常多粉丝，有什么，比方说有什么话想跟他们说的吗？特别感谢所有支持我们的粉丝，然后与看衰我们的粉丝，我们会继续努力的。So big thank you to all the fans for supporting us, for watching us right now. We'll keep on working hard to deliver results that will appease you guys. Roy, your signature move we just did, it was the heart. I have a picture of that. We love it. But this land, it's been anything but easy love. It's been very challenging for a lot of teams. What has made this land so challenging for you in particular, putting you in this survival stage? 那这次比赛呢，对很多顶尖的这些世界顶尖的战队来说，都是一个非常有挑战性、非常艰难的一场这个线下比赛。那你能不能跟我们大家也形容一下，到底是哪一处让它如此的艰难，如此的，就是这个挑战性如此高呢？我觉得就是因为选角的多样性，它采取了 ban pick 的样子，所以会让这个整个游戏生态大改变。然后还有一些像是游戏那些 EMP 增强的。一些配件，对。I'll say one of the biggest factors is the tournament format with the ban pick mode. You know, it introduces a lot of variety to the drafts, a lot of changes to the strategy involved. So it becomes very challenging for almost every single player, every single team out there. Also, certain changes to the game like the EMP being buffed and everything else, it just makes this game a lot more interesting. The meta a lot more interesting right now. Yeah, absolutely. We heard that from Genji Asia as well. He said the same thing. Not playing crypto has hurt his team. But I want to talk about your strategy for today because this is a long series. You're an experienced pro. What is your strategy for staying competitive throughout all 10 games? 那你也是一个非常资深的一个老将了，就想问你，在这种挑战性这么高的一场比赛当中，你们战队是如何保持发挥稳定，并且能一直领先呢？我只能说，今天我们的表现算是这一年来最好的几次，但我们会想办法继续保持住这个样子，然后让你们这次在决赛见到我。Honestly, I don't really have much of a secret solution that I can give you guys. This is kind of like the best performance that we're delivering so far. I just hope that we can keep up with this performance and we can just keep going further and, you know, have a time of our lives. I'm all about it. Actually, one last thing. There's a lot of teams that are very, very worried here about their sets. Is there any team you find in particular very dangerous that might not have woken up yet? Aurora, teams like that in this lobby, NIP? 那现在有很多战队，他们可能已经面临着淘汰了，但是他们其实都是实力非常强的，可能他们就比较慢热吧。那就想问你，你有哪一支队可能让你比较意外，或者你认为他们后面还会再反击回来的呢？我觉得现在只开始了3把，什么事情会发生都还不知道，但我们会尽全力成功晋级的。I mean, it's only been 3 rounds. The day is young, and there's a lot more games going on. There's a lot more factors at play. Anything can change, anything can happen. So we're on our part, we're just doing our best to try and stay ahead. I love that mentality. Congratulations on so far winning a game and doing pretty well early on. We'll see if that continues. Thank you, Roy. Thank you, my man. And thank you to everybody who's been watching. Some great fans here for DCG Red Love. Let's throw it back to the studio and talk about what's happened. 大家好，我们是 Rap DCG， 我是陆医生，我是罗宇白帝，我是水门。那我们今天要来做这个就是 Apex 武器的排行榜。那相信各位平常有对一些枪支的选择有一些问题，那这些让我们这个3个专业的职业选手来为大家分析一下。แต่คนจีนส่วนใหญ่ก็พูดอังกฤษไม่ได้ปะ 先选一把吧，你觉得哪一把会是我们的最好的、最好的、你最常用、最喜欢的？你自己觉得？คน
เพราะบางทีอ่ะเคยเจอคนจีนพูดสำเนียงอังกฤษแบบไทยเลยสำเนียงไทยมากเลยตอนแรกก็นึกว่าคนไทยพอพูดไปพูดมาเอ้าคนจีนนี่หว่า那我们再选一把抽枪，一把射手步枪，你们觉得好的抽枪放得上榜的这把吧？抽枪吗？哦，功能性第一 ，OK， 功能性第一，这是我们改版精英武器汉洛，这也是非常好用啊，这应该也是放在最上面的吧？最上面。好，它很强。那我们再选一个最烂的、最不好用的，我觉得哈伯克，我觉得这个。你觉得这个吗？其实这个有加强哎，我觉得还行吧。我觉得也是这个，最烂吗？最烂。阿元不行，打击也不行。平行步枪，他完全在胡闹。这确实有点烂啊，这没气弹也玩不了，捣蛋鬼。What the fuck？好，那我们再选一个你们最爱用的。เป็นไรเขาบอลเหลือ好用就这两把。还是 What the fuck？ 那你选一把。转换者还是 R99？ 我会选 R99， 因为没有双发的话，对哦，确实，可是稳定。อะไรเป็นไร大师吧，เป็นไรเขาบอลเหลือเนี่ยมาเตอร์ แรงเกียร์ปืนนะ这把很算是吧，ก็ไม่แปลกเพราะว่าแฟลชไลน์มันเล่นยากใครอยากจะเล่นแล้วแต่สำหรับผมเล่นง่ายนะมันเล่นง่ายมากเลยนะแต่ถ้าเอาตามเฉลี่ยของคนทั้งโลกมันเล่นยากมากเลยนะปืนไม่เป็นมิตรกับมือใหม่ไม่พอเกมหลอกก็ดีกว่าไม่นะผมมันเล่นง่ายมากเลยนะเป็นไรทำไมนี่ดูดีพี่จะเล่นซิลน่าจะเล่นจริงๆไปเล่นนั่นเถอะไม่แปลกใจเพราะว่า没配件的时候它真的很好用，来เล่นยากแพ้主要这个นิ่งก็นิ่งไม่สุด这个烂完了吧？这个直接放在黄金了，烂死了。可是还有窝很强哎，เหล็กก็เหล็ก600ไปดีเลยแค่600เอฟอัพเยอะเยอะไปไม่ได้有双发我会摆在跟阿九，但如果没有的话，几都白金哎，感觉摆在เติมมาอยู่แรงใด不怎么样这把嘞，猎兽好热啊，蛮好用的。这个贴正中间好不好？白金跟金牌中间。好热，แรงโกไม่เห็นในแรงแข่งกับแรงโกนะ我觉得这把其实很好用的。อันนี้จะเป็นปืนที่เห็นกันมั้งส่วนใหญ่对这个比较常用的这几把枪的一些ไม่ต้องบอกว่าปืนที่เห็นโดยเฉลี่ยที่แบบที่นิยมใช้กัน太强了นิยมใช้กัน是最强的近战枪这个คือนิมิติมันรัวมันเร็วตอนนี้แล้วแฮมล็อกที่นายก็รูดเป็นปืนไม่แปลกเท่าไหร่เป็นปืนที่อยู่ท็อปเมตาณเวลานี้ไม่ค่อยน่าแปลกใจสองปืนข้างบนสามปืนบนไม่น่าแปลกใจเป็นเรื่องปกติเว้ยนี่มันเป็นกลุ่มแก๊งพี่นวด I was gonna say we've been kind of glazing over for fun esports. เรียกว่าอะไรนะปืนบนนี่เห็นตัวเองโอ้ยบอกพี่เดเล่นกันเยอะไอ้แฮมล็อกเนี่ยจริงมันคนมีกันนะแต่ที่เขากัน And I'm not going to say that their stats are like anywhere super crazy, like elite level, but consistency. Even their kills is sitting around like 8th place, right? ถ้าบนนี่เห็นเหรอ This is what I want to preface the but on this one. They actually reached the top 5 in about 30% of their games. So we have 10 matches. They'll be able to achieve that. มันตีแบบ95นะ95ยิงตรงไหน95 something we might need to watch 95เหลือ95เต็มถังครับ95เต็มถังแกซอ95อะไรอะWhat's going on with all these teams that we were not expecting? Yeah, I'm actually super pumped for Geek just because, you know, I go way back. I've actually teamed with Drop before. We have a lot of history, and for them, their biggest, you know, problem coming into this was their lack of damage. They really don't have someone that you're used to just like starting every fight. You know, knock Keon, Drop, they've all been relatively passive, but they know how to play zone, and that has been really good for them. And, you know, honestly, talking to Drop. That was their biggest thing coming in today is we know that we need to be more initiative. We're not going to get through as the top 6 by only going for zone defense and moving those kill points. And we've said they've been aggressive. They've had them bagging, they've been getting the drill kills. They've been pushing teams with balls, and it's been impressive to see the switch up that they've had already from the top of the JD Gaming. I mean, staying proactive is the name of the game. But one thing I would like to point out as well as we look at this leaderboard is that all of the teams that are essentially considered a veteran are moving steadily up that leaderboard. And when you have this, you know, as the roar goes through in the arena, you know, everybody's cheering for their favorite teams, and all of the teams
are pulling through to an extent. I think that the mix-up in the lobbies, as some groups have gone home and some groups have moved to finals, has made it a lot easier for some of these teams in this current lobby. ก็ถูก Look at the bottom of แต่จะ this จีต้อง leaderboard. แต่นับทีแล้วนะ And all the way at the bottom. จะทีต้องรีบปั่นตัวเองขึ้นมาไม่งั้นจะแพ้ Both of them at the same time. How am I that powerful? Honestly, this is kind of what Apex South does. They can have those massive heavy hitting games, and then they don't have the best. But look, 3 games down, they aren't sitting where these other teams need to be. But look, they do have points on the board. Okay, so maybe my jinx hasn't been that strong. ไถ่3ยิง1 หมุนทวิต ตรงนี้ หมุนทรงนี้ ไถ่3ยิง1แปลก นักพากย์ At this game, Oh, at the end of the game, where he's just taking so much space, setting up flanking runs, getting these angles that people aren't expecting from, cleaning up teams left and right. But at the end, it actually cost them. They got a huge entry on the bridge, where they could have just triple swung, potentially just ended the game. He opted for the flank that has worked so many times in this game in a row. Arrived a little bit too late as his teammates got 3v2'd at the top and they couldn't close off the game. But boy, so far, they're looking really strong and consistent. And as they said as well, they said it yesterday as well, we're playing the same way we did in Pro League. And hey, it's finally here. You're seeing it game after game. Yeah, I think with JDD specifically, we heard Nadi talk at the end of the day yesterday. He was giving Floating his flowers and saying, no one has started with as high of a barrier as he has when he came in with the, massive kills all throughout Pro League, 2nd place overall, and then now they're here at their his big land debut on a top team. And it's impressive to see, and I think it's just going to come down to them finding their rhythm outside of just getting the slays. I think when they're in the zone, they're still maybe trying to roam a little too much and trying to take the angles. We saw it in that last game. I thought they had a really good spot to maybe hold. They were getting some KP. I think they overextended a little bit, but that big first game put them in a great spot to give them a little breathing room. But, as we head into the later half, they're going to need to find a way to stay consistent and get to the end games without always having to rely on the KP. Sorry, boys. I'm getting distracted here. Team Liquid Stereo, brother, come over here with us. I want to ask you a couple of questions. Let me kick that cute car out of here. Dang, you're tall. Does he fit in the camera shot? Oh, yep, just. Yeah, he does, just barely. Yeah, now, Zero, thanks so much for joining us. Who do you think is going to choke today? I think Nip, SR, really not looking good right now. It's kind of my ideal top 6 with those boys in it, but I think Nip, Aurora possibly as well, and yeah, probably SR, especially without Koi. Oh, man. By the way, going back to what happened with Falcons and all that stuff, did that affect you just seeing them doing that taunting? No, I don't care. They're irrelevant. Hell yeah. Okay, I know Zero. you were a little heated with that. Zero, I got one question for you, brother. You said people seem to believe in Naughty IGL can win LAN. We are heading there slowly. How are you feeling about that? If he makes you eat your word, you're heading straight into a montage. They think that Naughty IGL can win LAN, fade to black, and then his pop-off moment. Are you preparing yourself for the finals? I actually love Naughty. It was kind of fucked up that I said that. I hope he wins, but I just don't see it happening. Okay. I don't know if they make it. They're on pretty strong start right now, but still the call points usually around 74 from last year, so quite a bit to go. Okay, that's good. Yeah, I mean, my only question is, you've been strictly business when it comes to how you IGL and how you manage your teams. Does it feel a little better to have someone kind of like the little class clown and Panic? Does he lighten the mood a little bit with the roster? I saw you kind of staring him down when everyone is coming out with the 6-7s. I mean, every day of my life, my office is right in front of his in the house. So every night he's screaming at 4 a.m. just screeching more like every single day of my life. It's a nightmare, really. All right, you said NIP, you said Aurora, you said all those squads. Hopefully they'll be able to show up. I mean, we got what? 7 games now left, but I've been seeing all over social media with the hashtag EWC that you give out some of the best hugs, brother. So as we send it to the game, as we send it to the casters, you know what? I think it's time you give me a hug. I can agree. That was definitely one of the best hugs. Thank you so much. You know what? Let's send it over to the casters because the action is about to get started here at ALGS at EWC 26. A lot of love there between everybody, and it's good to see. It's good to see Zero in good spirits. Why wouldn't you be? Of course, after their performance so far in the group stages, they get to chill and relax, watch all the gameplay take place today. Talk your talk to people who haven't quite made it there yet. I mean, why wouldn't you?
It's part of it, isn't it? You got to let them know. But you know what else is มาดูใน part ส่วน of ของ Split One playoffs? It's แมป moving ที่ to a โอลิม new ปัส นะครับโอลิมปัสนะครับในส่วนของ Just want to mention that Olympus and the zones we've had so far. ทัสโบ ที่ลง เกิด โอลิมปิกนะส่วนโอโรราลงเฮมโมแลบนะ For us to go somewhere else. ส่วน ลงโซเมอร์ agree with you, but then again, I kind of feel like I may be cursed. ไอคิวลงเดอะลิส Yesterday when I was Leap this morning or earlier on today in the ใจ first few มันจะ games มา when เกิด I ที่ would กา say วิ that ตี้ Hubble เอ็ Labs น looked ติ้ง like a pretty ส่วน good ปอปัน pick เกิด for อินโน them. มิโน Well, วีเคเกิด their พาว lad เวอร์ over at ช็อ Summers ปปี้ไฟเกิด University อิ where เล we เซีย saw ม a lot of end game ส่วนคิโต yesterday. โท Now, เกิดไฟ will เกิด they ส be นาม able to มวย make นะ the most แล้ว of ก็ it? Should ได that โน่ pattern เกิดโซลาร์ progress? ลี่ Will ส่วน Garden จีดีเกมมิ่งเกิด be กา the ร์เด้น place to play from, which we Sigla saw Mafia yesterday? JDG Stabilizer are going to be there, or ก็ GK ที Esports. เกิด Looks เปลี่ like ยน a ได lot เว of อร์ teams who had a ทีเค good คิมิ prior to this particular map that we've seen in เกิด front of us. แต่ละทีนะ Opted เกิ for ด that จริง side. เปิดตรงโดนเลยปะ The best เลย performing POI นั่นแหละ so far. ความเหลื่อม Garden, ล้ำ Summers University, มันมีอยู่จริง Great อะไร Shocking. Who would have Absolutely shocking เอ็นโดมี statistics. พา People are definitely looking at some recency bias, that's for sure. Will they benefit from it, or will we actually see some randomness in these zones? Please, Apex, it's all I'm asking for. Now, teams that have been doing very well on Olympus this tournament, ก็ส่วน JDG, For Fun, ของเด Zip ฟอน and นะครับ NIP. ลงยาน Well, let's see where the เอ zone อแล้ว is จุด going, เขาว่า everybody. เดี๋ยว Close your eyes. Hope. ตีสตางค์ไปหมดแล้ววันนี้ I swear, I cannot believe what I'm seeing, folks. ไอตีมเป็นกัญชาหรือเปล่าครับ We're going down to Summers University, everyone, by the looks of things. วันนี้ก็ต้องได้แล้ว Incredibly เรา well เล่น done. ไว้แล้ว Sports ประมาณ have เริ่ม drafted เริ่ม brilliantly. ใช่ใช่ไหม ไม่ไม่ Design. How do I retire from this? How is this เออ again? อะไร Again, we get the same zone. Insane. ว่าแม็กโดนแบนนะอันนี้รอบนี้โอ้โห We get a ทุกคนเล่น fantastic จี chance บี here นะ for Wolves เท่าไหร่ Esports to pick up points. Now, มัน elsewhere, an เมื่อกี้ early fight happening between อ้าว Neo and เอาใส่กัน DCG. แล้ว We were hearing a lot of talk ใส่กันแล้ว ใส่กันเลยมาถึงต้นเกมรีบ เพิ่งเริ่มเองเพิ่งเริ่มเองยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยดูฟาร์มก่อนได้ไหม เพราะดิลีฟว่าเพราะว่าคนต้องการเขาดูเขาจะต้องการแต้มนะเพราะว่า จริงจริง ไม่งั้นไม่ไหวแล้วโดนทับไปแล้วนะลุยโดนไปแล้วนะ เหมือนจะวาร์ปเลยแต่วีเอาวีเคเกมมิ่งก็โดนเข้าเหมือนกันนะเข้าดีเค เพราะ นะ ว่าตอนนี้ต่างคนต่างอยากได้แต้มกันนะ ใช่เพื่อได้เล่นรอบต่อไปต้องทำให้ได้นะแล้วมีคนบินลงบนหัวแล้วด้วยทุกคนก็อยากได้แต้มทุกคนก็ใจเจดีก็พยายามเข้าเหมือนกัน That was sick, by the way. Using the enemy team's bubble to just bounce it off the top and send it ไม่สน down แล้วอะ to เจ the depths. ดี This เค is JDG though. เจดีเกมมิ่งไม่สนแล้วแบบกูจะเข้ากูจะเอากูจะพอยกูจะแต้ม A กูอยาก little ได้ bit of แต้ม variety in legend selection, กูต้อง but ได้แต้ม now that we have lost Maggie, it opens up the doors for the big man himself, ไอ้หวด Gibraltar, นะ to be วีเค very เกมมิ่งโดน apparent ไล่ here หวด in นะ this one. ผมว่ายังวีเคเกมมิ่งเรา There'll be a little sprinkling of Alta as well as Watson. Something I just want to highlight while we've got a little bit of time here before the teams start to engage. I love that interview that we heard from Floating. One answer in particular really stuck out with me. And that's the one where he's said, I always knew I was good. This was just my chance. I know you think you need to have that level of confidence. Some people may call it ego, but I think that high confidence sometimes gets confused with ego. To make it to the very top, and I'd love to hear that there from Floating himself. Well, For Fun, third place at the moment, 28 points. They have succeeded on Olympus so far this tournament. A quarter of their points have come from this map. But RRQ, a team who typically struggles here on Olympus, currently being pressed by Shopify Rebellion. Well, Zainu looking to get aggressive here. He looks for the climb up. Zap's taking a lot of damage though, and all of a sudden this climb up becomes a little bit scary with that bubble down. Damage being exchanged is pretty equal when you look at damage exchange between the two teams. Easy Flash is going to be up on height on those Valk Jets taking him to the sky. Price has got an armor advantage here, and he's actually trying to escape by the looks of things. As DCG will have someone down, so there's more than one team in the vicinity here, and Price is having a scupper. Excellent movement though, watching Zainu take that fight, not overstepping, not over peaking. Did a little bit of damage, backs off once his position is given away. Just making sure that you're not going to be an easy target like a Gibraltar is. Pricey goes down, and RRQ are going to have to move on as a duo to try and get back up. But as I said, they've been struggling on Olympus. They've only found 3 points in total on this map so far this tournament. And similarly to DCG, who are also involved in that fight, they have only found 5 points so far in this tournament on Olympus. Two teams who just haven't been able to get it working. Well, Shopify in the skies at the moment. Zipline Mafia are going to be pretty close to them, as you can see.
This is way away from where the zone is going to be going. This is all the way up to the north here of Olympus. And Wiku trying to fire some shots to warn off Shopify Rebellion. They've also got angles they've got to be careful from. Shopify a little bit split at the moment. And they're actually, looks like the play call from Zainu has actually come in to go back to Rift here. So they're going to rotate back away. Back over to zone though. Ninjas in pajamas. They are in trouble. Vayne is down, and that's the Wraith as well, which means that their ability to get in and out of situations is going to be difficult. Guru gets to his teammate to get him back on his feet. เวนินแล้วโอ้โหแล้วไดโนบอกเอ้ยทุกเราไปยังวะ Dino's being one of them who are peeking here. โอ้ once this bubble goes down ไม่ขาดคำทุกไปยังไวทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าดีเจคิวเลอร์พยายามไอ้นี้นะพยายามจะเจาะเอาแล้วโดนลักพาตัวอุ้ยดีไอ้โล่พอดีก็เลือบไปเลยดีนะโล่ไปแล้ว Paul's going to be climbing up to find a little cheeky corner to play. เกือบไปแล้ว He says, "Hey guys, this is pretty good up here. Come and join me." เอากลางโล่เอาแล้วโล่ไม่รู้อย่างงี้ยังไงไดโนพยายามจะเอาแล้วกูเลตโดนเอาแล้วเวนินมาเขามันตรงนี้แล้วโอ้ไดโนล้ม1 ล้ม 2โอ้ได้ไปโอ้ยตายไดโนไม่น่าพูดเลยไม่น่าพูดเลยเอาดึงขึ้นกลับไปแล้วเหลือคนสุดท้ายอย่างนี้ต้องตามวันโทษแล้วนะตามวันโทษเลยไหมไม่ตามนะไม่ตาม Maybe the only one? No, there's 2. JDG also going to be running one as well. จริงจ้าเหลือ hold strong and boy do they แค่นี้ need ต้อง to ปั๊มก่อนนะเอาแล้วได้เลยอย่างงี้โดนเดี๋ยวน้อยไดโนเหลือ2 คนเองครับจังหวะนี้ยังไงเอ่ยไดโนเหลือ2 คนเองแล้วโอโดนได้เอาแล้วมันจะต้องทุบกันเลยไหมโอ้แล้วล้มไดโนเหลือเจฟิลเตอร์คนเดียวนะใจปัจจุบันตอนนี้รีเซ็ตขึ้นมาได้แต่ตอนนี้สถานการณ์ของไดโนไม่ดีแล้วไดโนตายโอ้ยเกือบที่ปีกลางโลทันเกือบต้องทำเลยปาระเบิดสูงนะแอบหูบอมบาดไปรอดหรือไม่จะยังได้อยู่ปาระเบิดโอ้โหบอมบาดหนักโอ้เลยไม่ได้จะพยายามแต่ตอนนี้แต่ตอนเหมือนเขาจะไล่ตามมาโอ้ยแหละเด็กนะโดนทักไปหนีรอดหรือไม่ I see you sorry Kurev I can see you 360 on an MK let me show you what a roller boy can do ตอนนี้เซนจีกลับมาจะอาคิวนะโอ้บินลงหัวใครหรือเปล่านี้แต่เหมือนตอนนี้อาคิวอยู่กระจายกันนะแต่ดีเพหน่อยครับทีนี้โอ้แล้วป่าต่อตรงนี้Araku have been able to take a little bit of height here and got back up to a 3, of course, after the initial engagement they found. But they're currently trying to hold out Gen G on their cross, but Gen G can kind of just surpass them a little bit. A single player from Dinos is actually over towards Solar Array, and I think the Araku have just seen them. And I do think that Dinos will be able to get the res and go back up to a 3, but the trouble is now you are so late arriving to zone. Question is, now with this being another repeated zone, how much does that play into the minds of the IGLs about actually where this pull is going to be and where the actual finish is going to be? Well, there's a little bit of a 3-team pile-up happening here at Gravity Engine. You've got DCG, you've got Zipline Mafia, and you've got Neo, all very, very close to each other. Neo look the healthiest for now. Zipline Mafia have actually left. They're heading over to Gardens to get out of the pinch they find themselves in. So this becomes now a little bit more isolated. Neo going to get up to full purples, and DCG are going to get out of there because it does not look like a survivable situation for them. DCG shadowing Zipline Mafia a little bit here, but Zipline are going to be focusing on just getting into zone at this point, but when they get to Grow Towers, they can put themselves in a very advantageous spot with a lot of high ground to potentially hold out the likes of DCG. Elsewhere, VK Gaming looks like they're going to have a chance at a Mythic bin as well. They're holding kind of the northern zone inside circle right now. Yeah. A couple of knocks from distance in the feed that you're seeing from longbows. As Dinos have somehow got the reset here, so a great job from them heading into terminal now, into zone, probably just to do a little bit of crafting to see if they can get a bin reset on their way in towards the zone as well.
Also, there's just a little bit of a ring console for them, so they've got an opportunity with Watson to find out where their zone is going to be going exactly. Lots of Valkyries in the lobby, of course. You mentioned the baby comp. With Valkyrie just guiding the Gibby and Newcastle through the sky and then slamming in. Going to be very important, I feel, in this final circle. As we're just going to continue transitioning a little bit further east into Somos University. So JD Gaming in a fantastic spot right now. Yeah, you can see a great zone read from them. Wolves Esports, I think, have been a bit frustrated because they had the pick of the litter when it came to where they wanted to play again. It's not the first time that we've seen them have good prio to zone, but the read hasn't been great when it comes to the position they choose. JD Gaming, they read it perfectly. GK, we saw them very early rotating as well. And with all the teams starting to pile up on that south side, if VK Gaming can hold this northern side, their walk-in's going to be pretty good. But they've got 3 teams still, by the way, the same 3 teams on that northern side, looking to scuffle. Here they are. VK did get a scout out of that Mythic as well, so they're going to cause a little bit of trouble for those who are rotating in a little bit later. I think Zipline Mafia avoided this gunfire, so it's going to be Neo and DCG. It's a pretty straight 3v3 right now. DCG have taken damage. Oh! Akbar's going to do a really good job to use that fuse ult to try and flush him out, but the Wraith bubble is down. ระเบิดเจาะโลก That is going to protect ดีนะวะ DCG just long enough for them to get into a position somewhere where they can reset here. A scary moment, but very good play from the Wraith. But now they are between VKG and Zipline Mafia. ตรงนี้หนักตรงนี้หนัก It's another 2 teams who are going to look to try and capitalize on some potential free KP here, but also โดน reluctant มอ to ท่า engage เข้าไป because they know the other squad is in the area. เสียกันล้มเลย Choose when you engage in some of these fights. DCG have โอ้ lost one. DCG ล้มหนึ่ง Not available. แล้วจีบีล้มซะด้วยดีเซตยากเลยงานนี้เหลือวสันต์ DCG พยายามคานนะพยายามคานหลบแต่ข้างบนก็มีคนอยู่ด้วยดินี่ก็ว้าวุ่นเลยไม่ดีวะนะโอ้แล้วเหลือคนสุดท้ายอย่างนี้ทำอะไรไม่ได้นะแล้ว VK Gaming บอกเอ้ยเอาเจนจีไปยิงจูโซ่ล้มไอเตอร์ล้มไปแล้วฮะแล้วโอ้โหล้มอีกหนึ่งโอ้โหไม่น่าเลยเจแปนครับต้องไปต้องดีเซตนะเอาวง3เข้า4แล้วด้วยนะครับเรียบร้อยนีโอไปแล้ว Looking to stick that res. Neo were eliminated in the meantime. Last player was taken down by an Aurora. Remember, that's Orain who gets it. VP also finding themselves in a little bit of trouble. The ring taking someone down. Roy is still alive as well. Just บอกเลยว่านัวหนักเลย the remainder of VKG. And actually Dinos, and now VKG, I think they were looking for Roy initially, but now they've come across Dinos. A potential fight there. It's VP, as you mentioned, they lost 1, and now Oz has gone down as well. Prestis and Taskmaster the last alive. They've just landed from this Valcol. Trying to force their way in towards the zone. 1 knockdown is still a pretty good thing to play behind. Prestis trying to be aggressive, trying to create some space, but he's taking some damage from Skynades. And Cinetic with the wingman in his hand. It's looking a windy out here. As the gale starts to pick up. โมเมนต์ดีเกินโมกลี่ Tyler flies in and VP will be eliminated. It will not cost. โอ้โมกลี่ให้ตัว Once you've missed the second one, you're not hitting the third or the fourth. We've all been there. Doesn't matter in the end though. As we check in with Wolves, last place at the moment in this series. They did have priority to this zone and they have picked wrong. They're going to have to move a little bit further northeast to get inside this next zone. There is a potential they could get a bit of KP if they want to hold out the likes of For Fun. But sadly for Wolves, they're going to have to try and push through the likes of Shopify Rebellion and PXX. Now, Aurora, 20 points, 8th place. So they are 2 positions away from those top 6 spots that everyone is going to need. I think the good thing for Aurora is they are not far behind. They are in a far different position than NIP, for example. 2 of our major teams here in this survival stage. They are not far away. I always find it somewhat inspirational when you see one of the best players in the world missing shots. It's like, hey, we all do it. VKG still playing this northern side, but now they're going to have the Valcol. You can see the zone pulling away towards the south. JDG, Shopify Rebellion, and PXX, the 3 teams who are inside of zone, but it's more joining them in just a few moments' time as air traffic control will start to have to earn their money. VKG LQ took a lot of damage on the way down, and that's the Newcastle. They need to keep him alive so that the mobile shield could go down to keep them alive. Not going to be able to do so. Aurora now trying to push in.
They are safe inside of this building, but โอ้ย I แฟ think ด the flat โอ้ kind of ติด caught in a ติด corner. They're going to อ๋อ bubble ติด up, โล but ก BKG did not ถอย survive. นะแฟดต้องถอยนะโอ้ Finds เปิ that ด effect is starting to come to เหลือ life. 1ด้วยเรียบร้อย The rest of แฟด flat ออกไป tried ต่ to อ escape. 2 players dead. All 3 now flat will fall. If effect starts to cook, Aurora should start to make a meal of things. They're into 6th place now. It would be one of the qualification spots. They are looking a little bit more comfortable, but we can't get ahead of ourselves just yet. It is interesting to look at the stats for effect. When he underperformed in the first couple of days, Aurora really did struggle. พูดแต่ DCG เลื่อนละ1แบบ And whilst he is not the only reason why that team is going to do any good, he certainly can drag his team through hell at times. It's a really tough rotate here for Ninjas in Pajamas. They're going to wrap around the ได outside. โน Now โอ้ Vayne เด่นไอ้ is on the rate. DJ เอา He may be แล้วนะล able บ to thread a 2แล้ว portal มันท้ายแล้วด้ว somewhere ย for them. Aurora, in the meantime, ไหว just ไหม trying to ดี survive. เซนหรือเปล่า Effect has to retreat. Pop that เอาเลยเพื่อน battery inside the maze of tunnels that makes up the inside of Somers University. Now, a couple of fences down. He's going to try and res the Gibby first, or Rain, so that he can get a bubble down and look to reset completely. As GK now make their move. Remember, they were in one of the prime positions early here on that northern side, but they've moved a little bit closer to some of the action that's taking place, and Aurora have managed to reset. Round 5 about to close, and we have 16 squads still left. We've only got about 5 teams that are actually in said zone. There's going to be a lot of death and destruction here, and you mentioned it, NIP trying to move down on that southwest side. They have been able to find a portal, but I think the portal was into a couple of teams, so it's plan B, a potential evac tower instead here, if they would like to take it. But actually, you get a knock. How about just send Kurev defensive bombardment forward, 1 of 3. Now he's going to bubble forward, and NIP คนเยอะ loves to คนเยอะ fight, คน and เยอะคนเยอะจัดคนเยอะจัด loves to be aggressive. We're seeing exactly that. Remember, power booster here on Gibraltar as well, so even when that bubble goes down, กูยังไงอะ you would 16 ตี้ imagine อะ unless there's a power booster on the opposite Gibraltar, they should get that second bubble first. วง5เข้า6แล้วด้วย Patience in the โอ้ moment เล from เซนจีลงไป NIP แล้ว as 1 well. They know they can just hold this position. They โอ้ไม่นะ are just about in zone. โอ้ As เ Relove ตอร์ล้ม TCG do get eliminated. Gen ไป G also struggling a little bit. Aurora have lost ใคร their อะ rain again. And this is what I was talking about. ไดโน Single ไป player แล้ว starting to go โอ้ down as โอโร Aurora ล่า go 6 forward ทีม 14th. As GK, who win that fight, dropped his last alive though, back over to NIP though, inside of this building, still safe. Still playing around the safety and the comfort of that bubble. ไหนวะนะเจนจีเจนจีรอดอยู่ตรงไหน PXX วะ on the other side of this Newcastle wall, it is Oh, looking really? like a tough ask to go through them. A very tough ask indeed. No NIP pylon have here done for very Cole well Weaver. though, I will say. They got the โอ้ไม่เหลือ bubble. แค่นี้ And these wingman shots could be imperative for their แล้ว chances. เราไม่เหลือแบบ13 ตี้มันยิงกันยังไงวะ And there's a peacekeeper on the other side of this. Cole trying to get those fences down to stop the push coming in. 50% on that pylon, so they're not going to be able to avoid any grenades that come their way. There's an opportunity to escape out of that window, should they want to. But it's still just a standoff between the two. I mean, out of the window into what is the biggest question? They have no sight lines of it right now. They don't know actually what they could be dropping into. Elsewhere, E36 are doing plenty of damage. GK Esports will be eliminated. JDG need to keep shooting up. They can at the moment, but floating hits some shots. A little bit of an armor swap for him. So trades on either side of this fight. E36 lose 1. Man, 12 squads left, by the way, in this final circle. Insane. JDD lost 1 as well. Zipline Mafia dancing around these fights as well. You can see how close these teams are to each other. And with 12 squads remaining, it's no surprise Naughty somehow scarpers away on the Gibraltar. Finally, JDG will go down. A Zipline Mafia now hold one of the best places. PXX will be out next. With this many teams alive, it's very difficult to stay healthy as a full 3. You have to be available to try and do it as a duo at times. E36 find themselves in a strong position, though, I will say. Shopify Rebellion go down in 10th. Bubble comes in for Kurev to try and work their way. เอาไปแล้วเรียบร้อย Raining down. Gen G and Shopify have fallen. เฮ้ย And now it's going to become the skies becoming dark. As they will be fueled by defensive bombardments from Gibraltar's on purple perks. And Valkyrie's trying to navigate it. Wolves have the only rampart in the lobby, by the way. I wonder if this Sheila could do some damage here in the late game to some of these Newcastle Castle Wolves. TIE eliminated. And Wolves, of course, who dropped at Somers. Rewarded for watching the games back and seeing where those zones were ตึก going. วงบาทแล้วตรงเนี้ย But โอ้ can เลย they make the most of ว it? ง 7 บาท squads ใครลง remaining. ไปรอด Zipline มันเต็มเลย Mafia and RRQ having a little bit of a fight here. NIP takes some damage. Cole last alive. Playing behind those knockdowns. โอ้ยโอ้ย And โอ้ trying ย to do what he โอ้ can ย to ได้ survive. มาแล้ว He'll hit a big ดี lead. จัด He'll hit โอ้ a ย second.
จำไม่รอดแล้ว Is it too much to ask? Ninjas in pajamas are down. Top 5 now as Wolves โอ้ move in with โห that เลย massive. ต่อ These are where the power boosters are so เชื่อ important เลย as ยังหนู well. ว่า Getting โคตรโหดเลยผมโลต่อใครบินอยู่ข้างบนไม่รู้เอเตอร์โฟร์โอ้โหแล้วมีแต่บทบาทมีบทบาทมีแต่โลโอ้แล้วฮะเอาพันไปนายมาเฟียบินอยู่แล้วเหลือวงแค่นี้ใครบ้างวะน่ะเอาแล้วใครวะเชี่ยเรื่องนายมาเฟียได้เหรอเนี่ยเอาเลยเชี่ยแม่งโคตรนัวงง And look what it means to him as well to get a win on the board and to take the lead into this series up to 44 points. And after 4 matches, this is when we're starting to look at, okay, how many points are we going to need to get into that top เฟีย 6? 44 พอยต์ตามมาด้วยฟอร์ฟัน36 EK 34อีเวอร์34 JD 33นะเรื่องฟอร์32นะเราล่างอยู่ที่9นะJG อยู่ที่8 Long way to go still. Another different winner. Boy, the second half of this series is going to be intense, especially when those legend bands start to take effect and teams are going to be running compositions that they certainly would not have played as much. It's going to be an incredibly exciting day here in the survival series. So we'll take a look at some of the replays in that endgame. E36 somehow getting involved in those final moments. Cole, by the way, just went crazy in those final moments. Big beams coming in. I think he secured, if not top 6, maybe even top 5 for Ninjas in Pajamas in that game. For Zipline Mafia, Olympus continues to be their home. 31 points they had previously, they add now to that. สุดยอด Their best performing map so far, and they are one of the best performing Olympus teams in this lobby. And that statistic is carried through now here into match 4. But they do have one more. Remember, Olympus has only played twice. Yes, we had 3 E districts, we get 2 Olympus, we get 2 Storm Point, and then we get 3 World's Edge. Now, interestingly, a lot of these teams did prioritize World's Edge for their POI draft, and for good reason. You're going to see it 3 times, and you see it at the end of the series as we take a look at the match results. Zipline Mafia, 22 points on the board, 10 KP along the 12 placement, along with the 12 placement points. Wolves, by the way, second place. Somers University looking like a stroke of genius for them to pick in the POI draft. Down in the bottom side, though, it's not looking too good for a few teams that are still struggling to find those points. VK Gaming only getting the 1 on the board. DCG only getting the 3, but I think with the amount they put on the board throughout E-District, they won't be too disheartened just yet. And I think that's what a lot of these teams need to be prepared for. There are going to be maps where you struggle. There will be maps you may get 0 points. As long as you capitalize on the maps where you have those good POIs or where the zone is presented to you, you capitalize on that as well, you should still find success. A lot of work to do still for all of these teams. You can see Neo on your screens. Give VKG, the defending EWC champions, looking fairly relaxed about the situation they find themselves in. This is how everything looks in total, though. This is the series results as it stands. Zipline Mafia up to the top now, 44 points for them, 26 of them coming through those placement points. And at a rough guess, maybe the projected cutoff would be around 80 points, if I was to give you a rough number. But again, that can chop and change depending on how those points are being shared out between teams, but that just gives us something to kind of aim towards. But it's still a long way to go. That's only 4. We have 10. And perhaps we can readdress that at the halfway point, but even here, it just feels like the teams that are still down at the bottom, you still have such a good chance here. And as we mentioned, perhaps it's just a couple of bad maps for you so far. For Fun Esports continuing their domination as well, looking very, very strong. Well, as we say goodbye to match 4, match 5 is coming up in just a few moments' time. After this quick break, don't go too far. We'll be right back. ที่5นะบอกเลยว่าเดือดใช้ได้ Here hanging out with Unlucky, who we managed to find in the crowd, watching our survival stage games right now. So Unlucky, obviously, you're sitting pretty right now. Don't have to worry about anything. So talk to me a little bit about your impression of the survival stage so far.
I mean, so far it's actually looking good for fun. Rooting for the boys, especially for Tyler, my boy. Back in Mannheim, we got top 3, so I'm absolutely rooting for him. And also Virtus Pro. Yeah, like, you know, I'm friends with them. So for fun and Virtus, go, go, go. I love that. I love that. Now talk to me a little bit just kind of about the entire competition here so far. Have there been any teams that have surprised you with how well they've done? I would say Elite Esports, they came like a bit shorter in the EMEA Pro League and they just got in by regional finals-ish. So I'm very surprised by them. Shout out to my boy Kaina, he's doing absolutely fantastic and I just wish him the best. And overall, I think the other thing is like Aurora, I would say, is like the only thing I would say that's a bit bad, but I'm sure they come back. I know they definitely cut it a little bit close there, even just to make it into the survival stage. So we'll have to see how they're able to do now in today's series. Generally, how's your experience been though so far? Obviously, you guys have done pretty well for yourselves, but what's EWC 2026 been like? Actually, like I'm surprised how they like set up everything in such a short time, like changing locations. I think it's absolutely amazing. Having the crowd here as well is a blessing. You know, shout out to all the supporters. I love you guys so much. And yeah, overall atmosphere is good. So. One final question here for you, Unlucky. Any advice for people looking to try and come out and do this exact same type of thing that you're doing as a professional player? I would say just chase your goals, chase your dreams, just believe in yourself, and just try it. You know, you got to risk something in life. If you don't do that, you might end up regretting. So just go for it. Coming from one of the best, literally in the world, at Apex Legends. So Unlucky, thank you so much for chatting. Sorry to steal you from the crowd, but I appreciate your time. Thank you so much. Thank you for having me. From the regional finals, they hail on top here in the survivor stage, guys. Zipline Mafia, they take the dub on Olympus, and as we transcend through all the maps of the survivor stage, Tiff, it's exciting because now we're getting to see how these teams are playing with their lives against themselves, man. Their lives on the line, quite literally, as we will be saying goodbye to so many teams. Only top 6 teams advance into the finals. Yeah, that's absolutely punishing. The fact that 14 more teams are going to be going home and not able to compete in our match point finals tomorrow as we get a look at the keys. Elite Esports that Unlucky was talking about has already crushed the first 6 keys. We'll see if they'll be able to keep that momentum up tomorrow, but I do love that Unlucky was also talking about Tyler, right? Over there on For Fun Esports competing alongside Nags. Now, some of those teams, they get kind of crazy out there, but they have been looking so impressive. Definitely above that average points per game that I'm looking for, considering they have 36 points. Now, I'm not going to do any math, but I am looking for 8 points average per game to get yourself locked into the top 6. Now, that's not necessarily going to be final, but it's definitely working right now. I was say, never do math here when it comes to being alive. You know how it goes, Tiff, but it's going to be 2 + 2 equals 7? No, maybe Nessie with the mustache. I don't know, but you know, it's important for these teams to keep track. You even see in between the games the way that they're keeping track of the overall standings themselves. And as we do continue on onto Olympus, this is going to be the last game on Olympus before we flip over to Storm Point for game number 6 to game number 7. Once again, it's about the consistency. As we see the fans in the arena, it's looking stacked out here. Welcome everybody to Paris. It's the survivor stage, and our teams are trying to survive in our 10-game series. And Wolves Esports fans showing out. I believe we've even got some up here just behind us. Your #1 seed from APAC South need all of the momentum they can get. 10th place overall in that last match that we just had with 20 points. Knowing that 44 points is the mark at the top, we've already started our series in that midway so much better than the first 2 matches, Vicky. Love the fact that they were able to come in that 2nd place finish, right? 6 KP now as we continue now onto match 5. We said goodbye to Gibby. You can expect the influence of Gibby. I mean, it's been very similar in the way that we've been banning out our legends from the very beginning of group stages. It's replicating itself in the survivor stage. When you get out with the Mad Maggie, you introduce the Gibby, and with the Gibby being the most picked legend in game number 4, now we welcome our next ban here for game number 5, which will be a tie between Valkyrie and Newcastle. That's actually wild. For Zipline Mafia,
hailing from Stabilizer. It's such a far away POI when we talk about those Summers University zones, where we talk about those garden zones, and then we talk about what we see. Yet again, Dan, I'm so sorry, wherever you are in this lobby or in vicinity, we've got another zone going to the same place. Oh my God. Hey, listen, now this is not pulling directly closer to Summers University, right? I mean, it's pulling a little north. I mean, a little north, right? Just a smidge. Let's talk about it. See why everyone is already rotating in with the utmost quickness. JD Gaming leave gardens fresh off the ring console and survey beacon information. Wolves Esports just have a quick rotation up towards the north. Now, JD Gaming in particular, sure, maybe match number 4 wasn't their best performance, but they are the second best team overall on Olympus. So knowing that 42 of their points throughout the group stages, which account for 43%, are from here, maybe they can do it. For VP and Aurora, this is going to be a good fight. It's literally like the sandwich of zone pools when it comes to just grow towers, Summers, or gardens. You pick, as Aurora are picking off VP 2 out. Missing out on some of these crucial shots. He said, you can't hit me. Shimmy trying to get the wall. เรียบร้อย ไป He ทีมแรก is เลย able to pick up that KPS VP, get eliminated, but the way he was able to wrap up on the other side is even better while he deviates his attention to the back. He says, no one knocks my baby goat, okay? Effect is looking so locked. Even Grace was noting it from the green room. He goes, when they pulled up his player cam, he was so focused and he's like, oh, Effect's not losing. Aurora's got this. Especially when you got your entire team still alive. Effect says, help me after knocking those two. With VP now being the first team out. Seeing with a lot of these teams walking out on the balcony, like we mentioned before, as well as the Newcastle bunker down and find a spot. There's a lot of these ramparts to be met in the same type of composition, taking to the skies. Synap holding onto the skyward dive does have that tower that they just used recently and are going to be able to start rotating, considering that Synap has the blue perk. So he will be able to get the scan over to the teams that are right below them. Having to be careful though with these snipers, finding your own spot with this quick rotate that you had mentioned earlier, Tiff. Brilliant. At least they have place to go for them. They can dive in just above Wolves and into the cover they go. You can see the setup from JDG with those Watson fences. Of course, they're looking directly at this, but they still have to deal with NIP at their backs. Floating, locking in the fuse here is great to keep those knuckle clusters moving forward. For WGR Neo, they sense trouble up ahead. Deep Cross Gaming does have a couple players down. Neo now moving forward too, being one of the teams with the Axel though. With the Nitro Gate, just enough. Rory is in trouble, gets knocked. DCG. Talk about bringing in some of that momentum when you have to transcend over from one map to another. E-District to Olympus, the last game on Olympus, with now Shao being the last one alive. Just try to queue out of there, please help me. I mean, it's unfortunate when you lose out on the Newcastle. Gets a little wall jumped out, just so that way you can try to mix up, get around this next corner. You could peeing out on the replicator and maybe out in the distance here with Gen G now getting that survey beacon. They know exactly where that solo is rotating to. Everybody's hungry, especially when you are now in Game 5, halfway through our 10-game series. And we're just running straight out of Turbine. It's like, where are we going for the reset? You had Zipline Mafia that was looking for that information over in Turbine as well. So they're going to full send as we look back at our replay here of Aurora. A little slow-mo of the critical shot here from Hyarka. Is that what it sounds like when you slow it down? That just sounded crazy. Sounded like it hurts even more than what it looked like. Oh no. You force to beat this as a solo. He had to have seen the survey beacon getting scanned, right? So you really have no other choice. Just going into the void real quick while the zone is closing in by Fight Night. The fact that Gen G fly over, wait, the timing on that raid Q was so crazy. He avoided getting scanned by the Valkyrie from Gen G when they took to the sky and actually got away with going into Fight Night. He may be able to get the reset because of that alone. I think he just baited that team into Gen G Esports. So no. Oh, Asia down. One member from Neo down as well. For Ziki, the last alive on the Valk half med. Tag from behind. WGR Neo are not letting this go, and Gen G have fallen. Talking about baiting here. Now as they're going to be able to get Aqua back with the res and with him having the med kit, DCG will be able to go to the replicator over by Carrier. RRQ though, with the scan by Fight Night, it's about like having that ring console info. They will have that server beacon eventually, so they're going to call out where that solo is.
Very true. Meanwhile, Deep Cross Gaming, the solo still alive, retreated to the back of Carrier, looking for a full reset and does obtain it. Roy and Lisan are coming back, which is crazy because they start in Oasis, they try to rotate in, get taken out, and now we're back just as far away. So it's going to be a tough rotation for them. They do not have a Valk. Team Arcade now looking at Neo. VK Gaming still up on the high ground. And it's going to be that back-to-back you were mentioning with DCG getting that full reset at the very least. RRQ now are forced to fight off against Neo. A bit of an isolated fight at that. Considering that Zipline Mafia coming out of Rift. They want to prio this rotate instead. It's a lot of action with Strafing playing, being able to get that first knock. 18 squads still left, looking ahead. Why are you running? The back-to-back. He's trying to get away. These longbow shots missing out until the last one. 60, but it's not enough. As he's literally still alive with 1 pixel of health between both of them. And so Aqua's going to be able to pop this med kit. They're definitely going to get those heals off, and as they run through a state straight towards Hammond Labs, will RRQ late chase? You see the evac tower in hand, so healthy to be able to take this, and they're at 33 points on the series. That cut mark off right at the 6th, so we must improve on that and go into estates to attack them. However, with their full health, immediately once Strafing Flame lands, the battle begins. Oh my goodness. I mean, they're not letting them go. Strafing Flame's upset. They need this KP. Can he go for it at least this time around? Yes, he does. Eventually, he lands a longbow shot. He sees him go through the door, and it's an opening for him, as now Neo is down to a solo. We did just lose out on PXX, as Flat and Dinos both isolated them. There's going to be a ton of battles happening in that next circle, depending on how we shift. But for now, our teams, like Team RRQ, Deep Cross Gaming, and Zipline Mafia still need to know where they want to approach from. I can imagine that RRQ is just going to cut east straight out of Hammond Labs. They're hovering over the survey beacon right now, likely going to base their information off of that. For Dinos on that southwestern side of the next circle, they're going to have to decide, do we fight Wolves? Do we capitalize on that? Kinotrope, on the other hand, have 2 down, and we've got a last-ditch effort against Dinos. Oh man, Kinotrope fall, because Dinos are just hungry. They get more KP while RQ just do not let Neo survive. I mean, this has just been a back and forth duel between both these teams. Since the very beginning that they got out of Fight Night, they took over the POI between estates into Carrier, and now they were eventually chasing out that solo. They got the KP and they said it's not worth chasing down the last member of WGR Neo. They want to prior rotate through Hammond instead, so that way they can control that high ground choke that would lead you out of the portal from Terminal, especially looking at how the zone is pulling. They can also get the information off the survey and ring console over there while we take a look at Flat, who like to try to prioritize not only, Summers when we see all these different zones, but now trying to approach Wolves in this building. Nano off of the Axle is going to be able to get the Nitro Gate and follow up to try to climb up here. With the kickstart too, that could really help out this fight. I'm just waiting to see how we're going to approach it. In we go, but through the fences, Nano loses out on his shields and is forced to reposition. This means Big Louie and Cusher we're individually approaching this and getting broken down. Dude, E36 is griefing them actually with the longbow, but now they have to drop down from high ground. It's not like they're gonna show face. And now flagging the trade-off from Wolf gets the answer back because the longbow shots are just too much. I mean, E36, look, even if that was a face-off against Wolves, that's just going to be free KP for them without even having to leave from their spot behind the amp barrier. Whatever it takes. If that's me in a spot in zone dead center with a longbow in hand griefing everyone, then you know I'm doing it. It's like music to my ears. You know what's going on. We've all been there in Apex. Although a little bit of revenge from Wolves to be able to get the knock themselves. It's not like they're going to give up too much of that space, though, because even if they give up this building, see if Dinos want to try to counter-rotate through that southern choke, or if they do want to commit coming in from the low to high ground towards Grow Towers from the middle part of the POI from Olympus that exits out of Labs, as Team RRQ do actually end up backtracking because we do get the res onto WGR Neo, so that means that's going to be a trade-off from both these teams that we have seen from the very beginning eventually, but we'll see how that plays off too while we see DCG now moving out of Gravity Engine. A lot of these teams are outside this next zone.
That's because it's going to be a really tough zone to play. Forced to pop the Phoenix kit here. The team with the most kills on your screen, 5 currently for the lobby. We also find ourselves positioned, like you said, between Deep Cross Gaming and RRQ. So our choice is incredibly limited here. We want to get ahead of that, and that evac tower in the distance is going to let them know we are definitely not alone here. And they're going to immediately sight us out if we peek out too soon. It disappeared. It disappeared. He immediately destroyed. Wondering if that was a shield from a distance or something, but that had to be. Maybe zip line. Yeah, I mean we've seen that happen before, and with the team now trying to gatekeep them. Oh my goodness! These shots are DCG are hungry. Neil just cannot catch a break. Without finally trying to get the kickstart. The kickstart now pulls him up. Finds a knock. It's up to Shao from DCG, but they're in a terrible spot with the zone closing in behind their backs. Let me just tell you that kickstart from WGR Neo was everything. We're leaving the third behind, and as a duo, we take to the skies, straight over Aurora, and now we must find a playable space in that next circle. I mean, coming out so deep into zone and literally being one shot, having to queue now right through the Watson fences. No time wasted when you're trying to put down the portal to get some of that extra speed. Hiding behind the crates. Nothing to see though. We're fine, right? You hear the shots from afar. It's a little scary. Before you start calming, I'm dead here. Literally. I mean, they hear Kazakh from Zipline Mafia, fresh off that match 4 win. This is their rotation. They saw every bit of it, and now they've sighted out one of the grow towers. Tai on that further west one. 15 squads left. Heads are dropping, and Aurora bunkering down with these Watson fences. Roshan is still alive. DCG is now neighboring right underneath Aurora. If you're gonna have a rat, let it be the Wraith. Like always, let it be the Wraith. And we're just chilling for now. We'll keep tabs on him. Zipline Mafia, high ground, Tai on that tower, VKG in the center. And the fact that we can kind of just waltz around here without getting stared at is crazy to me. It's even crazier to see how Zipline Mafia has just basically had the Cinderella story, right? A team that would not have qualified for LAN without winning their regional finals are now sitting in first overall, where the top 6 teams make their way into the final lobby, are now holding onto high ground, holding this north side, but they still have to start moving into the next zone because it's essentially pulling right on top of RRQ, where E36 were trying to grief Wolf Esports earlier. The fact that RRQ get over there is just only something that a Valk can do. We have to make that maneuver. Wolves are still holding that south side, but Deep Cross Gaming, after hearing from Roy in that interview, he was talking about it's still early in the series, but our Zipline Mafia boys making sure that their backs are cleared out. โอ้ต้องบินนะต้องบินเข้าวงนะสิบล้าน ต้องไม่บิน Trying to give them their energy. I mean, can they get there? TIE also trying to find their spot while Zipline Mafia take to the skies. They pinged out right where RRQ is. You can see they're getting the information. Do we slam down on RRQ and hit the chow? ตรงไหนลูก Hold on, they're trying to find their spot. They don't really like it. They hear the fighting though. They keep trying to go for a 3-3 while TIE also in trouble. You talked about the Sheila earlier. That's going to be E36. Who have controlled so many of these buildings over on the outskirts of Grow Towers are now looking at the action collapse right before their eyes. This is where they've been hiding behind these amp areas. A huge damage output. They find DCG, the unfortunate soul that could not get the reset, and TIE follow things for fun to get that KP to their name. 13 squads left, and only 2 teams are in this next zone right now, with the rest of this lobby on the outskirts on the north side of Grow Towers. GK wipe out ninjas in pajamas off screen here as we work with Wolves, as Dinos have just moved in underneath them. You immediately start to see the setup because, as you know it, this is the south side fight. Who will move first? Zipline Mafia elsewhere taken out by JDG, the team in 5th place. So you need to see here when Zipline Mafia have such a lead by 45 points, with 4Fun being right behind him with 39. They could get overtaken. JDG sitting in 5th now, looking down at Shopify, who are right at their feet behind a Newcastle, while Boney's in trouble. Zainu tries to give him suppress fire, with JDG being one of the few teams out here with the Fuse, Watson, and Alter getting the ammo that they need
with this passive here from Stay Naughty, but he's just going to continuously harass them because they're just hiding behind this Newcastle. They're stuck in the line of sight of so many other teams. And we have to go south from this. With all the teams out towards their left, it's going to be incredibly difficult. WGR Neo have found themselves in a precarious situation underneath GK, but even they can't peek because so many people are ahead of them. WGR Neo have fallen into the top 10 we go. I mean, we got to see this pile up with JD Gaming and Shopify. Now that the zone is closing in, GK are trying to survive the chase down against Q out and the rest of BK Gaming. No flying around as they clip the Valkyrie wings. Say hello to my little friend as the Sheila is out, looking down at Wolves. Gets the following crack though, and the rings closing in, which makes them move up. But it's enough pressure to force them to look away. Now it's down to only Keon, but the action has not stopped. Shopify get the following nuts. Dino's going crazy, and Burp fall as well as GK. Wolves trying to crawl their way in. Dino's already there. Aurora, we lose JD Gaming. The collapse is here, and Wolves have all three players up. Will they be able to take down Air Force 36? And the fight keeps continuing. Aurora trying to make this comeback. Sheila, even with the L-Star, it's up to Oirain being on the Newcastle to get these reses. You can hear him from the other side though. And it's 5 squads left. It's so hard to get this off, and Aurora get eliminated. In 5th place, Wolves, who have been holding this down, are neighboring Shopify, who are playing right underneath them. Enter Force 36 on the other side of the fence line behind these Air Force. I don't know what it is about Wolves in the north. I'm feeling very Game of Thrones like. Maybe there's some dire wolves. They are surviving, but the next chow, Shopify Rebellion. Sheila, not available, but the RE45 is working just as good here for Zap. Talk about dire wolves, maybe they're starts themselves. They're hiding behind these walls. They didn't see him. They were fixated right in front of the house. Only up to No Name, who does get saved though. But the fact that No Name gets this knock is great. He's dancing around the podium. This is very bad news for Shopify. He even gets a shield. And Funny, where are you? Back to the lobby apparently. And Shopify get eliminated. And Wolves win the reset. Crazy Kong on the Newcastle. That is the best plays you could have done to keep the team in the fight. No Name, infinite ammo upgrade going hard. And now with the Valk. Maybe we're taking to the sky to look for that info. As Wen and Crazy Kong can play oversight, but RRQ are still alive on the south, controlling the space. Missile swarms incoming. With No Name taking to the sky on the Valkyrie. He's got 5 KP, by the way, to his name in this game alone. He gave the information to the rest of Wolves, and they have the high ground. They know where E36 is coexisting right underneath to their bottom right. And RRQ are praying that Wolves and E36 fight each other first, so that way they can 3P and win this game. And RRQ, a Valkyrie to the sky. Wolves staring directly at them. For now, they want to force Enter Force 36 into it. Strafing takes entirely too much damage. If your Newcastle goes down here, the fight may be over. Now trying to hail from above with the way that just is able to get this knock off the strafing though. E36 still staying alive. Wolves and RQ are trying to coexist right underneath each other. With Wolves being on the top, you see another one now skyrocket themselves with E36 taking it off angle, but with Wolves fighting this knock opportunity, they have the advantage slowly as Wolves are looking toward the high ground. แล้วกลางโล่ต้องเรียกเพื่อนนะเรียบร้อยสวยบูกได้ไปนะฮะคอยกลับฮะนี่คือแมปที่5แล้วนะถัดไปแมปตอมพอยนะโอ้โหเอาเลยตอนนี้มี16พอยนะIQ มี16นะซิกไลน์มาเฟีย45นะอินเตอร์ฟอร์45นะฟอร์ฟา43นะพีเคเกมมิ่งไอสปอร์ต12พอยนะAD 38นะPCG 36นะฮะไดโน่33นะออโรร่า31ไฟ24พอยนะนินจา21นะ DIE 19คิโนโท19นะ PK Gaming 19นะNeo 19นะ Visual Pro 15นะ DG 11แฟลช9นะ PXX 8นะโอ้โหTogether with RRQ, remember it's only our top 6 teams. We get the Wolves fans behind us. They heard their chants and they played that so well. They stayed on the high ground for as long as they could, getting the information. Honestly,
The moment that E36 was slamming right in front of Wolves, I mean, what did Wolves have to do other than just inch forward? Right, and this is where you kind of take it back to that final fight. Immediately slamming down and throwing the mobile shield and then kind of just toggling back and forth. And the celebrations coming through with the reactions. You have to like hold your breath as a fan in that moment because it is so intense. They moved up so many positions on the leaderboard. We even got to see Papa Gen there, right, with the Wolves jersey. We saw him just a couple moments ago before these games, and he was like, "I had to switch my loyalties for Wolves today. I need someone to cheer for." And maybe that's the Papa Gen buff. Maybe, you know what? The fact that he even got the jersey frame one, he was ready for it, giving them his energy with the rest of the fans here in the crowd. What a game for Wolves, 14 KP. Look at this. It's 26 total points in one game alone, and we are now past the halfway mark. Through our 10-game Survivor Stage Series. I think they moved up like 13 spots, Vicky. Do you know how insane that is as we look to the back half? Shouts to WGR Neo. That was an incredibly challenging game for them, but they still walk away with 7 KP out of that, and all of the constant kind of regains out towards the left. Even with Deep Cross Gaming, they were struggling there trying to stay alive. Their replay at the very end, we saw them try to portal into the void and find a playable space, maybe try to pull a panic play from Roots. Regardless, all you can do is try to get as many points. So if you're a solo, you want every placement point that you can possibly get, because I know the difference between 6th and going to match point finals and that 7th place and going home is going to be minimal. It's so tight, like literally. I mean, if you just look at those top 6 teams, right? It's like a point difference, maybe max 2 to 3, and it's just these next few games will change everything for these top-heavy teams as we take a look at some of these replays. Honestly, this was unfortunate, right? I mean, I liked what Zainu's attempt was right there, taking it off angle, but without having the backup that you need to help with these swings, you let the reset happen, and now Wolves have the high ground. L-Star in hand for Crazy. No Name went insane this game alone on the Valkyrie. Got the information. E36 eventually get eliminated before Wolves took it home for Game 5. And now we get to see the series results. This is what we're talking about. Look at this. RRQ Wolves tied with 46. The 1-point difference between Zipline and E36. And Zipline Mafia and Interforce 36 are at a tie as well with 45. For Fun and GK right below them. JD Gaming, who was inside that top 6, slipped just a bit. Deep Cross Gaming there as well for teams that need to kind of get it together. Slightly is going to be that Virtus Pro, Genji Esports, Flat, PXX. These are teams that are at the bottom and need a massive game to get that comeback. I'd rather see it in map 6, map 7, just so we don't go to the last 2 games in our 10-game survival stage here to make that comeback. โอเคเนี่ยเขาบอกว่าจะกลับมาเจอกัน Imagine how some of these players feel, man. We get to see a lovely, อาจจะให้นักแข่งขันก่อนนะ right? Like he is going to town with that one. Team Liquid, as we get to say hello to the fans. Sees Team Liquid here alongside the rest of us. It's getting hot in the venue, and we still got game number 6 on the horizon. Don't go anywhere, because we are moving on to Storm Point next. ไม่ได้ภาพหรอไม่รู้เอาไปเชียร์ทำเวลาดูนะ Okay, it's survival day. That means this crowd is packed to the brim. We have a sold-out house here at EWC 26, and we've got fans for all of the teams trying to stay alive. Speaking of some, we have some fans from Kazakhstan who are actually rooting for Zipline Mafia. Guys, give me some words of encouragement for Zipline Mafia today. Line them up, Zipline. Line them up, boys. Line them up, boys. Get going. And where's this? I mean, this is just the logo. This is the line them up. 2020, which will be hopefully used at some point to get them down. I don't know about that. And we got the Pathfinder icon over there. I love the Pathfinder play, man. You guys enjoying this atmosphere? Yeah, absolutely. Absolutely, yes. It's great. Yeah. Are any of you guys not from Kazakhstan? Where are you guys from? We are from Munich, Germany. We live in Munich, yes. Germany, เยอรมัน What about you? Yeah, I'm also from Munich, yeah.
So you guys came all the way out here just to watch the tournament? Yeah. Just to support our teams. All right, well, I'm sure Zipline's going to love it. Appreciate it. Any final words, a little hoorah? Молодцы, ребята, давайте! Let's go! All right, so Zipline Mafia's got their representatives. We're going to find out who else is representing over here in the stands. Okay, we have some amazing Aurora fans here. I think you're the biggest Aurora fan in the house. Who are your favorite Aurora players? Yarka, Ifek, e o treinador é o Esteves. Nice. Can you show us your jersey? Oh, that's amazing. Look at that, Ayarka. If that doesn't motivate you, I don't know what else will. Yes. Yeah. Thank you guys so much. Thank you for being here. Thank you, Mama. I appreciate it. All the families are gathering. Aurora, man, what a fan right there. He might be our youngest fan in the building. So what's the โอเคครับแล้วต่อเลยนะตรงนี้แล้วดูเหมือนจะต่อเลยนะ being able to see these young legends giving their support Aurora needing it all because they're currently sitting in 10th with 31 points but you know what Tiff that gap isn't so big when you see how tight the top 6 teams are holding their spots with JD being on the outskirts in 7th with 38 it matters when we transition นะครับลงซูดสเตชันนะครับทีม RQ ลงดาวกระบี่นะครับจะลงเดอะวอลนะครับ BK Gaming ลงเซโต้นะครับพอฟันลงคอมแมนนะครับ Shopify ลงเอ็กโคนะครับคิโนโทปลงอะไรวะนะForbidden Zone นะครับไดโนลงโอแพดนะครับ JD Gaming ลง Mountain นะครับ Mountain Light Like I'm just telling you, that's a perfect story. Like if we've minimized and so many points already in games that we were not the best at, coming into Storm Point, you're like, this should feel at home. Knowing how many circles have gone to the north, Zeus is so important. Now I want to ask you, Tim, because now highlighting the teams that like to soak up these points, since we have 2 games on Storm Point before we go on to World's Edge, 3 back-to-back to close out our 10-game series, it makes you wonder because the legend that ended up getting banned off of that tie between Valkyrie and Newcastle ended up being the Valkyrie. Oh, so you won't have the Skyward Dive to find these rotates, which could be very different in the way that these legend bans have played out and the way that these teams perform on Storm Point. Well, VK Gaming, as we pass through them, they are also the 7th best team out of our entire week here on Storm Point. So what do you say we just get into it, Vicky? Let's do it, everybody. Game number 6. เกมที่6นะครับ over to True Home Storm Point. We get to take a look at the fires, just the blue box over there, but we also saw the POIs earlier and how these teams perform in the way that they really feel most comfortable for fun going through Command Center where there will be that ring console, but a highlight over to our Game 5 winners, Wolves, in the way that they were able to not only take that dub, but how are they going to convert it to hold that first place spot? It's going to be really interesting as we get into our first match on Storm Point. Knowing that 6th place overall on the leaderboard is 42 points. And if you're finding yourself on the outside looking in, we'll kick things off over at Zeus with Wolves. Got no name on the ring with Valk being banned, and we saw what movement he had with Valk, so it makes so much sense to slide him right onto Wraith and make that play. Do we have a ring console? I see a survey beacon up at Zeus and one of the tallest evac towers, and if we're hitting this, you know what that means. We're leaving Zeus Station. We've got to go elsewhere. Good look at the circle here. Dinos in North Pad. Going to be super lucky with what they've got over there. WGR Neo just towards their right, already full sending. So for teams like Zipline Mafia at Lightning Rod, you've got information available there. You definitely want to make sure you're sending one person out to go grab the Evo cash. To the south side, Shopify Rebellion, Flat, GK, Aurora with our fans. You know what? I'm so sorry. After that interview, Vicky, I was like, I am number 2 Aurora. We found number 1. And my heart melts it. I mean, you want to be able to put on a masterclass. It's difficult. And it's important to highlight with a lot of these teams already making this rotate into that next zone. You would assume, you know, with these rotate legends, they got the Pathfinder race, really. We have 7 Pathfinders in this lobby. But it's Quality was the most picked legend alongside Newcastle.
But Newcastle, you know, at 55% and Watson at 65%, it's to find these bunker down opportunities. Stay naughty. Takes that longbow shot from a distance. He's on the Bangalore, by the way. He's got the wingman R9 in hand. Or Curve, by the way, I'm sorry, but Neo just cannot catch a break. Curve is going to be able to pick up that KP, and Vayne is able to finish off Akba. It looks like there is a crazy fight happening over here. JDG now moving up from the back end here before trying to find the players who drop down into the hole. This is actually really interesting, right? We're foregoing playing Newcastle. We're going with the Sparrow, Bangalore, Watson. And we are just going to go hyper aggro and fight for everything. Where we're seeing these teams now just rotate. There is a fight and a pileup that we once again saw in the feed. It's going to be NIP, Neo, who were in trouble. Wolves, who are now going, by the way, from Zeus. You talk about that big evac tower. You could have lunch and still be able to control your own legend before finding your landing. They do find their own landing on the outskirts of wall, but it's a lot of these sniper fights that you have to be careful playing up the back end of these crates. Pulling over to North Pad. This is going to be interesting, Tiff. Talk about a little bit of a mix-up here and trying to find your space with a lot of these teams that have the ability to coexist. Well, at least RRQ are holding this area. They have Newcastle, right? So should we pull out into the open water? What we saw with them a lot in groups is the Pathfinder plays. So you're going to have movement. You're going to be able to throw down and open so long as you don't get absolutely targeted by a Sheila, a team with like a Rampart, or just all of that. But you can lock it down. And they move into the far back and decide, let's stay here for now, and I think that's a brilliant spot for them. Especially with this comp, right? It's not like you got to worry about the cryptos, etc. That's why you're seeing so many of these Watsons here. See the pings, and they're just going to sit pretty together with the Newcastle. Some teams were getting torn apart. We saw it earlier with Neo. Hopefully they are able to bring their fuse back into fruition as we do have a quick pause here, but it's just highlighting the setting of the big pileup that we currently have on the very northern side of North Pad. We know that in the trenches these teams to coexist. It's going to be a lot of a poke festive to try to boost up these Evo shields for the teams that may have been denied the information or even Evo harvesters on their quick rotate to situate themselves with these Watson comps. I feel like this break is the perfect time to like hydrate yourself. You immediately see that they're like, we put our mic up, we take a drink of water, wipe your hands off, you know, it's getting a little sweaty in here. Because we are literally in the halfway mark for our survival stage. And at least RRQ got straight down under before that pause hit. We could talk about teams that are outside those circles, right? That are still on their way up towards North Pad. Zipline Mafia, Gen G, gonna have some of the gnarliest rotations. But you can see it on their faces, right? Dinos, 9th place overall. Less than 10 points outside the coveted top 6. I ran past DJ in the halls around here. I was like, bro, we are rooting for you guys. Like, get in there. You guys look like you're just having some fun on these fights. For fun, if we're talking about fun, are inside the top 6. They're feeling, it's actually kind of scary, right? When you're in the 5th, 6th position on the top 6. So let's throw down and see what we can do. Nags there on the right, Cinetic center. We'll get to Tyler here in just a second. I mean, it's always when it comes to like these survivor lobbies, right? In the survivor stage alone, where these teams are going to be changing the way that they play as these games progress. That's why you see these teams open up so aggressively in the first game or two, because they want to be able to soak up this KP as quickly as possible, so that way they have a cushion going in, because it's only 6 teams out of these 20 that will make it into the final round. As we're making sure everybody's ready to go. You talk about taking a sip of water. It's getting a little hot in here, but it's also the feeling of pressure. You also have to look at a road and what they have to do, sitting in 10th place still, but it's very little in terms of the gap between Aurora and the 2-point difference. And then you look at the top 6, we talked about it before, literally a 2-point difference between JD Gaming and GK Esports. Yeah, and it's interesting, right, as we focus on Wolves. I'll highlight yet again, right? We're talking about them being the 3rd best performing team on Stormpoint. คือแบบคันได้จอยได้ไหมกันท่า They have the capability to really maximize their points here is exactly what they need. But honestly, why do I get stressed out right now? Like, I feel like it was, I don't know. I don't like halfway marks, right? I don't like sending teams home, Vicky. I don't either, Tib, but you know what it is when it comes to LAN. This is where legends are made.
And diamonds are made out of pressure, so you got to see how these teams are going to fare off against each other with the different legend compositions. We've introduced now the Pathfinder, the Wraith as a different iteration to the Valkyrie ban, especially when it comes to Stormpoint too, right? And with no Watson, when you move on to game number 7 after we play out this current game 6, I mean, it's tough out here. Just making sure that everyone's here and ready to try to situate themselves in these final end zones. And if we're going up to North Pad, at least it's a variation. And you know how difficult it is to do so much fighting up there, right? Into the trenches we go. So knowing that if you don't have that Newcastle, if you don't have the mobile shields as you're rolling through, since Valk isn't here, that's why I love the path coming through. All right, we're back into it, everybody. Got to keep you on your toes when we take a look at the team over by Jurassic. It's Shopify who got the survey beacon and are now rotating with the zipline. วันนี้เหลือป้าอ้ามอีกแล้วนะ for them. And sure, they're outside the top 10, but it's not like No they've หลับไปแล้ว been in this โนหลับไป situation แล้ว before. Group stages, you know, they've had a lot of those tribulations that มัน they've ไม่ had เรื่อง to กลางวัน face ป้า in order to มัน lock it in, and Phony มันต้องรอกลางวันดิ thankfully able to step in last moment in lieu of Koiful, who we are just hoping is out there on the mend. มัน Zach ผม has อะ had some crazy เมื่อวานก็ pop-up รอ moments through our group รอของ stages. มาส่งใช่ป่ะ We just need to string a ก็เลย couple fights หลับไปนอน together, อะ and next thing you know, หนึ่งหลับไปแล้ว 120 ล่ะ plus แต่แบบ point ตื่น game มา has ก็แบบ completely เขา changed เรียกนะ for ฟิล you. แบบว่าของส่งกี่โมงวะ Right, just กลัว being โทร able แล้ว to ไม่รับ slot in could always be difficult. กลัวโทรแล้วเราไม่รับไงก็เลยแบบไอ้นี่ They're on a tear, man. If it's not Neo on the other side of that longbow, it's Curve harassing Dinos. Chaos getting knocked from that, and they've been trying to share the other side of the leg of North Pad, while GK actually are starting to find this rotate too on the edge of zone. See how they're going to be able to fare against Dinos and the likes of everybody else in North Pad. As we get to see the side-by-side, though, Stay Naughty playing right below the rock while Shubi's just trying to hold on for dear life. Hopefully is able to pop a shield bat. Yes, as JDG now move up, and VP once again, and IP too, are still finding themselves in this fight over by North Pad. And the best part about being right here is you can kind of lay low. You see what Floating's doing. Sure, you portal, and you try to get away. Does Floating, does he go in there? Are we going to wait for them to come back? This is so menacing. And he's kind of hoping. He's like, all right, I'll go. I'll leave. I'll keep peeking. But JDG are your gatekeepers of the southeast side of that circle. Ty, on the other hand, that portal led them to Cascade Falls. We're not done yet, though, as we look towards VKG. They do, because they're going to be finding this fight versus PXX. Again, we talked about the Wraith. QQ literally survives, takes the portal back, is able to get the shield swap, looking right behind them. They're ready to cover this portal with the Watson fences. Try me, they said. With VKG now backing away, DCG right alongside them. It's a huge pileup. I mean, everybody in this lobby is finding themselves in this next zone. Minus Gen G, TIE, and Zipline Mafia. JD Gaming are taking a roundabout position into rotating from the southeastern side of the choke because they want to get the server beacon info. So they actually rotate on the outside of the zone, such as Aurora too, because they want to also get the ring console. So they're taking their time, trailing right behind VP. And the fight now over as Shopify Rebellion take that zip line now and are trying to take this fight up on the high ground. You definitely want to fight for this ring console to get all of the information you can. And luckily, you put the amped covers out, block your line of sight. And let's see, the information that we gather sends us up to the north, kind of out towards the right of North Pad. We are going to be incredibly open for our end game. And just like that, with the information, they are dipping away from flat. These choke points that lead up to North Pad are really difficult to pull through, but also flat does need to get that information from the ring console as well. So Shopify leaving is great, but PXX have also rolled in. It's also great that they were able to get the info too, right? Like basically in the face after putting in pressure. PXX now hanging out to the back end of checkpoint while flat had shown their face. And Shopify lingering about while Gen G up on the high ground are trailing behind TIE. This is an isolated fight. I do know with JD Gaming getting that survey beacon after rotating outside of zone, they probably do see these two teams taking their time. So this could be an opportunity for JD Gaming to get the KP that they need. Remember how tight that bottom end between 6th and 7th was looking like in terms of overall points. So they could try to play this with Gen G also having the Evil Harvester. They back away from Ty and now are moving up to the north towards JD Gaming.
Quick little look here. You can see Wolves have isolated themselves out to the far northeast of the next circle. Zipline Mafia out towards the east from them, coming in from the low buildings outside of Wall. Shopify Rebellion are carving their path currently up into that next circle. Which trench will they play from? We'll stay tuned for that. JD Gaming is going to be in the choke point on the outside towards the right. I'm really worried about the teams like Flat and PXX that have to come out of checkpoint. Tide themselves have actually dived down south and are going to rotate from that down B side of thing. Virtus Pro will be there though. It really depends on how they're going to be able to find that rotate, right? Like, will they have the evac as a question? It's going to be so difficult. Aurora, who have now found themselves from down beast after getting the ring console, playing on the outskirts of this zone, but they're getting sniped in the distance. I mean, I'm hearing longbows from every single corner of the map. See NIP in some trouble too. Hopefully they're able to get that reset within the side-by-side as a slowdown off the longbow. What? BKG. Huh? It's the back-to-back. I mean, they get the next crack, but it looks nice the way that they've been bunkered What the down fuck? inside of that building. We saw them earlier, preventing other teams Psycho from getting the survey beacon, which is why you have the rare like JD Gaming, you have the Sparrow, or even Zipline Mafia, because they don't have to overcommit in getting that survey beacon information. You just line up the arrow and get the info, but this is why having a sniper is so incredibly important, because these sight lines up in the north pad vicinity are so long-sighted and open. You constantly keep that pressure onto the teams, diminish their resources, and for fun are working to diminish Deep Cross Gaming. They find Xiao. We don't necessarily get the full just yet, but we focus on our healing because he's already so far in the open. So it's really tough. I mean, even with the pileups that we're currently seeing in every corner, Tiff. Yeah, and I mean, at least Deep Cross Gaming, they do have the altar, right? So the reset will be there for them. For Genji and PXX, we highlighted earlier the checkpoint area. The collapse is here. For Asia and Dexter, saying side by side, trying to breach the fortress PXX has laid. I mean, with how quiet they've been so far, they really desperately need this. They do get the knock eventually, and the one solo PXX got out of there before the 3P came, because that's going to be from Flat, so no matter what, it was at a loss for PXX, now forcing Flat to look at Genji. Flat say, okay, well, we had the high ground originally. When Nano did drop down temporarily, they wanted to time that 3P properly, and they know they're a little too late. That's why you see Qzer holding onto the high ground, putting down the fence line from the zip line that leads you down to where we saw Genji originally. Flat know that Genji are either going to rotate and commit to that northern choke from checkpoint or even wrap behind. For VK Gaming, we're holding on to that building that we saw at replay in. All right, with that pip, you're going to see a couple of things. It shifts away from Wolves Esports location out towards the west. You also see JD Gaming leaving the north checkpoint, going south and wrapping onto Genji. Those three are going to fight. Meanwhile, RRQ trying to hold down the location they moved into. Oh my goodness, JD Gaming, no way! They chose that. They chose to leave that. As BKG moved into their spot, they dropped down, and Genji wiped them, dare I say, with ease. I mean, like, as you mentioned, like, trying to take that fight. I mean, trying to take a roundabout position, too. When you knew, by the way, that Genji were going to be there, you scanned the survey beacon. They still decided to take that fight. And now they are the first team to go out in this lobby. That is not what you want to risk when in the overall standings, you're literally like a 2-3 point difference away from top 6. You realize we're 15 minutes into this game and we just lost our first team. Yeah. That's the pace we're looking at. Storm Point, the center of our 10-game series, has halted the fighting. And to the north, we continue. Checkpoint is going to be difficult, but Zipline Mafia holding these pineapple buildings. I was curious. They're outlining Wolves out onto the rocks towards their right. And with Pathfinder, we can essentially kind of choose wherever we go. We do have our Sparrow Oaths available, and that can cause a lot of chaos. No way. Anyway, he gets away with the red. That's actually crazy. PXX, who were hiding as a solo, back against the mountain. Don't see me, I'm the mountain goat. Actually ended up coming up with the Moby and getting the res attempt here as VK Gaming, though, inside their building now get contested with DCG on the outside. Kesa holding on to the high ground, looking right down below. Will they meet their fate alongside GCG? Well, we get to see the fight. You talk about the zipline, as currently Zipline Mafia, after talking to their fans, have found themselves up on the high ground here. King of the Hill. We lose Deep Cross Gaming to VKG as they laid towards that fight. Kazakh takes a ton of damage, but Excuse gets caught out. Wolves are breaking them apart, hanging on. The regen, they never knocked the Newcastle. Crazy Kong is going to immediately pull No Name up and say, get back in it. You've got the pylon to regen your shields. And Kazakh on his feet, back to the high ground. Hold on, let that RE35 work.
but they're getting gripped by GK, who are also shooting at them from afar, hiding behind the amp barriers. As Wolves have the number advantage, trying to zip line away. You see the portal play. Kazak now, I guess, gets a little bit of breathing room here. Looks to get the reset. Neither of these teams trying to overextend. Spaghetti all over the floor with how messy that looked, honestly. But it's a full three-man versus a duo. It's a side-by-side, and fighting is happening everywhere, though, as VP down to a solo. And it's so crazy to see how whether 18 squads are left. Oz is still alive, playing off the other side of the knockdown, though. Looking to get this res. Can he bait out? Because there's still KNC right to their right. But a saving grace. That's a slam down from the Newcastle wall. It's a 4-team pile-up. Well, we have the res from the other side. Cole, too, going crazy. Finding 2 knocks onto Aurora. Jen gets the finishing blow onto VK Gaming. And just like that, Gen G stays healthy. Back to the Zipline Mafia. They get a reset. They get a full team of 3. But No Name keeps the pressure on กำลังพยายาม as จะ they ได้ try to track him ได้มาเพีย down. ให้ได้แต่ Virtus Pro eliminated. ไม่รอดนะ The Sparrow. What? Trying to make a Hail Mary What? play. And Excuse has retreated to the top rock. For free? Oh my god, maybe not for free, actually. No, he's down. That was pretty expensive. I mean, they needed the Black Friday deal here because now Excuse gets taken down thanks to the Kraber. WGO has a Kraber. Synap from E36 has a Kraber, and that is wreaking havoc in the north. But we're still alive. Kazakh is still here. He keeps doing it. He keeps doing it. I mean, you could just throw these Kravers in the direction, and from afar, GK actually saved them. The best insurance zipline Mafia could have found themselves in. Double zipline, though. Which one am I going to take? You got to figure it out. Because now it's only up to Kazakh again as the solo. We saw the rest coming in. We saw the Kraber shot up in the feed. And we're seeing ziplines for days. The importance of him staying alive inside the top 6 is vital. Back to Gen G. PXX going for a raid play. And this is so insane. There's 5 teams just ahead of them. I mean, while Gen G are just healing up, there's a huge pile-up happening by E36 and IP. Kinotrope would love to see that fight going down there, over by that choke where the survey beacon is, as well as Flat trying to survive. E36 eventually get eliminated. Gen G now move up after healing up. Flat get eliminated. Gen G now holding on with their backs against the wall to survive. Close to the ring, 10 squads left. KNC still in this right alongside Gen G that we saw before, and IP2. We saw Curve lighting up the feed. This is another team who has also been able to reset. PXX eventually get eliminated, and all these teams are outside this next zone. Mine is RRQ, Dinos, TIE, going up into the zone pool. And the worst part about this is your 1st, 2nd, and 5th place teams are out of the lobby. So all these teams getting points are vying to leapfrog over them. Kinotrope has a member down thanks to Kira's Stinger Bolt. And we're healthy. Looking to the slide, but can we get to the fences? Do we even need to? จีไปเอฟพันล้มด้วย That was so clean from NIP. The piercing spikes. Gen G because they're one of the few teams rocking the catalyst. Maybe honestly the only team with the catalyst. This is where it works so well. Seeing how NIP have been able to capitalize off of bunkering down with this cat composition. The Sparrow to add. You mentioned the Stinger Bolt as we saw the knock singing. NIP playing off the cusp with 33 total points right now. That's so McLovin of Cole to lock in the catalyst and do plays like that. Vayne now sending his sights straight onto Gen G, Knuckle Cluster and L-Star to hold them at bay, force them back. We don't want them to rotate through here because Ninjas in Pajamas will have a difficult rotate. RRQ, Dinos, and Tide are the 3 teams in the next circle. Holding the line. เจอนีออนแล้วอันติไปกันเอาไซเกิลยืนโล่งเกินเอาตายหมดนีออนโอ้เกือบแล้วเจนจีอันดับ 6 สวยแล้วโอ้โหไม่นะจีเท่าไหร่วะ โอ้ no But they're forced to play against as long as the zone is closing อุ้ยเจนจีเด้งขึ้นมา12เลยเหรอเอาวะเกือบดีอะไรอย่างนี้ เจนจียิงไป22เลย With the high ground, Dinos, who start in North Pad, took the ultimate height so early on. We're on purple. We have a pylon in the back pocket. And now we get to look down and see GK, Ty, ซิกเกอร์มันยืนโล่งไปอ่ะดิ
คิดโล่งไปไอ้ TIE มันรออยู่ sitting here for so long from the very beginning, and as you mentioned too, Dinos with their POI advantage. Down to our last 4 teams, TIE, Dinos up on the high ground, RRQ playing up the low ground on the outskirts of where GK is situated. Can I just say that Dinos have acquired 8 kills from their home POI? Usually if you're not leaving your POI, you lose the chance out on getting kills, but they've made so much of it. J Future with the Knuckle Cluster, you can constantly onslaught people at that. They're already looking at TIE. If they had that pylon gone from them, do you know how many Knuckle Clusters would be sent on them? Oh man, especially if like, you are able to take care of that gen in general too, and you're trying to also take care of these amp barriers, but it's going to be impossible when you have to worry about the Newcastle wall trying to zap that up. Really comes down to how this mother load is going to play off too, because with our last 4 teams here, it's important to highlight that Dinos are tied with Zipline Mafia for top 6. If they get one more KP, even the placement points alone, they will overthrow them. But with Wolves and For Fun also not being here, this could just easily be a shake-up within the top 3 in the overall standings after these 6 games. Seeing how now the Blast Zone is closing in right behind their backs, it's time for TIE to make a move. And RRQ and Dinos are 5 points away on the leadership. เรียบร้อย 7 and Keon, ดูชิ the ราลูด Sheila in hand. ดูชิราลูด We're just gonna keep on going. Don't mind me, ตั้ง I'll ป้อม leave ต่อ this here. ตั้ง I mean, ป้อม they're the ไป only ต่อแล้ว duo in the lobby, and TIE about to be out if they don't hold on. They have to work with what they got. With the fact that they don't have their rate, that's very detrimental too. It's not like they're going to have a portal. It's not like they're going to have stall potential when the final ring does close in. But after getting that knock origin from the other side here, TIE is in a lot of trouble. GK are giving them the other half of the sandwich. Dinos is looking at them. RRQ now move up. TIE get eliminated in last 3 spots, and Dinos lose out on their fuse. But they need to get a reset, and they do. They're back up, and now setting their sights onto RRQ. But can they hold both teams at bay? They have found themselves in the center. Dropped has no wall in the back pocket, so he wants to let this fight go down. Kiana's having way too much fun, but this is the presence you have to show off when you're down to a duo. Chaos now taking a flanking angle. He's setting up the perimeter. This is so smart. They're wrapping up behind drop. He doesn't know. He puts on the wall to his left. They're looking at RRQ. RRQ's also having a great game, but not getting the KP they need. They have the placement. They may move on. ไดโนเห็น2 คนบอกเอ้ยมึงทำอะไรกันอะระเบิดแม่งล้มตาย GK ไปแล้วลาก่อน โอ้ no ไฟไหม้เรือเพื่อไดโนได้อะตานี้ผมว่าใช่ไดโนได้เรียบร้อยไดโนได้เอาวะ 26-point game. We take that all day. You see the celebrations from the boys with Kashera in the back. ไดโนอันดับ 1ตอนเนี้ย59 พอยต์เหรอ59 พอยต์ RRQ 7 GK 52 นะ Enter 50 นะ Wolf 48 For Fun 47 นะ Oh my god. It wasn't even closer, honestly, if they didn't get the KP that they needed. Taking the flanking angle right behind GK was perfect because they got the KP that they could get off the leftover duo. Then they fully send it onto RRQ, and then they are able to take the dub. This skyrockets them from what, 7th, 8th place, all the way up to 1st place in the overall standings with 59 points. And it's so wild to me when you look at the legend compositions that we had in our top 3 teams and the difference of how much it made. The fuse there at the end from J Future, throwing his ult. It's not getting intercepted by a pylon, it actually landed. Pricey was the Watson at that point for RRQ, who were playing Newcastle and Pathfinder. Dropped is still up with a Newcastle for GK. So like with Dinos not having a Newcastle, they have to get aggro. It's so crazy to see like Fuse having the perk where you could use a Muller load through the wall, how it interacts there with so many Newcastles too in the lobby, them not running it themselves because they wanted to prio having the altar so that way they could use that Void Nexus and just reset if they have to, holding onto the high ground. Look at this, 14 KP. First place spot over on their POI in North Pad with the chaos that we saw happening all the way on the north side. Even the teams that were trying to get aggressive, trying to find these fights in these tight chokes that would have left over 2 checkpoints. This is what you like to see from Dinos, especially when we have one more game left on Storm Point.
as you look at these points, especially on this back half side, I want to give flowers to Genji. Despite going out in 6th place, they walk away with 15 kills. That is so many. Now we start thinking about what that cutoff for 6th place may be on the top 20. You are looking for around 60 points. That is how close the score line is after our 6 games. So with Dinos grabbing 26 points, moving to the top with 59, that is at an average of just over 8 points per game. That 26-point game alone covers 3 games for them out of a 10-game series. Like the fact that they were able to get that, where I think it was like match 2 was like one of their better games where they got like 4 KP. They had like triple, double zeros going on throughout the course of these last few games. Dropping that banger allow them to go up in the overall standings, but can they maintain that momentum is the question. As I'm hearing that Rain Day's got an interview for us, over to the floor. Take it away. Thank you so much, Tiff and Vicky. That was a great cast. Great win by Dinos and a great player here with NIP Curiv. Talking about what's going up. You're 10th right now in the standings. What's going on in this lobby? Because obviously the stakes are as high as they can get. I mean, the lobby feels like really normal right now, average like the last one. We just like got a lock in these last few games. We had really bad games at the start, but I think we'll pick it up now with the boys. Like, I just picked Sparrow, so it feels good coming back about the Sparrow. So yeah, like we just want to rack some points now and just feel secure for the next stage. How big is it having a guy like Raven in your back pocket, a coach who's been there and lifted several championships, supporting you in a moment where you have to pull out all the tricks of the trade in order to survive? I mean, Raven? Yeah, I mean, the best coach in the world, what can I say? Like, he's always good with the buys when you're in lands, you know? Has a pretty strong opinion on comps and stuff like that, so it doesn't feel like having a coach but a 4th player, you know? Like, he has a lot of game sense about the game, understands like things very good, and he's just not like alone on the game, but just like as a person, it's like really good when it comes to like personal stuff or you gotta talk to him or somebody. It's like pretty good guy, yeah. Final question before we move on. Curiv, your journey representing Argentina, but more importantly, representing South America. You've said it coming here, you wanted to win a championship for that region. How do you feel now knowing that there's 4 games left to decide if you're playing for one tomorrow? I mean, nothing has changed, you know? Want to get that trophy for South America, like as always. Feeling confident right now. 4 games left. We're going to have to lock it in with the team, but I think we got this, yeah. All right, NIP at death's door. Can they survive? Currently in 10th, so that is a good spot to be for now. And of course, Barney standing by with another team who has a big fan base here, VKG with QQ. Very true. I'm joined by, let's face it, EWC royalty, your reigning champs. I've got QQ here from VK Gaming. I just want to quickly ask a little bit about yesterday, because you kind of came out of the group stage a few points short of making it directly to the finals on Saturday. So I want to get an insight into what the discussion was like last night when trying to mentally prepare for today's matches. QQ 和蒋文颖，因为昨天你们非常可惜，就差个几分就能直接晋级到这个后面的淘汰赛了。那今天相当于你们又得去过来这边打这个生存赛，你们就是当时队内的讨论沟通是怎么样的呢？就是如何这样调整你们心态，在这种惜败的这种场景下的。其实吧，前2轮没打好怪我，然后今天。也就是算是统整前面3轮的打法，然后再去做优化，然后尽力的去打好每一把。Well, even though we lost by just a scant few points, I mean, ultimately, it wasn't so much like the final few rounds. It was actually, if we had to look at what the main errors it made, it was actually in the first 2 rounds. We played it absolutely atrociously, and I think, you know, there's no one's fault but ours. For today, our strategy was, you know, see how the first 3 rounds develop and base our strategy on that. And I think right now, you know, as you can see, things are probably not looking so hot right now, but we're still trying our best. Tell you what, though, that's a sign of a true champion, owning your mistakes, but then looking to try and fix and build on it as well. Now, QQ, obviously, we've already mentioned this, EWC reigning champions right now. It's a question that gets thrown around a lot at events like this, but does that come with a lot more pressure to perform at events like EWC?
那在像电竞世界杯这种很大型的比赛当中，是否你感觉压力会比可能其他比赛或者训练就是会高很多很多呢？就是以及你们会如何去应对这种更高的压力的情况下？我其实打的也算是比较放松了，除了第一轮前3把可能确实压力有点大，比较紧张，但后面也算比较调整过来了吧，因为发生了一些事，然后调整了一下，但问题不大，问题不大。I'll say that coming into the tournament, especially in the first round, I'll say I was feeling a little tense, especially in the first 3 rounds. As you can see, like my performance clearly was up to par, but I'll say that I've already overcome it, and I'm feeling much more relaxed right now. Something happened along the way. We're gonna divulge it, but I'm definitely kind of in a much more relaxed kind of state of mind right now. Well, I mean, now that you've got to focus, obviously, we've only got about 4 maps left until we decide who makes it through from survival stage into tomorrow. Top 6 seems quite far away, but we've seen entire lobbies shift in the space of 1 game, especially in the group stage. We saw that yesterday. So do you have that belief? Do you have that positivity in you right now? Do you feel like you can make it to tomorrow? 那我们这生存赛还剩下最后4轮，但是我们也知道，在这个生存赛当中，包括小组赛也是，就是万事皆有可能，可能就是一轮的时间，能导致所有的排名直接被打乱了。那现在还剩4场，能不能跟我们说一下，你是否还有希望，还有这个毅力去突破，进入到这个淘汰赛呢？尽全力去打吧。I'll do my absolute best. That is all we need from you, QQ. Thank you so much for joining me in this interview. Right now, we're going to head over to a very quick break, but don't go anywhere because we've got plenty more Apex left to go. And it's the survival stage. 4 maps left. Let's do this. 4 แมตช์สุดท้ายแล้วครับ Body was built to move. Last 4 แมตช์ Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. He thinks he can come in here and play my game. He knows nothing. Let's go! Tyler won. You're done. Infinite ammo L-Star can change the tide of battles. 我想对粉丝说，谢谢大家支持，这次打的确实不太好。向队友说，大家都加油吧，争取从败者组出来。6 matches are done of ALGS at EWC survival stage. And boy, that leaderboard just keeps on changing. Now in first place, as Tiff was saying earlier, it's Dinos after that win. Graceful? I mean, as the heat is rising not only in this tournament, but in the building, please, everybody, remember to hydrate and drink water. It is insanely hot right now. I would like to say Dinos, one of the teams that actually still played Alter, despite not being banned, abusing the fact that she is one of the most broken legends in the game, and they are getting super value out of it. So it's going to be fun to see if anybody catches up on that and they're going to copy that or not. But so far, wow, they are bringing the heat. Yeah, some of the squads, I mean, they just need to be able to get a good win. And when we're talking about good wins, we're talking about Wolves, because in Game 5, they ended up with 26 points. This was a squad that when last time you saw us, after Game 3, they were at the bottom. And now they're currently sitting in 5th place. See, this is exactly what they do. They can Uno reverse you and change it in any moment. So, like, Wolves is quite a dominating squad on the edge, and this is where they generally collect most of their kills, and it's very exciting to watch, but it is very risky, especially when you're going up with these other edge teams as well. But look, I did say top 6.
can I tell the future? Yes, because I'm in Australia and we're ahead of time. How are you feeling about Wolves? I mean, yeah, Wolves is doing what they need to do. They're one of those teams where it's like, you know, they can drop a couple zeros because they try to fight for the best spot, or they can drop the 24, 26-point games where it propels them to the top of the leaderboard. So they're doing what they need to do. Number one team in their region. And I you know, it's about moving forward with what they have and trying to close out these last 4 games to stay in that top 6. Yeah, we just saw actually that interview with VKG, the defending champions at EWC. You could tell just, oh man, it did not look good in regards to like body language. The player was all the way down. One team that I know is wanting to make sure they make a bit of a comeback here is gonna be Gen G as well. I know. What are those comms looking like, Graceful, for Gen G? I mean, I will say, so initially going into this match, the cutoff was around 40-ish points. So if we're just going based off of that, it could be 80 by the end of this. Plus minus 10, you know, I always say that if it's top or bottom heavy. But as you said, in regards of communications, I would also like to bring in Aurora into that. I went into and listened to everybody for everybody at home, maybe multi-view LGS, you can get your in-game comms from the teams that you're supporting. Aurora under a lot of pressure, not on the same page, called for a plan, couldn't follow up. Gen G, one of the teams that speak Thai, luckily I understand a little bit being Thai myself, is that they are absolutely on the same page, super solid. They might not have been able to get that big game just yet, they're kind of in the middle of the pack. However, with the comms, they're definitely huge signs of life. They are on the same page, called for something, went back, say everybody's on the same page at all paces, and I'm super excited to see if they can wake up. Yeah, don't forget about 16th place, Shopify Rebellion. I mean, this squad is also having to play with the sub. They currently have Phony in their roster. Yeah, I had actually a chance to talk to Jen Burton, obviously, you know, teammate of Phony for Crazy Thieves, and I was kind of trying to get the idea of what might be going through Phony's head, obviously being an IGL himself, but not IGLing the team. And there's a butt ton of pressure on Phony right now. Not only does he sort of sit in his head and try to calculate out the games to then produce that to the team, obviously he's now playing Anchor, so this is something that he hasn't played for a very, very long time. And, you know, I think it was match 4 or 5 where, you know, they were looking like they could have taken that down, but unfortunately it just didn't look like the chemistry was there between the team. But, you know, Phony is an exceptional player and incredibly adaptable as well. Yeah, honestly, just to piggyback off that with SR, I mean, Koifel is not replaceable. You know, he's a player that has some of the most firepower in the league, and that's just a role that they've not really had to fill with their team. He's been someone that can just clean up damage, and it was the Olympus game specifically where they had the first knock and they ended up losing the fight, and that looked like that was about to be their big game. And I think it's just in those situations alone that you're missing out on just that player that makes the big plays, the game-changing ones, the 1v3s or whatever it might be. And Phony hasn't had to be that slayer on a roster. This is a position that he has had to be in where he's not as vocal. And honestly, it looks like they're struggling, and maybe by the end of this, they might just hand over the reins to him, let him IGL, and then, you know, put Zainu back in the spot he was when they did win their event together. I will say though, after watching that game on Olympus, especially around Grow Towers that ended, they were missing Koifel. You can definitely feel the presence of their Koifel in many people's eyes, the star player he is, to be able to shine through and carry those fights. There were many moments where I go, if Koifel was here, they probably would have won this fight, because he really is that factor that can just immediately turn fights around. And, you know, we talk about it all the time through the likes of Zane, Effect, etc. Koifel is definitely that one player on their team. So him missing is definitely a, you can feel it. There was also a situation, you know, I was watching the kill feed, Phony knocked 2 and then it just didn't go anywhere from there. So it's like, they've got the firepower, but why is that not connecting between the teams? So it's very interesting. Yeah, it's one of those things, just too much short time, honestly. Yeah. Even yesterday, I think it was yesterday when it ended up happening, when we saw them get into a fight, and I remember you saying, Snipe, where's Phony? Where's Phony? He's nowhere to be seen. And I think if this squad would have had a little bit more time, maybe it would have been different. Yeah, I mean, we've seen it be different. The last time they really played together, they won the event. So, I mean, it's just a character change of kind of filling in a role where, you know, Phony is used to, if he gets the knocks, he's like, yeah, let's push this. But if you're not the IGL, you can't be the one to be like, yeah, we're going to do this. You know, you can't like take control, because then all of a sudden there's just this weird battle of who's making the calls, who am I listening to? And honestly,
honestly, it's just I hope they find their groove. It's been a bit of an unfortunate, showing at this event, but they are still one of the best teams in North America, and honestly, at this event. Well, let's see if maybe they'll be able to switch it around a little bit because there's some other squads. I mean, we got Aurora down there in 11th place. VKG, defending champions. I know they're gonna start feeling that pressure, but there's also other competitions happening here at EWC 26. So let's go into an Aramco Club Championship update with Glitter Explosion. We're back for another Club Championship update here. We're over at the Allianz Vault with Trav because a lot has been going on in Fatal Fury. I need you to update everybody on what's been going on. Yeah, we've literally just now wrapped up the group stage. It's been absolutely electric today. So many upsets. The main story, I think, is that Falcons are no more. What? In Fatal Fury. 5 Falcons, I should say, came in, and 0 remain heading into the knockout phase. So all of them have been taken out in the groups. Vitality only have 1. รอนานมากนะเพราะด้วยความเขาหรือซีแมปแล้วก็เหมือนจะให้เบรกกันสักแป๊บนึงนะ Still waiting to see if they can put some points on the board for the Club Championship. เข้านงเข้าน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้ดูทรงแล้วอีก4 แมตช์สุดท้ายเนี่ยน่าจะจบประมาณเกือบตี 3 ตี 2 กว่าต้องเกือบตี 3 ตียาว we've got Reject, we've got Weibo, we've got Virtus Pro, Vitality, they're all in there. So a big chance for จริ some ง of these ยาว guys to get some points ยาว on ไป the board. ปะรู้ป่ะตะเกียบรู้สึกเหมือนตัวเองเริ่มมีเสียงโกน All of our teams are going to be hunting down Falcons as the defending champs from last year's Club Championship final. So still early days, but lots more to come. We'll check in a little bit. อย่างเงี้ยคือผม Glitter and Trav now. So we're getting ready here for the final 4 matches. We reverse รอนานเกินรอนานเกิน RQ. All of y'all said that they weren't gonna make it, and right now RQ is sitting in second place. Lace, what happened? อากาศบรรยากาศมันน่านอนเลยป่ะคือด้วยความที่อากาศมันเย็นอะไรเงี้ยเป็นจังหวะแบบรอผมสามารถหลับรอเลยในที่นานเกิน เขาบอกว่าน่านอนเกินนะ Just quick. Are they gonna make it? Yes or no? 4 games left. แล้วผมเป็นประเภทบอกว่าถึงแม้จะอยู่แบบในงานแบบลื่นๆหรืออะไรเงี้ยผมก็สามารถถามมุมเงียบหลับได้เว้ย Okay, all right. I see you going there with that. Sure answer. It's okay. Well, let's see what's gonna happen here on the 7th game of survival stage at ALGS. คือขอแค่มานอนได้ผมก็นอนได้หมด And Onset, take it away. Can RQ make it or no? It's a good question. We'll have เอา to ละครับ wait ใน and see ที่ if สุด they แบบ can ที่ make it. Of course, we've only got 4 games remaining. One more on Storm ที่ Point before the 7 นะครับ back ก็ได้ end เริ่มขึ้นแล้ว is dominated by World's Edge. 3 back-to-back โอ้โห World's Edge will conclude our series, Dan. I want to นะ know ครับ who you've got your eyes on though. แมป because นี้ we ตอนพอ are เสร็จ in แล้ว the ก็ last ต่อด้วย stage of this แมป series and we're going to have to send some teams home. Interesting that the desk is talking about RRQ because it is one of the squads I want Wait. to focus on. They have been an incredible Storm Point team throughout this tournament and still are, clearly. แต่โน้ตนี่บินไปแล้วนะ They've been pretty ชาวบ้านชาวช่องกัน dreadful. เลย They've นะ only found 4 points on World's บิน Edge ไปแล้ว so ก็ far. เลย This tournament has บิน been ไปก่อน their นะ worst map by far. เขาบิน They มาแล้ว have to capitalize here on Storm Point to ensure they've น่า got จะนอน enough points ดู on the ผ่าน board มือถือ that they can บนที่ stay นอน in แล้วก็ห those ลับไปแล้ว qualification อั places นนี้ without relying on putting too many points แตก in on World's Edge. แตก ละลาย Your eyes on. I know you were เดี๋ยว looking ตี at สาม a เดี๋ยว couple มา of ตื่นมา teams โอ้ for different reasons. ผม Give หลับ me เลย the juice. What are you looking at? แล้วก็ Same เล่นเกมต่อ situation for Wolves. They're a แม่ Storm Point team ไม่น่า that's ใช่ struggling on World's Edge. โน่ So เปิดมา they'll เล่น be a เก team มต่อ that ไม่ใช่ definitely ไม่ใช่ needs to โน่ prioritize มันต้องรอ Storm Point ขา as กับ well. จอดิ But then on the other ไม่ side, มีที่ you've วาง got Dinos. Dinos are currently leading, right? They are a team who have looked incredible. They actually get stronger when they move into World's Edge. They arguably in the best position out of anyone at the moment because not only are they at the top of the leaderboards, but they've got a map where they have dominated time and time again. A reminder, top 6 will stay มั in น the จะเริ่มแล้ว tournament นะ and แต่ว่า qualify for ภาพยังไม่มา match point finals กำลัง tomorrow. ล One ง of เล the ย greatest spectacles in all of esports. Unfortunately for the other 16, it will be going home today. So 14, as my math is terrible, you raised your eyebrows and quite rightly will be going home. But for now, the attention turns from my maths and how bad it is over แล้ว to แบบ Storm 7 ได้ Point. เริ่มขึ้นแล้ว And things start to get interesting now with the แล้ว legendary. This is something we have not seen so ตา far นี้ดู this ทรง tournament เหมือน as we เน have กาเซอร์โดนแบนนะ match 7. Typically in the group stages, we only had the 6. เลยหยิบ We get Watson บัก back รอ going into match 7, which now means the controller class Back is along going with to it. start to turn our eyes toward. How are you going to get that ring console? Are you going to use some of the หลาย other ทีมมัน legends ก็ that อัน can นี้นะ change ต้องรอ their ดูนะ abilities ไม่ so รู้ they ทีมอื่ can นก็ get เอง ring ดีกว่า console, for example? It completely changes the composition. Also being one แต่ว่า of เตอร์ those นี่ options ยัง for ไม่โดน sure. แบนนะ Dinos have gone
ทีดับเบิลนี่โดนแบนไปก่อนแล้วนะแบบ3-4เลยโดนแบน Isn't there when we're looking at kind of a match 5 and match 6 even the first 3 or 4 in the series now we're starting to get a bit weird now we're starting to get a little bit funky ไม่ว่ะว่าสั่นโดนแบนแทนว่ะ Wraith Sparrow Watson Fuse in the lobby as well there are so many different legends Bangalore is popping up a fair bit as well อย่างนี้คอมเลยเปลี่ยนนะ interesting to judge how you're going to take a fight you need to recognize and identify the composition of the team you're going up against you have to otherwise you're going to be in a position where you know if you miss time one of their abilities one of their ultimates you can find yourself getting absolutely destroyed by one of them if you don't have some sort of counter available to you and that is even more amplified when we get to the final circle as well because now these legend bans are so apparent จริงๆตอนนี้ขึ้น2แล้วนะอยู่ข้างโอโรราเลยเอาลูกเอฟฟันใส่กันแล้วกับไอ้ PX เอาพี่เต้ล้มอีกแล้วพี่เต้ล้มพี่เต้เราล้มเลยครับไม่น่าเลย in these last 4 games if they want any chance ล้มคนแรกเสมอนะคนนี้ they're not going to get any more off the back of it but another team who's going to be very happy once again with where the zone is going is Wolves Esports Olympus you can say what you want about Hammond it's not going to be involved anymore because Olympus is gone but landing on the northern side of the map and having great pro from Zoo Station over to Wolves have a great spot once again ตรงนี้ใส่กันแล้วหรือว่าโอ้ยตัวไฟล้ม1แทบล้ม1แล้วเอาไปอีก1ฮะนาโน 2 versus 1 I believe it's still 1 point for Flat aliveโอ้เหมือนทางท็อปปี้ไฟรีเซ็ตกันแล้วนะไฟจัดบอกเลย8ดีต้องวิ่งนะเอาวัดอะไรอ่ะเอาโอ้ระเบิดลอยเลย Shopify Rebellion saying, actually, we're not going to make this too easy for you because this is so far away from anyone else on the map right now. Shopify Rebellion, they really need that KP because they really need points. Down in 14th position at the moment, only the 26 points. They are 22 points behind that cutoff. That is already becoming quite a significant amount. Frustratingly here for Shopify Rebellion fans and for Zion, who just couldn't close the gap in time. Not running a legend that can cut down that space. No pathfinder for them to zipline and take advantage of the opportunity to turn a 3v2 into KP and points. So it looks like Flat will survive. Good job actually from Nano on the Wraith to pull out of there and not only escape himself but also get a teammate back up. Survival is so important in some of these fights and you really do have to have someone who bears that in mind when you get into those engagements. And it is a fight or flight moment, and there are definitely some times when people retreat too early, but in that instance, Flat have done well to stay alive. Back over a little bit closer to where Zone is going, and the northern side of it. Neo are trying to work their way uphill at the moment, and Zipline Mafia, who are deep at the back of the zone, are not going to make it comfortable for them. Numerous reticles are going to be trained onto Neo as they try and force their way towards Zone. Being held up elsewhere means that Neo are now pinched. Backwards down. Kazak gets that kill, has to grapple back, but that's the beauty of being on Pathfinder. Just worried about some other bullets coming astray from another side as well, but Zipline Mafia doing that. As Neo will be our first team wiped out of this lobby, and they're just going to have to watch from the lobby screen now. And Zipline Mafia just trying to fight for this northern side. And underneath them is going to be Wolves. Now, Wolves dropped over towards Zoo Station. Interestingly, Zoo Station, the best POI that has been performing so far this tournament, with the most wins as well. Whether Wolves can add one more to that tally, and that's going to be an interesting factor when we get into match point finals with some of these POIs. What do you prioritize? Do you prioritize something that picks up a lot of points or something that's been picking up a lot of wins? The teams who are quite far away from zone right now, one of them is on your screen, Aurora. 32 points, not the worst, but not the best at the moment for them. Shopify we saw a little bit earlier. They're moving past Launchpad. Gen G, who had a very, very impressive game. We saw a few moments ago on that North Pad ending. They are all the way to the east of Stormcatcher right now, collecting some evo. A little bit closer to the zone, though. We've got RRQ on our screens. And we've also got E36 very, very close by. Well, I said RRQ have to capitalize on their Storm Point priority here and how they perform on this map. They want to try and hunt down E36, but E36 have also been right up there in the front place at the moment, holding one of those qualification positions.
It would be quite something to see them progress into those match point finals, silence any doubters, but of course, they've got a champion on their team as well. It's great to see Obli on the stage, and after their win earlier, it was very calm, their reaction. They knew they had to focus on the task at hand. DCG have lost someone. Look at the res. I think we're doing the damage from a distance. How many Gs do we have? Thank goodness GG aren't in the lobby. Well, DCG with the reset here should be safe at the bottom of this building for quite some time, but they will have to work a little bit further north as the game progresses. Now Sinner, he's getting creative here alongside Jusna. Surprise! Surprise! เรียบร้อยที่โดนเซอร์ไพรส์ฮะเรียบร้อยไปดึงต้องยัดระเบิดเดียว And they fell for the cheese. Stubbing your toe, filing your taxes, and getting ambushed in Apex Legends. They are all up there as the worst things you can go through. DCG, sadly, they will feel that, but they only lost the one at the moment, but they have been cornered here. They're penned in, but VKG having a little bit of a hopper. มาแล้ววิ่งมาแล้วเล่นไม่ดี just เลย says, what's going on here, lads? That shield back was popped just in time, and Synapse doesn't miss a bullet with that car. เหลือคนเดียวหรือเปล่าจังหวะ stay healthy enough here เนี่ย that they เรีย should บร้อย be good DCG ออกไป to แล้ว fight off the potential push. Real do get King finishing. QQ King actually off stole ครับ one of จั those งหวะ kills นี้ away, so the raid อ ball อ was ก good อ for อก him. ไม่สนแล้วหรือเปล่า It was just ไม่ the one member กลั of บ VKG at the time, and all the meanwhile, VKG are now being Don't pressured cap, by obviously, JD. mate, What's been man. taken? This is an incredible insight from JDG to be able to spot that one, and now VKG have to go back because they've been forced away. Yeah, this is going to be a straight fight. They have no other ยังไง choice. เล่นด้วย JDG waiting on the end of that portal, เหมือน VKG seeing วิ่งบอกขออยู่ด้วย that สิอย่างเงี้ย VKG overextended to third party. And it looks like E36 are out of there. VKG get lucky. But do they? They've now lost their position. They still have to transition from south to north. They're now going to be held out by teams. They were in a position where you could potentially pick up a lot of points here. So now you really have to change your frame of mind. Do instead of looking for getting to the late game, you start to look for more kills and more KP on this southern side. เดี๋ยวนะเหมือนเขาปิดไฟ The game can ไอ้นี่นะ change. โอ้โหเจ็บ Quickly, เจ็ Zaidi บ finds กลั out บ the ด้ full วย team's inside that building. Zap gets absolutely obliterated as well as Obli finds the kill. You can see immediately Shopify Rebellion hit the Void Nexus to get out of there. They do not like the look of that. โพสต์นี่โดนปืน Too many ทีละ bullets for เล็ง his แล้วนะ liking. And the same can be said for Zainu when he hit that Void Nexus, as you mentioned. ชาบอกโดนโอ้ยเรียบร้อยอินเตอร์ฟอร์สโดน One clip to the VK back of Gaming Gisna. หลอยหลังให้ Jumps into the void and says, VKG, come with me, ไป boys. ยัง It's ไว time เล to ย finish อินเตอร์ฟอ this ร์ส fight. And E36 go back to retreating once more. Done very well to get out of dodge here, and they do have space to play on the south, and actually they have a crafter on the southern side near Cascade Falls as well, so they will be able to get back up to a 3. เสียดาย So VKG, despite the fact that yes, they gave up their position earlier, at least they are able to benefit from a point. Maybe more points if they can take out Shopify Rebellion. And our reigning EWC champions here have quite a lot to do to still catch up the leading pack. Over to the skies, TIE flying into wall. And let me tell you, it's very, very busy. Finding somewhere to land here is going to be extremely, extremely difficult. But เหมือน TIE จะคิดจะเอาโฟตรงนี้แบบไม่นานไม่ได้ระเบิดลงแล้วเนี่ยเหมือนจะยากเหมือนจะยาก pressure's coming in. The one thing that you don't want to feel pressure from is excuses Hemlock in his hands, trying to delete that castle wall. But now that they've allowed them to land, now they've allowed them to set up. TIE now a problem for the likes of Zipline Mafia. Well, what a fight this is. Regional final winners from EMEA, regional final winners from APAC North as well. For TIE, I mean, for FCAM, what a career it's been of ups and downs, but always historic moments at LAN. Can it be another one? Uh-oh. Well, they're getting zone wrapped. And it's Aurora who move all the way from the north side, round the zone, taking a little tick of damage on their way to do so. But now they can walk downhill with everybody in the lobby in front of them. Well, Aurora, they have a lot to do. 11th place, 32 points. Let's jump into a listening and see what the comms are like for Aurora. This guy's playing here, and this guy's playing split as fuck. When zone close, we can fight these guys. I think we can fight them now. They have high ground, no on us. Yeah. And but this guy's not gonna trip it, they're fucking rampart. Yeah, they're not.
I think with our comp, once the zone close, we can kill them. It's free, no? Okay. We just play here and here. They have the same comp, but they have Axel. We can try to pinch them, come. Yep. Can you slow walk on the left side? On the left side? Okay, do it. Do you mean to distract him? No, no. Actually, you can later. Watch out for Sparrow Qs. Do it now, do it now. Be careful. Okay, I'm picking. Close. เอาโอ้เรียบร้อยล้มแน่เลยเอเชียโอ้ลื่นตายเอเชียตัวร้อย Okay. I'm playing with you. เกือบล้มเอเชียเกือบล้มเลยเนี่ยรอดได้ไงวะเนี่ย I'm with you again. Okay, I'm walling off. Well, you heard the comms, you heard the plan. Not as effective as they wanted it to be, though. Gen.G survive even after really good initial damage from Aurora. Aurora have to be careful now because this fight has been a little too long. And TIE are taking a look at it, and actually, a few teams are as well now, but there's the first knock. There's Ziki. He's fallen. Aurora weak, though. They have to be careful here. They have to make sure they stay healthy enough to get him reset. Hiyaka now has to use a Bangalore smoke to try and get to his teammates, but you mentioned TIE. They're moving in to look at this, and Gen.G not finished out yet. It's a 1v1. Aurora are dead. แย่ละเจทีโดนเข้าต่อ onto Gen.G. โอ้ยเหลือเด็กเตอร์ thing that's happening. เหลือเด็กเตอร์ดิ Forcing another fight, taking too long with it as เปิด well, มาแล้ว not ด้วย being able to finish it ไป off. เลย But เด็กเตอร์ now, วิ่งเลย TIE can potentially reap the rewards here down in the tunnel, but they have to be careful too. When they extended down to this southern side, GK just took the position away from them, but Zipline Mafia say we'll take the fight with you instead then. Kazakh just stands above them and goes, hello, boys. ต้องเข้าพอดี Welcome to my domain. And now he decides, there's a few too many of you. I don't like the odds of this fight. Smart man. Backs up instead to the rest of his teammates on Zipline Mafia. แหม่ถ้ายิงไม่โดนเข้าน่าจะได้ TIE wrapping back towards their initial spot. Gen.G is เอา still อิน alive, เตอร์ by ฟอ the ร์ way. แตก E36 though แตก might หมด not ส be ภาพ alive นี้ for very long because VP are pushing them. Flap and eliminate โอ้ in the meantime. ตายโดน The ยิงหลัง X ปี executors were taken down about a couple of minutes ago, and now End of Force 36 will be joining them. The south side of zone is starting to close. It's getting very, very busy. Pricey has to smoke off the LOS here to try and get easy flash back on his feet. Well, VK Gaming have done well to stay alive on that southern side. They are amidst quite a few teams though, as are VP. VKG now with the scenery they've been able to put themselves in, they actually have a few angles that they can hide behind. And VP sadly are just dropping one by one. They are using knockdown shields now to avoid the gunfire from 4Fun. Taskmaster is last alive. One of my favorite ดูเหมือน rates จะ in จ the บเร็ว world นะวัน to นี้ watch is on your screen right now. That's QQ. น่าจะไม่เกินตี 3สภาพนี้ Jumps into the void to get back to his ตี teammate 3 ครับ Kasa here. They haven't quite finished off VP as yet. 3 KP already for QQ. But something I want to highlight, when we're talking about zone, when you're talking about Godspot, and you're talking about a team that needs it, Ninjas in Pajamas are set up for success. The only team in a building inside a zone. We've had a few moments already this tournament where NIP have definitive อ่ะโน่ moments แล้วแมตช์ in เท่า their ไหร่แล้วนะ tournament, and it is another one right here. แมตช์ 7 They are presented with ตื่ the นเหรอ opportunity to put big ตื่ points นเหร on อ the board to catch the lobby แมตช์ 7 leaders. Already 7 they โน่ find แมตช์ themselves 14 points adrift. Now TIE, who were pushing Gen.G earlier, are going to move into zone, and again it's thanks to a Wraith as well. Well, GK is trying to bully them because they realise they have to go แมตช์ 7 แล้วโน่ to the north, but Zipline Mafia and Kazakh เจ็ด showing กำลั what ง Pathfinder can จ do. บ The แมตช์ rest นี้ of ก็ his 8 แล้ว teammates เนาะ have joined him, but they're trying now to pinch GK Esports, and they're going to have to rake portal out themselves. โน่ตื่นก่อนโน่ Couple of โน่ evacs are ตื่น going ก่อน down, and with the two teams in front of them moving, it's time to take the disguise here for the เข้า Zipline ใจ Mafia. เข้าใจ They ไอ้ know เก how ม to do it เก better มรูป than แบบ anyone. เกมมันดูแบบ It's gonna be ugly ช้าไง for these southern teams. I'm expecting about นี่ 4 to go down on this next โน่ rotation. ตื่นก่อนโน่ There's just not enough room for all these teams to โอ้ play. แล้ว The thing is, this is a เอฟ blind ไอ้ evac. Remember, there's no โฟฟัน Valkyrie, no เลื่อน passive หรือหนึ่ง scan. They're just going to be looking at what they can see and แต่ hoping แต่ they เด็กเตอ find ร์ที่ something. หายตัวไปเลยนะ From โอ้ their POV, ระ it เบิดลง looks open. For fun, not having fun. They are getting nuked up on this high ground. Nades left, โอ้ right, and เรียบ center. ร้อย Thailand เรียบ athletes ร้อย are now trying พอ to ฟัน break ไม่ on น่ารอด the สภาพ down นี้ shield, but น่าจะ here ตายเลย comes เรียบร้อย Zap cleans it up, and Shopify get the KP. Shopify Rebellion starting to เจ put some จี points ตัว on the ตัว board. นี้หายไปเลยนะ And maybe can capitalize on some of these teams that are arriving late as well as 4Fun Esports with that elimination. They are just outside of the top 6. Oh. Gen.G losing players as are Lobbying up. VP. Dino's also ตาย struggling เลย on their move in. And this ไอ้ is ตรง what นี้ I'm ก็นัวเหมือน talking กัน about. โอ้ It's all เดจีออกไป hell แล้ว breaking แล้ว loose โอ้ on this approach. ดิบไลมาเฟียเข้ามาเสริมต่อ โอ้แล้ว
มาทะโลดอีกไปไม่เลิกเอิงระเบิดลงอีกโอ้อะไรบ้างไม่รู้โอ้ยตายระเบิดมาอีกลาก่อนซิมไลมาเฟียไปแล้วโอ้ยยังรอดอีกอ่ะไม่น่ารอดนะไลเฟียสภาพนี้ไปแล้วซิมไลเฟียออกแล้วโอ้ยเจนจีโดนขอบกินนาทีเอาเรียบร้อยเอาเหลืออาคิวคนสุดท้ายแล้วฮะไม่น่ารอดนะสภาพนี้ความเลือดนะอันนี้has been eliminated here. Can RRQ get a reset here? Easy Flash has to back up himself to try and get healthy, but this is the building where everybody wants to pay the rent. VKG up on the high ground. Inside of the building, JDG, and just outside the duo of RRQ. And RRQ would love to try and create more of a gap between themselves in 7th place. Remember, they're in first right now. It's a 14-point gap between themselves and 7th. They want to extend that as much as they can going into the next, because they have been underperforming on World's Edge. But Easy Flash and Pricey still as a duo. Now Shopify Rebellion have a difficult journey here because they're being pressured from the north of Wolves Esports. Is having this weapon in your hand. And maybe even this weapon as a backup. A Kraber L-Star double care package combo. It's one thing to have them, but you've got to put them to use. It's where you go from here though if you try and head north. Wolves have got such good eyes. Now you've got to use those void passages just to stay alive. It's looking pretty dicey here for Shopify. Phony probably desperately waiting for a smoke to come back. They get the smoke down. VKG have been eliminated in the meantime. Wolves down to just one. Crazy combo lost. Standing member. แล้วเคซี่ไม่พยายามโดดไม่รอดปืนอะไรก็บอกเกินโอ้ยดูไปแล้วโอ้ตรงนี้เหลือโซฟิฟายนะตรงนี้โอ้แล้วเหลือ6ทีมสุดท้ายวงอย่างนี้สบาย Wolves going down was massive for Shopify Rebellion's chances, but it's NIP at the moment in the best spot you could possibly be in. Not only can they pick up potential KP, but also when it comes to zone, they're the only team on the north. โอ้ไปแล้วเหลือ5แล้วไฟโดนลุมหมดโอ้แล้ววงมันปิดไปหน้าบ้านอ่ะบ้านเหมือนจะได้เปรียบอยู่นะตายนะ And you can say the same about so many teams in this lobby. ต้องโซนเลย Game slipping away. You have to make the most of this. เขาติดยังรอดอยู่อีกอ่ะเขาติดยังไม่โดนแบนด้วยว่ะThey're eliminated from the lobby, but they also had that Wraith at Newcastle and Rampart available to them. That's the 3. And then for JDG, they're running the Sparrow, as are NIP. And there's one JDG still running the caustic. Just think about how much that gas could affect this final circle. And then NIP have the catalyst. They also have the fuse. Fuse on the load in this endgame could go crazy. Teams who are going to be safest for the longest, TIE and GK Esports. They are center zone. Deployable barrier here. Contact with target. Now for NIP here, because they control the whole north and they have a cat, they can just Dark Veil, cut off the entire sight line, make all of the other teams fight, and then just mock things up. That's the simple terms. ขาดต่างคนต่างเอาคิล่ากาด Chance got down. JDG are making the play here to try and swing and clean this side of zone off the Newcastle wall. The Rampart walls make it so difficult to do. Damadal with the Kraber in his hands, but only 2 bullets to work with. He wants to peek and see if he can pick up a big shot. But KNC cannot connect quite now. That's probably the one team you don't want to be looking at here. NIP are not the focus if you are going to try. You've got to worry about GK because Sheila is here reigning supreme. NIP now make their move though. JDG, 2 of them will fall to Cole and Vane. The piercing spikes go out. JD Gaming will follow. อิงคาน่าจะได้นะอันนี้ Teams remaining right below where NIP find themselves. The โอเคฮะเปิดมาแล้วด้วยนินจาน่าจะได้นะตาเนี่ยโอ้นินจามันยืนแบบนี้เลยเอาเรียบร้อย GK ไม่น่ารอดนะอันนี้เรามาทะโหลดด้วย
ไม่รอดนะเรียบร้อยนินจาชนะฮะเรียบร้อยนินจายืนฟรีอ่ะยืนฟรีเลยทีมบ้านแล้วฟรีเลยอันนี้คนรี่ด้วยครับโอ้ And ever since they had that northern side, it was as simple as just being patient as always with Apex Legends. The Dark Veil came out at just the right time. I did like the attempt from GK to do something different with the Wraith Portal. Maybe you're able to bamboozle them a little bit. But NIP, they stay calm, they stay focused, and they get the points they needed. But there are still ได้นะแบบ matches remaining. It is not job done yet ง่ว for ง any หาว of นอน these แล้ว teams เที่ยงคื in น the ว่ะ top 6. สวัสดี So many teams in the last 4-5 matches have made เอาละครับเหลือ3นัดสุดท้ายในค่ำคืนนี้แล้วนะครับผมใครกันจะเป็นทีมสุดท้ายที่ได้เข้าไปในแข่งในวันพรุ่งนี้นะเราง่วงเหงาหานอนเต็มที่เลยในวันนี้ That has been the difference maker for so many of these teams. But it's also sometimes that we see those opportunities slip through the fingers. They're not making those mistakes. That's the quality of the lobby we're seeing. With the zone comes away, everyone's making the most of it. And these are the reactions. That's what's different from one side to another. And even though GK would have known they were never the favorites in that fight, they will still be proud with the amount of points they've been able to put on. One fist bump key on, please. Don't leave him hanging for too long. As GK, even though they didn't win, they are still in second place at 63 points. And we are starting to create a little bit of a gap from our lobby leaders to the rest of the chasing pack at the moment. I mentioned RRQ in first on 64. Wolves are in 7th on 50. That is a 14-point difference. Now, sure, that can very much be caught up in one game. But if we still see RRQ putting up points, putting up 6 every single time, they do start to get towards that 80 that we were suggesting may be a rough cutoff point. But it's a 25-point game for NIP. Are incredible 13 คิวเลยเหรอ 15 points. When we looked at how they dominated through the region, they struggled here in group stages, but now in the survival stage, they're coming to life. GK อยู่อันดับ2ในนู้นอันดับ3นะนินจาอันดับ4 Enderforce อันดับ5ซิปไลน์มาเฟียอันดับ6นะโอลาล่ากับเจนทีมไม่มีทรงแล้วนะเหลือ3แบบท้ายแล้วแต่ถ้าได้3แบบท้ายมีโอกาสขึ้นไปข้างบนอยู่นะจีกับออลาล่าสำหรับท้ายเป็นเวอร์เอทนะครับบอกเลยว่าได้เลยมั้งก็ชนะออลาช่วยก็ชนะต้องรอดูนะอันนี้สรุปไม่ได้เลยว่าซีเนชนะขึ้นไปอันดับ6นะพวกกันครับเพื่อไปแข่งต่อพรุ่งนี้ But somewhere in that region of 70 to 80 is what we're thinking that cutoff could be. โอ้แล้วพูดยากนะแล้วประเด็นคือนินจาเขาฟรีคิวไงประเด็นฟรีคิวเพราะว่าทุกครั้งที่อยู่บ้านไงอยู่ข้างบนด้วยฟรีเลย JD Gaming as well as Shopify Rebellion. They close out 7th at the moment. Ninjas in pajamas making the most of the opportunity. Huge amount of damage, kills and assists. And this is what we're talking about right now. Remember, Zipline Mafia, as it stands, the final qualification spot for match point finals belongs to them. But look at the total points. Look how close it is. With not many games remaining now. 52 points is where we stand. Wolves just 2 behind, then 1 behind. It is so close here. A little bit of a gap between 9 and 10, an 8-point gap between JD and Shopify Rebellion, but Shopify did put up some points to keep themselves in the conversation. The further you get down into this table, though, the more you get worried. When you look at PXX and Flat, you're starting to think the tournament may be over for you. You're going to have something huge in the next 3. Aurora are down there as well. Virtus Pro find themselves down there. TIE, the regional finals champions from their region, are also down in 33 points as well. And interestingly, for TIE, it's the placement point difference versus kill point difference as well. We're going to have to see how the games progress. We are starting to get to the end of our survival stage. We'll find out what happens in the next game in just a few moments. We're going for a quick break. We'll be right back. We were there for every click, every clutch, every respawn. We were there for the years of grind, and we're here now. The proud founding partner of EWC, powering the biggest event in gaming, shoulder to shoulder with the world's best, making history. Greatness deserves a stage,
Lenovo Legion. Reach your impossible. แต่พี่ฟูกอะไรดูแข่งด้วยนะแต่ของพี่แกดีเลยดิลูกสาวนั่งดูแข่งด้วยเหรอดูอยู่แต่ดีเลยดิไลฟ์เขาดีเลยกว่าเราดิพี่ฟูน่าจะดูผ่าน YouTube มั้งเพราะว่าจริงๆในทวิตมันไวกว่าประมาณหลายวิเลยเราได้ดูแบบเรียลไทม์เยอะกว่าไม่ใช่เรานั่งดูเรียลไทม์เยอะถ้าดูในบ้านม่วงมันเรียลไทม์ใช่เรียลไทม์นะครับรอบสปีด2เพย์ออฟก็จะช่วงตุลานะ29ถึงวันที่1พฤศจิกายนนะครับ4วันเองเหรอสปีดสปีด2แค่4วันเองอ่ะวันนี้ทำไมเอามา5วันวะกูนั่งดูจนเปื่อยเลยสปีด2เอาแค่4วันเองป้าตุลา9วันที่1 Yeah, man, you guys have something special cooking. I haven't seen Zero talk about a teammate like this since maybe forever. I mean, he was obviously had issues with Hal, but you just seem to fit so well with what he's trying to do. Why does that fit work for you? ใช่พรุ่งนี้ดึกเลย It was like a lot of an ego battle. ไม่กี่แมตช์ไม่รู้จนกว่าจะได้ผู้ชนะ I kind of had one when I was with TSM, but like I knew joining Liquid, I would have to fully put it down and just like take it in because he's a better player and I'm gonna learn off of him. That's a mature statement, man. I appreciate it. Well, you guys have been dominating. I know you're having your day off here. I won't keep you too long, but congratulations, and we're excited to see what you do tomorrow. I appreciate that, man. All right, Panic Apex here, man. Young gun. How old are you? 19. Some more Apex young guns out here out in Paris. Welcome back to the ALGS Split 1 playoffs at the Esports World Cup 2026. And now we head to World's Edge. The survival stage continues with just 3 matches left, and they will all take place on Old Faithful. World's Edge is the battleground. And interestingly, depending on how much you've been following ALGS throughout Split 1, we did not have World's Edge online, but we do have it here at LAN at EWC 2026. But these teams, they know it. They're well versed in it. They practiced it and played it enough. But it certainly does change things for a lot of these teams, whether it be where they drafted on their POI draft or just how comfortable they are with the way that the game plays here on World's Edge. I did mention in the previous some of the teams that have been doing very well on World's Edge, 2 of those being Dinos and Gen G. Dino is actually the 4th best team in the entire tournament on World's Edge. That's including those teams in the finals, and then Gen G are the 8th best team in the tournament on this map as well. In terms of POIs, Lavafish have been performing very well, staging as well, and Big Mord, so that does take us across both sides of the map. Comparatively to there are plenty of teams who prioritize World's Edge here. You got RQ, West, NIP, and Lava Siphon, which I just mentioned. Harvester as well for fun, Shopify, Rebellion, there is a lot of teams here who really wanted to put a punctuation mark here on these final 3 maps. Here we go then, everyone. We're going to see a lot of keys be crushed at some point very, very soon. Only 6 can make it through to tomorrow. And as we head over to World's Edge, how many tournament-defining moments over the years have we seen take place on this particular map? Match 8 is ready. The teams are moving. And one thing to highlight here, we talked about some of the repetitive, predictable zones that we've seen so far throughout the tournament on other maps. We've seen some surprises on World's Edge. We've seen some strange pullbacks. We've seen the zone bouncing around a little bit. And I wonder if teams and coaches just had to refresh their brains when it comes to how these zones are going to play. And thank goodness it evens it out, right? That we get a map. Actually, we get some differing zones, but a team that's going to have a lot of eyes on them now. NIP in 4th place. They hold one of those qualification positions, of course, but still 3 matches, still a lot of points to play. Now, zone-wise, we are heading over towards the fragment area, maybe even a little bit further east than that. So this could be great for the likes of Enter Force 36. Over at OLED, they will have the quickest route down to no-name. 1 ล้านมิลเลียน1 มิลเลียน$1 look at the legend selection as well. Didn't speak about it, but Sparrow was banned in match 7. Another character that can just hit those survey beacons so easily. Fuse now is the highest selected legend. แล้วก็การันตีไปแชมป์ไปการันตีไป NFL ไปไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเข้าต่อหรืออันนี้ผมไม่รู้ จะไปคิดดู
ไม่ได้ดูเลยเงินรางวัลเท่าไหร่ น่าจะได้ปล่อยได้แต้มไปนั่นปะไป Everyone's still on their feet. BKG having a look at this. LQ's moving in. Cass is having a look at this as well. Flap just been eliminated, by the way. Off screen. That's Gen G. มันแต่น่าจะเป็นเกม I'm going to need an oxygen tank. Aurora under fire from another squad now. BKG trying to third party here, but effect. Can you do the job? No. วันพรุ่งนี้เหรอ And Hiaka, suddenly there's a lot of responsibility to finish off this fight. It's going to be a 1v1. โอ้แล้วออโรร่าลงไปแล้วเหลือไทก้าคนเดียวด้วยมีกิมมิงน่าจะไม่ปล่อยโอ้ไฟไหม้รถเพลิงด่วนเลยไฟไหม้เรียบร้อยตายไปแล้วออโรร่า That's QQ to the rescue. That is 2 1v1s for Hiaka now, where he just hasn't been able to come up clutch. A lot of pressure on that young man as well. Didn't want to take the fight. Saw he had an disadvantage. Saw he was on altar. Thought maybe he can get away and get the rest of the team up. ไม่รอละ How different would have that fight been if it was a controller ออโรร่ากับเจนจีอ่ะไม่คือมันได้แชมป์มาบวกอยู่เว้ยแต่ว่าออโรร่ามันไม่ได้แชมป์มาหลายตาแล้วเนี่ย 9 and 10 to try and catch up here. It's a big task, a big ask for them. 2F ได้2หลัก Ninjas in Pajamas holding one of those qualification spots at the start of this game. But it can change very, very quickly if you go out then holding a spot, thinking you're going to match point finals, and then dying early and having to see the rest of the lobby eat those points up that you could have had. They made the most of the zone last time. We saw them on our screens. มีลูกสาวไม่ว่าง But that was on Storm Point. Now we're on World's Edge. They've got a little bit further to go. So 11 fuses in the lobby, which is what I was saying before all that commotion started happening as well. So expect a lot of bombardments happening in terms of how many grenades can be popped out as well. And here is one of them. Shopify Rebellion Zainu on the fuse, and they are taking a look towards No Name right now. Virtus Pro currently reside in those houses. There are available buildings here. And Shopify Rebellion, I think, have noticed that, so they're just going to move down and probably claim one. Doritos free is not the best building. By the way, Kinatrope have just been eliminated as well. PXX. ปิด1 2 ล้านปิด2 ล้านแล้วก็แชมเปี้ยนชิพ2 ล้านโอลิก5 แสน Involved in that early scuffle. เชียร์แม่ง6 ล้าน 5 ก็คือไม่สปิด1 5 แสนสปิดต่ออีก5 แสนโอลิกอะไรโน่รวมแล้วปีนึง10 ล้าน10 ล้าน But in and around Fragment, probably having a look at this. Well, the fact there are buildings available they can play, but perhaps they just feel like VP are in a winning position, a winning building. And Shopify Rebellion do need points. They're in 10th place. คุมดิ And perhaps they ไป feel ไหม like ล just งแข่งไหม surviving until the late game isn't enough. They need to be finding a เอาให้ win. ชนะมินิ เอาขึ้นพีเดได้ก่อนเอาไว้ขึ้นพีเดได้ Pajamas is going to be safe here for quite some time. Eventually, they're going to have to look to go through the likes of Wolves Esports. ถามว่าทำได้ไหม SR ได้ versus แหละ VP มันต้อ continues ง at the ทำส mother ตาร์ load. มากเลยจริงแล้ว It's doing some damage here for Taskmaster. However, Prestis is down. Zap's going to swing. That's 2. That's VP down. That's why Shopify wanted to fight. Because they win it clean. That's a huge win for Shopify Rebellion. Not only do you take the entirety of this area now, and arguably one of the more comfortable buildings to hold, you get points on the board, and you eliminate another team in the area. สุขภาพร่างกาย I mean, if it doesn't pull all this way, then maybe Shopify Rebellion don't fancy staying, obviously. It's just now we get to look at the replay. They had the initial engagement with Flat. It was a very quick wipe in the end. โอ้เจนจียังรอดอยู่นะ But where does Shopify Rebellion set up? Do they continue to hold, or do they wait for a little bit of information คะแนนไม่ดี that นะ they could gather from ยังไง them? ก็ I think they're just going to wait for zone to close. Everybody else is going to be stacked up on the fragment side. 11อะป้าถ้ามันยิงเยอะหน่อยเอาแต้มมันดับหน่อยได้ที่1ด้วยแล้วก็ near to where they are. And even if it doesn't, they've got the walk in that they can look to third party all of these teams that will be coexisting. So Shopify in a really good spot for now. ลงเรื่อยๆ And if it goes to the north, they also have the option of just wrapping up to the epicenter high ground. So lots of options available for Shopify ลูก Rebellion. สาวเขาคงเขาไปดูครั้งแรกเขาจะคงไปแข่งใหญ่นั่นแหละ Away from the zone. ตาปืนมันก็เดิมๆแหละเมตาปืนบนมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกบอกเลย มันก็แข่งไม่อันที่นายแฮมลองตระกูล RE R99 เอ็งจะมีอยู่แค่นั้นแหละ R99 คาเอ็งเป็นปืนมีอยู่แค่นั้นนะเอาอะไรมากปืนแบบ NMG จีพิโต้ It's going to be very difficult going into 9 and 10. Well, that doesn't give us much ว่า more ปืนเล่น information. เล่น
ไม่ลุงไง It is still going to be hovering around both. And แปดโลโดนแปด are going to head โน back ออโร up ร่างับ to ไม่ the ขึ้นนะ eastern ไม่ side ขึ้น right แล้ว now. ไม่ขึ้น Like you were saying, just waiting for that zone to close, spreading themselves แปดโล out, โดนแบนนะ making sure they're looted ปืน and booted เดิ at ม the ๆมัน same เล่น time. อัลเทอร์เน Interesting เต to อ see ร์ Wolves บ้าง and ดีสี่ Gen G. ห้า Obviously, they don't have the next แฮม zone หลอก information อาร์เจนติ from น the way นา they've อ been ย่าง positioned, เงี้ย playing เออ both the chokes, both the Geyser choke and the Siphon choke. Well, at มันก็ some เตอ point ร์ตี้ they're เตอ going ร์ to have to ตี้อะไร engage. เงี้ย They're going to have to ปื move น up คออ่ะลองโบ towards that zone. So keep your eyes on that. Zip Pajamas actually rotating back towards Wolves. คอมปืนโบ You've also got Zipline Mafia coming through the tunnel from ไม่ Harvest. ต่างอะไรจากในแรงหรอกแต่ว่ามันแค่ A few bullets ไข่คม fired ไง for sure as teams start to engage and get squeezed together on that choke. A very important fight if it does happen as well. Zipline แต่ตอนนี้ Mafia งั in ด sixth โน place. จาก That ที่นอนก่อน top position right now. NIP, they are in fourth place at เดี๋ยวนี้ 59 งัด points. งัด So if งัด either โน of ตัว these go down, it would be great for the rest of the โอ้ lobby. For Ninjas in Pajamas, it's been a very เหลือสามแบบแล้วโน treacherous journey มัน to เหลือ this แค่สาม point. แบบแล้วโนอันนี้แบบอันนี้แบบอันนี้แบบแปดแล้วโน What the plan is to try and get ตื่น through ก่ this อน choke. You might need to follow him. Yeah, keep coming. I'm fine. You need to follow mine. Yep, sure. คืนนี้เหลืออีกสองแบบ You're gonna die there. He's dropping on me. You're good. He ran back up. He ran back up. โอ้ Block him. I'm gonna try and take high brain. ยิงต่อเก็บแกะใครไม่รู้ Shake zip right away, Cole. We're looking. I might die. No, you're fine. We're looking. Coming. They're zipping blue. อู้ยสิบลายผ่านเร็วให้สิบลายผ่านเร็ว เทมหลอกนี่เมตาช่วงนี้แบบเมตาไปอีกยาว ใช่ไม่ได้อีก ถ้าตามใดที่มันยังเป็นปืนฟูออโต้อยู่ยังไงก็ไม่ได้ อย่าเลยให้มันฟูตรงนั้นเลยดีละ I mean, should we not just mirror แต่มัน them, เก่ง bro? Are they แต่ not taking us? ฟูออโต้มันคนมัน แฟลายก็ ตลอดอ่ะ แฟลาย Let's ยัง shoot ไม่ things อยู่ here. We just นี่ fight ส this กิน thing. เท่ We เห็น just บอก fight this thing, ของ okay? ของไอ้ There's two more teams ใจ in ปั Geyser. จมา There's a team in this หล่อ building. เนี่ยเท่ป่ะ You can see some of the conversations that are being had between Vayne, Kurev, and Cole about what the plan is. They're thinking, shall we mirror them? And they're going to fight someone. Zipline Mafia, of course, we saw on our screen. This is a replay of the fight we saw take place a little bit earlier on between VP and SR. You can see how clean it was. นานๆทีจะเห็นคนเล่น Ninjas แต่ in มา Pajamas, pretty tough rotate for them to เห็ have น to เป็น make ไร it. อยู่มันแค่อัน Wolves นี้เฉ still ย holding the choke in front of them, and the มัน longer แบ they บ take, ขอ they've ปืน got เคาะ more ได้ teams อะ that ปื can นเคาะปืน squeeze ยิง them. ระยะไกลเนี่ย Potentially แต่ from แบบ behind here. แฟลไลน์เห็นแบบ And now they เห็น know it. มี I think น้อย that's the ทีม main ที่จะเล่น problem is the chokes that are being held by Wolves and Gen G makes it very แปลก difficult ดิ for these teams arriving from the south right now. จะได้ And ยากเล NIP ย are soon going to be aware of จริง PXX. เฮ้ยงัดโนขึ้นจากที่ And นอน the ได้แล้ว trouble เว้ย is, if you engage in this, Ui, it does bị hụt- open up the door for hụt Wolves quá esports to phải. join into the fight. And we've already seen Wolves throughout this No, tournament no, take some no. questionable fights themselves. But Oh. perhaps this one is one they might want to Oh. take because you clear the Hey, but entirety of the they- south they if can't. you win it. น่าจะได้ตั๋วไปแชมเปี้ยนชิพด้วยน่าจะใช่ The ring closing Like a certainly will affect this fight as well. It's going to force it a little bit as it begins to อันนี้ close ไง down. ไอ้สเปนชิปรอบเยียซีก็บอกเลย Ui, There is a phá sort giảm of tụt đi. R301 in the hands. มีปืนมันต้องมีแหละปืนยิงระยะไกลอะ ง่าย I ปืน guess the ง่า fact ย we're on World's Edge, it kind of makes it feel somewhat ผิว comfortable. ไปเข้าบ้าน แต่โอ้ Ninja โดน Pajamas, they've โดน got to คัส hold เตอ here. ร์ไปนะ And then they have to work their way forward. They've got 20 seconds on zone. Everybody who is involved in this area has to squeeze themselves in towards zone. แค่แพ็กเกจวัด And there's only What? room for certain teams to แก survive. แท็กติกนี่ครับ Kurev คูเล having ฟ to pop คู the เลฟ battery. สาย He does กิน have ใจ the ก็จะ mother มา lobby. You don't want to สาย waste it, เธอไหม knowing that มา you've นะ got potentially another fight in front of you with Wolves. And just to make it more Bye, interesting, idiot. a mythic bin is spawning up by Bye. Wolves as well. So Thằng luồng there are ban. plenty มัน of มี things คน to be พาดี considered ไง for all these เลย teams. มัน But ต้องไปแคร์ NIP อะไรเยอะแต่ ถ้า ถ้า มัน มัน focusing on PXX right now, and the Don't double make tail me- goes don't down, make and it's a lot of damage coming out of โด PXX น here. ทะลวงมาทะ A ลุ lot of damage coming out on either และ side. โดน แต่ แกประจำ But Ninjas in ล้ม Pajamas off the back of the โดนนักเข้า mother เคาน์เตอร์หรือ Not ไป looking แล้ว healthy at all. Cole's down. และวันนี้ Vayne might be คูเล down ฟ soon as well. ปา He เธ gets อ the ไหม armor ดัก swap ไว้ off of เหมือน Cole's จะ box. พยายามหาวิธีชุบเพื่อน And แต่ desperately ทีนี้ spams ตอน some นี้และ thermite เห to มือน try จะ and โดน buy ทับลง time. บ้านแต่พีเอ็กแต่ PXX now พีเอ็ก being ก็โดน rolled เติร์ด up. ไปหา They ได้ just ลูก want to เอา save the แล้ว day. นะ And with NIP, Wolves are looking at it as well. We may see both of these teams
teams go down here. ที่ NIP จะชนะว่าจังหวะนู้นนี่ไงมาแล้ว Vane's gonna try and get out of dodge. See if he can maybe rescue the rest of the team. เฮ้ยเดี๋ยวเลือดเลยเกือบ Vane had to jump back in the port because he's only got 1 health. เกือบหลับแต่ยังมาได้อยู่เอาและลงไปนึง ระเบิดเยอะ ระเบิด Grenades เพื่อนจัด flooding ให้พอ towards ดี him. Somehow Kurob เกือบ and หลั Vane บ is still holding on. แต่ He gets ชุบ the ไม่ medkit ได้ popped. แต่ชุบไม่ได้ They might get the shield pad popped, and now do you take the แต่ ball? Do you ยู try and กำลัง risk จะทะลวงบ้าน going back เออ into สาย the ฟ้าดัน Easy Flash is ดับ staying ก่อน here. The rest of our RQ have left. And Easy ทำไม Flash มัน says โค no, ตร maybe หนา they can do a little bit of damage. ไม่แน่ใจ Now ว่า he'll คิดอะไร get อยู่แต่เหมือนยิงเกือบ enough ล้ม of a wall และ inside เบร to ก say, I นี้ need to retreat to the rest of the ไป team, ยัด and he's going to wrap ตัว back นู้น around นะ thanks to being รอ erased อยู่ with the rest of the ไป squad. ยัด takes the point Nexus.
Still holding, still waiting to see เมื่ what's อกี้มัน happening นี่ on. มี Wondering เครื่อง where we'll อา get คิว KP out of all of this. Got Kraber in the hands of No Name. There's a อุ้ยคู่ 150. ละโดเคเบอร์เข้าหัวโดยโนเนมนะโอ้โหตอนนี้เจ็บหนักมากนะใจมันจะมา On the NIP ไม่ side of ดี things right now. พาไม่ดีเหมือนกับพาหนีจะพยายามหนีและโอ้เคเบอร์เฉียด ไม่น่าพาหนีนะจะเรียบร้อยลงเรียบร้อยโอ้ยเจนจีเข้าหลัง Out of nowhere now, เข้า put โด the น pressure onto หลัง Wolves. ทีนึงเปิดเอาแล้วครับจังหวะสถานการณ์ไม่ซื่อตอนนี้เจนจีกำลังได้เปรียบเป็นอย่างยิ่ง Both Wolves แพ้เหมือน of the phase ตอน zone. นี้โอ้แพ้ Go towards No เจ็บ Name. นะ Can they get a reset here? Yeah, I wonder if Vayne can actually get ahead of this zone as ใช่ well. และเนี่ยได้ปัตมะล้มไปหนึ่งโดนอัพด้วยและล้มโดยเจนจี เซเวเนี่ย And it is going to be เอ Genji เชียยิงลบไปนะเอเชียยิงลบไปและเวนเลือดโลมากจะเจอมูฟอาคิวยิงลบไปอีกเหลือแค่หนึ่งเท่านั้น ไม่น่ารอดแล้วโดนคมๆอย่างเงี้ย เวนไม่รอดแน่ๆ ไม่รอดแล้วไม่รอด โดนตีดักโดนตีไล่เรียบร้อยโดนเก็บโดยเจนจีนะทีมไทยเราเก็บ Nightmare ไป situation เก็บ now to นะ have to watch the rest of the lobby. เจนจีหาสถานการณ์และเก็บการเติร์ด It ที่ allows อื่ so นนะ many ถือ teams ว่า to เป็น start catching คำ up, ที่ดี doesn't it? และตอนนี้อาคิวยิงวูฟลงไปหนึ่งอาคิวลงไปหนึ่งเหมือนกันและเรียบร้อยที่อาคิวจะเป็นอันดับที่15เรียบร้อย That's a second place team eliminated. So that's second and fourth now out of ได้ the เลยไหม lobby early. เจน And จี again, ต้องได้นะ everyone เอเชียได้แล้ว ต้องได้ถึงจะชนะ แล้วโดนไปแล้ว และอัน โดนไปแล้ว let them go. อุ้ยโดนสองอันนี่เลยกูบอกแล้วเดย์แข่งมันต้องมี GK trying to sweep behind as well. ใช่เพราะว่ามันจะ Wolves เป็น are still ส alive. ถานการณ์ No idea how. ดีเคจะมาเอาเขา It's an absolute mess on this southern side zone. อันนี้มันดี We've กว่า not really been able to talk about where the zone's pulling. ปุ๊บเหลือหนึ่ง และ It's ที going to อุ้ยปา fragment, ปา of course, but then it's ซ้ำไป going to แล้ว the เรียบร้อย northern และเจดี side. ยิงดีโอลงไปแต่เพียกเอ็กซ์ There's จะ going to จ be บ a เป็นอันดับ couple of ที่ buildings that are in there as PXX eventually get และเหมือน confirmed ไดโน as ยิง eliminated เอ็ก from เอ็ the กซ์ซับ competition. ไปแล้ว Sorry, from the โดย server, not the โอ้ competition just โหยิงดีโอลงไปหนึ่ง Yeah, อย่าง but I ค won't ม eliminate anyone นะ too early. But it's Long not looking ball. good for them at 12 และ points. JDG JD โอลง on 49 points. ซับ One of ไป them แล้ว shots. และอีเล็กโอ้โห And they'll take out Neo. WTR นี่โอ้จะเป็นอันดับที่13เรียบร้อยครับและได้อินฟินิตโมแอมมา Off the back Oh, of they the double keep jump, on it gets an coming. easy อุ้ย finish. วาร์ปกลับนะมา As เจอ now we go มา over เจ to อซิป Zipline ไลน์มา Mafia เฟีย once นะ again. By the way, Shopify Rebellion, who were here a long กำ time ลัง ago, เก็บ if มา you're ตรง wondering นี้ where แต่ they are, all the ซิ way ป at ไล the น์มา northern เฟีย side อยู่นอกว of ง the เป็น zone. พยายามทุบเพื่อนทุบได้นะหรือ เสีย ว่า ดาย ไทย จี รอนะ จีไม่เจนจีไม่มองที่หู ไม่เพราะเจนจีโดนเนิร์ดเจนจีโดนเนิร์ดพอดีโดนจีเคเขาเห็นจีเคมาพอดีจีเคก่อนจะวางกำแพงใช่ ไปแล้วแต่ว่า เริ่มสู้ เขาไม่ได้ดูต่อไง So important you get some of these extra placement points on the board, แต่ especially ว่า when you see some of น่า those จะเผื่อ falling around จะ you. เออเขาก็เลยเอา Because ชัว the ร์ดีกว่า teams at the top are เขา not เข้าใจได้อยู่ getting the points. เอาชัวร์ Those chasing you are แต่ definitely ก็ going to be picking เพ them ราะว่า up. มูฟเข้ามาก็ไม่ใช่ว่าจะรอด Almost single-handedly keeping Wolves alive เกิด here. มาใหม่ก็ Now the phase โอ้ dome โห is แล้ว down. บ้านโดนยึดกันเยอะเลย If you're crazy, Don't Colin get- Wenix, I think don't you're get- sitting there at the moment and think, you know what, we trust you, just take us anywhere. อุ้ยล้มไปสอง โอ้ ตีล้มไปสองเอ้ยเจนจี They'll เด็ bang กๆ center ก็ of ล้มไป zone, but they have ล้มไป absolutely โน่ no ไปสอง cover. เหมือนกัน ล้มวงนะเกิดไดโนล้ม ไดโน่ Somehow stays alive here. Dino's been eliminated in the meantime. You know, GG innit? are fighting them, but Wolves are just going Fire crazy, on trying to it. find a corner, trying to find somewhere safe. ล้มวงนะ โอ้ล้มวงตายวง Every มาดิ door is blocked. Gen Z Like, get yeah. eliminated elsewhere. TIE are going to be on the other side of this, and nades start to come out. และตอนนี้ And TIE get bullied away because Wolves, they just need somewhere to go home. Finally, they break the door down. และ And they're going to take this fight to TIE. หมดแล้ว No name, more damage. ต้องพยายามแย่งโพซิชั่น Still has that Kraber in the บ้า back นอื่ pocket, น by นะ the way. Don't forget about that thing. They take control of the door as well, so now, สถานการ with ณ์ไม่เอื้อ Catalyst อำนวย in the ให้ผู้ composition, ใช้ at อย่าง least ไร they know they control that door. That's a big moment. That's somewhere at least for them to play their backs against. I think they're just a little bit worried about from height. Are they going to get shot? At the moment, they are ถ้าโดน going. ตีแกมกันด้านนอกแต่อุ้ยและโอ้โหเขาตั้งแคมป์รออยู่แล้วเขาเห็นเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเพราะว่าทางตรงนี้มีเส้นทางเดียวนะตึกนี้ At first, it doesn't work. ถ้า Try ไม่มี again. เอา Maybe เต the อร์ thermite ทางขึ้นทางนี้ will เขา create the ขึ้นได้แค่ opening ทางเดียว here. แน่นอน As TIE on that high ground. และเหมือนกับตั้งโลตอนนี้โนเนมวิจารณ์ขึ้นมา They're ได้นะ slowly เหมือน forcing them จะ higher and ดึง higher. ยิง There's only
ยึดโพซิชั่นแทนได้นะตรงนี้เหมือนจะเจอเทียนะเทียอีก็จะพยายามลงมาเล่นต่อแต่ตอนนี้ต้องเดินกลับลงมานะกูแต่ตอนนี้เทียอีกับปุ๊บพยายามเชิงกันอยู่นะเดินขึ้นเดินลงตึกชั้น 1 ชั้น 2 This is the one. I feel it. กันไม่จบ The Wolves fans praying for it.
This is the one. Okay, maybe the next one. Maybe the next one. Infinite ammo, it doesn't และ matter, right? จังหวะนี้ Well, GKF just put it above. Zipline และโอ้โห Mafia are trapped ซิ to ป the ลา moment. ซิปลามา Kazak เฟีย has ล้ม a ไปหนึ่ง swing โดน pass ด้วย to และ try and ซิปลา create มา a เฟีย path. กำลังล้มสอง Refused to ล้ stay มไป alive. สอง He's not ตัว going to เห be ลือ able แค่ to คน do that. เดียว VK Gaming แค่ขาซัด eliminated เหลือ those แค่ขาซัด as นะ well. ขาซัด Shopify Rebellion, by the ทำยัง way, ไง on that northern ขา side ซัด still. ทำยังไงจังหวะนี้เหลือ And คน now เดียวเท่า JD นั้น Gaming joining ปา them. ด Kazak ไฟเดอ has ร์ a solo on the Pathfinder still alive. Wolves, by the way, และ has been. I don't know how เอ็ they're นเตอร์ here. ฟอร์ส I don't และ know โอ้ how โห they're alive. ตึกนี้แบ่งกันใช้ But นะ I can tell you that they are. Well, now GK อยู่ TIE ชั้น can't บ go น any ชั้น higher บ either น with สุด GK arriving. By the way, ชั้น second, สองเป็น third, and TIE fourth ชั้น all แรก out of เป็น the lobby โอ้ right now. โอ้ย Nine ท็อป squads ปี้ไฟ remaining. โอ้ย Shopify Rebellion เดียว doing สี่ some ตี damage. As you can see in the kill ยิง feed, กันใช้ไง TIE and แบ่งกัน Wolves both getting involved. There's JDG who lost the แบ่ง player. กันใช้ Finally, that Kraber gets put to use. ลูกสาวบอกว่าชั้นบนตึกบ้าน You มี were ทุกคน the bad luck charm. มีหลายคน คือ ซึ่งเด็กใช้ คือในแข่งคือมาคือตอนพี่ฟูทำห้องคัสตอมอะคือทุกคนเล่นเป็นแรงเลยเว้ยส่วนผมอะทำเป็นห้องแข่งด้วยไป They เด่น haven't managed to finish him off quite เอ yet. อ JDG เล่นกันเป็น still แข่ง alive. I think it's floating. Who's the last man there? คนอื่นก็เล่นเป็นห้องแรงเลยงงเลย กูที่เคยแข่งมากูแบบกูไม่ใช่นะกูไม่ใช่นะ I say that because they'll be the only team on the north. Everyone else is in the buildings of Fragment on this southern side right now. That is 7 teams within these buildings, whether they're on top, down below, or sandwiched in between. ตอนนั้นไม่ได้มีทีมเป็น And พิ this เศ is ษ where you need a game plan. This is where the legend composition is going to be a big factor. The wraiths come into play. จริงๆนะตอนผมพี่ฟูจัดแข่งจริงรู้จักโนไวกว่านี้เอาโนไปแข่งเลย Game as well. If you can wall off a side of this zone, จบแล้ว and buy a มัน little bit of time คุย to กับโน take รู้ the เรื่อง rest ก of ว่า that เนี่ย fight, คือ isolate ใน yourself ทีมนั้นมันคุย away รู้ from the เรื่องอะ lobby. Then you might have a pretty เออ good ทีม time. โฮม This is ใคร the power position though for Good eye. Shopify Rebellion. We The only bang. worry is if everyone starts, this we Wraith had- portaling we into the played. middle. แล้วก็ You have to make sure you bully them away as quickly as คนนั้นไม่อยาก possible. พูดถึง TIE now. They go out of the Okay. frying pan and into the Okay, fire, fine. and they have to send themselves Jump back. But Zone's going to force them in once more. ถ้าเปลี่ยนคนนั้นเป็นโนนี่น่าจะเวิร์ก โนเป็นเล่นโบใช่ปะล่ะแล้วปาหรือโนมาเล่นในทางวอลทั้งปีเลย แต่นี่เล่นบอลครับได้อยู่ถ้าเจอโนหรือโนเร็ววันนี้น่าจะได้อยู่เปลี่ยนคนนั้นเป็นโนเรียบร้อยโอ้คิวเลย แล้วปาไปเล่นมีคาเซอร์ได้ไหมนะ ได้ก็ต้องเล่นได้ เพราะว่าจริงๆคอมถ้าคอมที่ผมเล่นนะถ้าคอมที่ผมจะเล่นจริงเนี่ยจะเป็นในนี่อะไรวะปฏิกนิโคโซตัวก็ได้แล้วก็พาหนี DCG jump out in the zone, trying to hit a late evac, เพราะ trying ว่า to do a เพราะว่า little bit เพราะ of ว่า a ตอนนั้น outpost คือว่า dancing. นี่ไงตอนนั้นคือเล่นตอน Wait นั้น for เล่ the นเป็นคนแรก opportunity to ดูแค่ตัว strike. เล่น Everyone is going up into อุ้ the ย skies. But if you อุ้ยคือดีแบบอย่างนั้น eliminate 4 squads remaining. Name show. ลายมา DDT แบบ DDT แบบเสาอยู่บนเสาอ่ะ10 ลายมา เหลือคนละหนึ่ง 10 ลายมาเปียลวกตายเลย But I've thought that about 3 or 4 times in this game. โอ้ยโผล่มาเจ็บ เอาแล้วตอนหนึ่งนะอย่างละหนึ่งนะ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเหลือ ผู้ชนะ เหลือคน สมุทรวอและ ใครได้ DDT อ่ะ DDT เชื่อไอคนที่อยู่บนเสาอะนะไอคนที่อยู่บนเสาใช่อยู่บนเสาใช่ เสามาเสามาสกัดเลยยอดละเสาเดียวไม่อยู่ได้ And again, every single win matters, every single point matters. It puts DCG มันเล่นได้เสา back เลย into the conversation of qualification. They're not quite in those top 6 points, แล้ว but คน they do ไม่ put คนที่ลง themselves within แม่ง 5. แบบทางโลใส่ขึ้นเลย I'm absolutely flabbergasted Good what I name, saw good from No Name in that game. Yo. If you don't know who he is, กูจะ the ลุก man goes without a name. It's No Name. The man who shall not be named, but boy, can he hit a shot when he's needed. Think of the reset. Think of the survivability. Think of the portals. Think of them taking control of that door outside the building. It just felt like they had no right to be in that end game. It puts Wolves to 67 points in second place. They are now in touching distance of those match point finals. เมื่อไหร่จะมีแข่งเอฟเฟกต์วะ The team from APAC South who เมื่อไหร่จะมีอีกนะ dominated their own region, but then struggled on day 1, lackluster in day 2, but then suddenly came to คนเล็ก life ๆก็ได้ once more. ขอทนเล็กๆก็ได้ And if you think ไม่ of แข่ what ง they went throughout that entire game, somehow found a building to play in the end, bullied TIE away.
And they get to look at this final circle. Look at how many players alive. The singles, in the end, it was the Axel that came out on top. I thought for sure one of the race was going to win in a zone like that. ไอ้เงินไม่สนใจหรอกขออย่างนี้ถ้ามีรางวัลในที่กูขอ เดซี่อยากเดซี่ กูรางวัลมานะตีนี่ไม่เห็นเดซี่มันเลยด้วย I mean, Wolves, they still put up 17 points in that game, only 2 points less than DCG. Sure, neither team able to have one of those mammoth games where you put 25 plus up. But again, it's just about staying in the race at the moment for those top 6 positions. And boy, is it getting close. Dare you? Dare you start talking points? Dare you start talking about who's in the right places and who's in the wrong ones? I think GK are very close. A few more points for GK, they should be good for match point finals. The same could be said for Wolves, maybe another 7 or 8 for them. RRQ are edging closer, enters 436 as well, but then Dinos and NIP, they are still in that danger zone. Zipline Mafia and Forfana on the chase. It's certainly going to be an incredible last 2 here to see who gets through our survival stage and into those match point finals. Well, this is the results of the game that we just สกอ saw. ร์เริ่มหล่อแล้วนะตรงเนี้ย First place, the 1v1 clutch. They get the 7 KP alongside it. Wolves have no right to be in second place, but they are due to จริงๆต้องได้อย่างน้อย20 พอยต์ขึ้น that last circle as well. DCG jumping up onto the lamppost. 2 of them ดึง got ถึ up ง there. And at first you think you're just such an obvious target, but actually when everyone's panicking, a lot of it is leverage. Not many people woke up because everyone's in ถ้าตอน portals, เนี้ย everyone's ตอน in เนี้ยจะ queues, เป็น everyone's just trying to ที stay มข้างบ alive. นจะเป็น GK Wu RQ Etherforce Dino Ninja I mean, that was, I think, the most fun I've ข้าง had บ so นเนี่ย far here. VK ไปไหนฮะ At the ALGS Split 1 playoffs at EWC, that was an incredible game. And now we still have 2 more to go. World's Edge ออ awaits. โรล่าก็ดักนะเนี่ย And the last 2 games remaining in the survival stage are coming up นะ right after นั่ง this แบบ break. Do not go anywhere. We'll be right ทำ back. ไงดีวะเจนจีดูแต่ละคนดิมันทำไงดีวะเหลือ2 แมปอะมันต้องเอาอะ ล่วงตอนอะไรน่าจะโอลิมปัสตอนไหนสักตอนหนึ่งอะสักไม่คือตั้งแต่เรียกโน่แล้วอะเอ๊ะหรือกูเหลือคนเดียววะเรียกโน่เงียบ DCG with มันหลับ the win and in dramatic ผม fashion. จำไม่ได้ว่าโอลิมปัสหรืออะไรช่วงไหนด้วยนะประเด็นนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากูมีแหละไอ้ช็อตที่บอกว่าจากอาทิตย์เนี้ยช็อตลงอาทิตย์หน้ามีแหละที่แบบในที่เรานั่งดูแข่งอะไรเงี้ยช็อตแปลกๆอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ไอ้ช็อตที่เราแม่งแต่ละคนแม่งเริ่มรับดิละคนเหลือคนไหนหรือคน Talk to me quickly about that relove win. That was like lamppost flashbacks from back in the day. That gave me flashback. What was it? It was Team Liquid way back in the days on the lamppost, riding on top. I love it. Jumps down last second and wins the game. Beautiful win. So many fun things, and also the top teams too kind of caught your eye. What are some of those stories about the top performers? Wolves just jumped into first place, but RRQ have been doing phenomenally as well. RRQ is a team that I have close to my heart because it's funny too seeing Strafe and Flame together with Easy Flash again, right? Yeah, they're reunited. We saw them back in the day. What was it? Was it Birmingham champs? Yes. They were popping off. Yeah. They split off. They had some sort of melancholy ending to it, but now they're back and they're doing amazing. It's amazing, man. And the team that's back, they didn't mean to be back though. Shopify Rebellion, Phony's playing with Zainu again, and now with Zap. Talk about them. Shopify Rebellion. I mean, where to start, right? Zainu is back with Phony again. He jumped in as an emergency sub. Yeah. Obviously, it's not what they were looking for, but it looks like they're doing pretty good, right? Yeah. I mean, obviously, they don't have to jump that far from what they're used to because Phony and Zainu go way back. Yeah. Don also have coached Phony before, so the strats are probably similar to what he's been experiencing, and yeah, I'm sure. I mean, it looks fine, right? They got the chemistry there, man. I know you're dropping your earpiece and everything. Listen, Nasky, he is one of our great personalities, and to me, that means you're seeing interesting things. So for surprises, who surprises you the most? Who are the teams that have kind of caught your eye for good or for bad ไม่ต้องถามนะจบกี่โมง For bad ไม่แน่ใจ reasons, เลย might be Aurora because Aurora ไม่ was มี EU ความแน่ใจ champions เลย coming เลย into แบบ this. I mean, this is a strong team. Haruka has proven himself Tapi as the lagi mau. IGL many times in a row. Right. Obviously, He's a world champion. He is a world champion, and in fact, also a world champion, previous EWC winner. That's right. And OJ, obviously,
EU staple. Yes. You know, it's a strong roster. You would imagine them already being called to the finals, already been doing something crazy. But you know, they're in survivors, and they're actually not doing too good right now. Yeah. Maybe it'll turn. All right, man. Well, I know Dino's another team you caught your eye on. We have to get back into these games, though. Nasty, thank you so much for joining us on stage. We hope to see you around. He'll be in the stands if you're here at EWC watching. So say hello to Nasty as well. It's time to get back to our casters because we got a couple more games to go before we see our final team set for Sunday. Saturday, actually. That's right, Rain Day. We still have 2 more games to go. Which of these remaining teams will go home is the question. And listen, if you're going to give me another POV of Wolves, no name going crazy like that, sure, he didn't get the dub. But he, oh my goodness, what a classic performance. ใครได้3ก่อนมั้งใครได้3แมตช์ก่อนชนะได้3แมตช์ก่อนชนะเห็นในกรอบๆนี้ป่ะไอ้เนี่ยใครได้3ก่อนช And นะ as we go through and look at our teams, Vicky, it's really starting to feel like the beginning of the end. As after คือมันจะมีพอยที่เขากำหนดเว้ยพอยฟิลแบบว่าเท่านี้ฉันต้องการเท่านี้แล้วก็ใคร3ก่อนชนะ เขาบอกว่าตะกอถึงเสร็จแล้วก็ต้องชนะอีก3อ่ะใช่ไหมใช่16 kills for Ninjas in Pajamas of their 38 total, currently situated in 6th ก็จะวุ่นวายหน่อยเหมือนเหลือ3แบบ2 trying to break through that every team behind them just a handful of points keeping them in there. Even 11th place Shopify Rebellion with 15 points. Just a win. Like ได้คุณเดลี่ผมก็จะด่าให้ไอ้เสื้อไอ้เกงในไอ้คุณไม่ดีไอ้ผีทะเล It's looking for a lot of these teams, Tiff. ไอ้คนเอาทาน You talk about the call. You talk about NIP. Really, 60 points. I mean, the 2-point difference. เว้ยเขาต้องแบบที่9แล้วผมนะในค่ำคืนนี้สปิดนี้บอกเลยแมตช์9นี้แม่เริ่มขึ้นแล้วครับดูทรงอัปเตอร์โดนแบนไหมแต่หรือเอ็กเซลดีเพราะตะกี้สเปโร่คุณเรียกด่าได้น่ารักจังเลยเฮ้ยแม่นกขาโอ้อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าตะกี้ได้ยินว่าฟังอลอดนิวคาสเซิลนะฟังไม่ผิดถ้าฟังผิดมันจะนิวคาสเซิลนะผมใหม่ดิใช่ไหมนิวคาสเซิลใช่ไหมหรือคอติกฟิวโดนแบนไอ้เชี่ยนี่แหละฟิวไปเลยไม่แปลกเมื่อกี้ไม่แปลกใจมาถล่มเยอะเกินเรียบร้อยอันแตกแล้วทีนี้แม่งก็กลายเป็นว่าโอ้โหคอมแบบแต่ทีมเริ่มไม่เหมือนกันแล้วช่วงต้นไม่คอมเหมือนกันหมดเลยหลังๆคอมกระจายแต่คอมกระจายหนักดีวะเชี่ยตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นกันดีวะคอมแม่งแต่คอมแม่งไม่เหมือนกันแล้วอะคือเหมือนกันน้อยมากน่าจะสำลักแก๊สตายแบบสุดท้ายก็น่าจะเป็นไม่เวท3เปิด3ปิด3แต่พรุ่งนี้1อะไร1อะไรมันเป็น4คือสมมุติว่าไอ้แมป4เป็นอีทิกใช่ป่ะมันต่ออีทิกแล้วมันก็ไล่กลับไปเป็นอีกไอ้แมปแรกพอแมปแรกเสร็จก็สลับเป็นแมปแรกไปกันต่อนักแข่งคนลงนี่นักแข่งเขาเลือกเองที่ว่าสุดพรุ่งนี้ทำไมไม่ถึงว่าโซนที่ลงที่ดรอปโซนแต่ละแมปต้องเลือกนะต้องเลือกกันเองอะดินักแข่งเลือกใช่คือนักแข่งต้องมาลงทะเบียนหน้าเว็บว่าจะลงตรงไหนอะไรเงี้ยต้องรีบไปเลือกอะแต่ว่าถ้าเลือกไม่ทันที่มันก็โดนแย่งที่เลยแต่พรุ่งนี้ไม่แน่ใจเลยว่าพรุ่งนี้มันสลับไปสลับมาใช่ป่ะแต่ว่าน่าจะใช้วิธีการจองจากแมป1 ถึง 4อ่ะจะเป็นแบบนึงเรียกจับมา
ziplining around is going to be zipline mafia. Kazak being on that pathy, playing off with the Bangalore excuse as well as the Cossack from Weak Q. But you can see the things coming in. They're isolated in the lava siphon, but there will be Flat who are trailing right behind them eventually. And by the way, do manage to trail behind Wolves after trying to harass that player. จองฟิลเหมือนว่าแบบนี้ลงตรงนี้จองผ่านแบบภายในแบบเวลาที่เขากำหนด harassing VP while Aurora on the bottom left. This is what's คือทีนี้มันจะแย่งกันลง facing off against BK คือ Gaming คนไปก่อนไม่ได้ over เปรียบ by กว่า Monument. ใช่ ไปก่อนได้ก่อน คือมันต้องรอเลยรอจุ่มรอจี้เลย ต้องสเต็ปไลน์ Because honestly, the Aurora versus VK Gaming โอ้ isn't โห the only ล one. อง It's โบ also ยิง E36 and Shopify with พว the ก 3P บิ๊กแมนเยอะนะ The fact that จ you have ริงๆในแข่ง Aurora แมน and เยอะ VK มากเลยนะ Gaming ประเด็น fighting, it's like your เมื่อกี้ดีๆ 2025 บิ๊กแมนนี่ champions of เขามา EWC ค้อ and เนี่ your 26 champions, or เจอกัน 2024, เกาะขาว 2025. นี่ I แบบ forget what year it is. 2 นัด 100 เลย Shopify Rebellion up in the อุ้ย north. เหมือนจินจี Genji ไอ้ Esports นี่มันเนี่ย seek to disengage จิน here. จีโพ And honestly, sometimes you do just have to kind of focus on getting นะครับให้ information and prioritizing ให้ that เป็น before เรื่อง you ของ get to คน that end ที่ game. เขา For ยิง the วิง majority แมน of โด our น teams, เล่น they've already gone out west, จริง and collapsing out here near Monument and Fragment will be บิ๊กแม difficult. นนี่ยิงไม่เกินยิงโดนไม่เกิน3 นัดถึง 4 นัดด้วยได้ Flying เนี่ย DJ, unfortunately with the Sheila. It's happening with a lot of these teams trying to get aggressive. Shopify Rebellion are looking down at Genji, who wanted to get the ring console information isolated before they move up E36. If they take out Neo, could easily split their attention into harassing Shopify unless Shopify hear the shots and probably want to go in for the 3P. But having to be careful knowing Genji right behind them. This is the final that we were expecting. E36 เขาล้อเยอะเหมือนกันนะทีดีมันเขาล้อก็เยอะนะโอ้แล้วทีละตั้งแล้วลื่นโอ้เหมือน เพราะว่าตัวเลือกเขาเหลือแค่ไม่กี่ตัวละเพราะว่าไม่ทางใครที่ดีที่สุดในการ They eliminate Ubli, and now you can see the Solo who's trying to run for their life. Can Shopify be the saving grace to involve themselves in this fight? And this is where the game can make or break you. ป้ามันติดกับเลยวันนั้นมัน Inside the top มันไม่ six น่า by เอามาเล่นในแข่ง just 4 มันเอามาปั่นอะได้มันเอามาปั่นอะได้ Solo, a regain เอามาเล่น needed. จริงมันทำไม่ได้อะ What ก็เหลือ options แค่ do บังกะ you ลอตัว have เดียว to ละ make that happen? For now, เพ the ราะว่า Wraith as the บิวก็โดน solo แบนแต่ Synap เมื่อกี้ก็ will โดน do แบน his แล้ว best ไม่เหลื to อ get the dynamic duo back. We turn our เหลือ attention ตัว deep พื้นเพ into พื้นเพ zone ไม่สามารถ with Tai up here. เอา On the Mirage as โอ้ well. โดนอะไรนะ Uchan โอ้ cut ตี down จะตี from เข้าหัว Amtover นะ in the distance. นะเข้าหัว ถอย ตายเลย A little pressure, right? When Chaos feeling that pressure. แบบยิงโดนทุกเม็ด Playing off this low ground, we've seen zones like this end up pooling on the outskirts of Mirage Ottawa while TIE are down to a duel. Epchan looking to heal ล up. ม ไม่มีอะไรนะไม่มีกัน Should be able to get ไม่มี Umichan ยิง back หัว in แต่ for ว่า now, โด but น they นัด do ละ have 60 GD แล้วก็ Gaming. That is the team that is 10 staring ก็ตายอยู่ down them 3 เม็ดก็ล่วง from นะ that height 3 เม็ด on ก็ the ล่วง zip. นะ The โดนเต็ม issue is here, you're going to be looking at a couple of different เขาบอกว่า teams as ไม่ people น่า look แปลก through. ใจเท่าไหร่เพราะว่าปืน Dinos out in the distance by Tide for fun, and GK that have been so consistent in acquiring points across all of our maps that we've เจน seen. จีทำแล้วโน่ But to the ลานิ north โอ we go again for ลานิโอ WRG ลานิโอ Neo. ไม่ดิ ยิงกันนีโออยู่ ไม่ดิสแกนดิ และ Survey สแตน beacon. แต่เอ Getting เรียบ that ร้อยเจอ scan ได too, โม because แล้ว now they know E36 are Good right goal. around the corner. และเหมือนจะ We วาร์ป see กลับนะ Neo on the other side Might here, warp. as they are going to be able to Warp. TP through. Thanks to Ow. having that Void Nexus Ow. activated, Huh? you could hear the shots off the ยังไง block. เอา Being able to find Aqua on this fight, he says,ตื่น take เรื่อง me หนึ่ง back. He did get the crack, doesn't want to overextend everybody. Playing a bit scared, the Kickstarter. Distinction does have that เอ้า axle. เอ้าเฮ้ย Try to miss out on the เดี๋ยว next game before the Kickstarter comes in, but Revenge. เดี๋ยวโดน เดี๋ยว Genji as Jinx sends out his own. เดี๋ยว And now they're จื looking อโซ่ to try to เดี๋ยว take เดี๋ยว this Void Nexus before canceling it. อุ้ย Making เจ็บ it แล้ว Aqua being ไอ้ able to find that knock เตอร์ลง onto มา Asia needs some help from ไอ้ Jinx. ไอ้ เชียร์ อิเชลลงเชลลงและ เอา แล้วโดนเติร์ด Coming in is เติร์ going ด to เข้า be E36 โอ้ไม่รอด re-involving เลย themselves. They โล see กโลก the opportunity. They hear the fights. This is แต่ going เข้า to นะ เหลือจะแบน ที่36เหรอ over by Epi. ไม่แน่ใจเลย You tell me พยายาม that ทุกเพื่อน you immediately focus on resetting and diving back into the fight on the reset. จีดีเจแล้วด้วย ดีจะเดิน A เติร์ moment ด of แทน reprieve แต่ as เหมื Asia อน hits จะ the med kit and พยา focuses ยาม on เดิน that อ้อม path that we ที่ have. เอา I อย่าง see ไร that we have a couple of options, แต่ right? จีไม่รู้ You ใช่ไหม could go ขวา sky มือ hooking, come in เขา through the north. You could drop down, carve through monument. But this is what เกิด awaits ดูเขา you
แต่ละตัว โอ้โหตรงนี้ขึ้นเขายังขึ้นเขาเขาโอ้ย ไอ้ใครวิ่งอยู่ตรงกลางไม่กิน
This is important for Zipline Mafia, being one of those teams outside the cuffs at 58 points, at 7th place overall, underneath an NIP who are at 61 that takes the high ground here. They take another KP with GK, leading the path. โอ้ยเหลือคนเดียวอย่างนี้ต้องไปไหนไม่ได้ด้วยตายแล้วล่ะตายยัดเรียบร้อย จบไปอันดับที่19 DK เป็นจริงยิงลงยิงโอลงน้ำดูโซ่คิวฟีดแต่ดูโซ่ลงเป็นโซ่โดนซ้ำเรียบร้อยโดยจริงๆนะภาพไม่ตัดไปทางนั้นไงตอนนี้ภาพไม่ตัดทางนู้น ความกดแน่นไปจริงทำไปหนึ่งเหลือแค่ตัวเดียวแล้วและเหมือนว่ามันไปดูในมัลติวิว And ได้ Dino's another team, NIP, the 6th place. ไปดูแบบ 1 point is keeping them คือมัน inside ต้องได้ the สิทธิ์ top อะถ้ามันมีสิทธิ์อะก็อยากจะมอนิเตอร์แล้วบอกว่า 6. We remain inside. ไม่เข้าไปดูใน Dino's in Global flat. Series Another story as we อะไร see นะ chaos go down. เข้าไปดูใน Global Series แค่นั้น DJ immediately อ๋อ investing in the Global portal. Series J Future only เสียนั่นไงใน surviving เว็บ by ใน the เว็บ mobile ของ shield. ALG อ่ะมันดูจอแยก And แต่ละที trying ไปเล to ย escape, but ใช่ where do you go? ใช่ Looking to get the res. ตก Actually, ไม่รู้ really เหรอ smart to do it right next to นึก the ว่ารู้ side แล้ว of เนี่ย the portal. Oh no, but they still get the re-knock. You just looking at him. So you know what? Never mind. Let's just take this portal instead. Where can I go? But it's still risky no matter what because Flat are now looking at this. They heard the res and now they fully send it. They're looking at some KP, but I mean they're a dead last. This is just to grief them at the end of the day. Dino now losing out on 2. Trying to stay alive with Nano chasing down against the lone warrior DJ, who's running for his life. Dino's currently at 64 points in 5th place. Not big of a gap. Nice little chicken nail landing at the feet of Nano after he heated it up เนี่ยเลือกทีมได้ใช่ to the โอ้ย sky. มันรู้นะเนี่ย Nano says, all right, we're gonna still try to follow up with this here. Try to fully extend it. He's supposed to be stuck by the tunnel side before rotating, perhaps through landslide. Because E36 now are also going into the other side of Dinos. They hear the เผื่อ spike อยาก and they're ดู gonna ทีม be ไหน the ที่ sandwich to the มั other น side โด of ย the เฉพาะอะไร zone, เงี้ย forcing จะดู Dinos to แบบ back away ดูพร้อม towards แมป the ก็ได้นะ What he does here, the race baits him as he goes out into the โฆษ circle. ณาอะไร 36 is ดู lurking แต่ละทีมว่าแมป throughout the ดูในแมป tunnels. แต่ละทีม They ว่าอยู่ don't ตรงไหน peek, เท่ากัน but keep your eyes because we have 1 med kit, 6 syringes. I mean, เหมือน dude, what? They're still We ตอนนี้จริงๆยังรอดอยู่นะ They're griefing them. Flat is griefing รอ them. ดู So แต่รอดอยู่ Why do they care? They're in 20th place. มองไปเรื่อยๆมองไปเรื่อยๆมองไปเรื่อยๆเราชิวๆน่าจบไปส่วนข้างนอกนะแต่ข้างในเราได้มันวนไปมันต้องเดินขวามันกลับไปไหนอ่ะรู้สึกกลับขวามันกลับไปตอนแรกอ่ะเขากลับจะไม่มันกลับมาที่ทำสเปรย์ได้นะนี่เราเอาขวาเลยป่ะไม่เราชิวอยากได้ลูกสุดไลท์จากข้างหลังว่ะ ทีมไดโน่ เรามีเศษตัวนึงอยู่นอกวงแล้วก็หลังๆเราสเปรย์เอาขวาได้ป่ะ ตอนนี้เอ็มจีได้โพสิชันที่ค่อนข้างดีนะ วางขวาไปแล้วใช่ป่ะ จริงแล้ว มันเดินขวาดึง เอ็มจีได้โพสิชัน มันเดินไปหาพี่อ่ะพี่ยออยู่กลางสะพานโอเค ตอนนี้ มันเดินมานี่เดินมานี่พี่ยอ ตอนนี้ไดโน่ แค่เดินมากดมัน ไดโน่ตอนนี้เป็นทีมแบบพาวเวอร์นะแต่เหมือนจะอีกทีมนึงแต่ตอนนี้สไลมาเฟีย งั้นกูขอยืนข้างนอกไปก่อนได้ต้องตรงไหนวะไอ้เหี้ย การเขาเอานี่มันอะไรกันวะ บอกพยายามช่วยมองกัน เขาเอาเป็นข้อมูลแบบไวมากเลยแบบท่าทาง อ๋อข้อมูลไปจัดเลยและเด็กแล้วเด็กเลอร์ล้มนีโอโดยวงนะวงกินให้โอเคขอบคุณครับผม คิวให้หนึ่งตีพี่เห็นปะ และเหมือนได้คิวฟรีไป1นะแต่เหมือนแต่ยังไม่ได้คิวนะยังไม่ได้ซ้ำเพราะว่ามันเป็นวงนะวง ยังทางนี้ สุดท้ายมาเฟียเหมือนคนล้มไป1นะ The recharge, Oh, we la- are ready to Bangalore, let it di fly. comedy na But na. there's going to be a Eh, couple of teams in may our lum- way as may we lum- nuke our may move lum- to the southern may side of lum- things. Thai and VK may lum- Gaming Oh. still. โอ้เร็ว If you look at what's happening on landside too, because Neo were actually down to 1 member. That one solo Dinos actually wrapped around them while they were fixated on getting the res, and now is alive right next to E36. So much happening on each end of the outskirts of the zone, while the zone is starting to close behind their backs. This one's gonna hurt. While Zipline Mafia continue to claim games. This is a great look for this team to overtake NIP a 1-point difference in this game 9. Remember, after this is only 1 more to go, and Zipline want to be able to secure นี่ themselves ก็เลย in ดู the หนัง final จอรวมกัน lobby. จอของทีมเฉพาะ They're ด้วยเลย currently 2 จอ tied มัน with ดู 6th 2 จอได้ place. โอ้ยตรงนี้เข้ากันได้ 61 points. ตรงนี้มันจะยิง แล้ว กั ก็ น เปิดดูพร้อมแมปก็ได้ And we ครับ keep focusing That forward. one, Enter for Oni. 46, you were asking เตอ about ร์ฟอร์ตีแนปเจอกับนีโออควาเจแปนตอนนี้บุกแล้วจังหวะนี้มีเคจียิงแต่ทางด้านมีเคจียิงแฟลตล้มไป1นะแต่ไดโน่จบเป็นอันดับที่18แฟลตก็เป็นอันดับที่17 จบมุมนี้ได้เนี่ยมีโอโฟนะเปิดโอโฟข้างใน ตอนนี้นีโอก ลับหาพี่โจนะ จูโซตอนนี้เจ็บ มา มา แล้ว ก ขอฟ้าเองกลับก่อนกลับหาพี่โจ โดน หยุดก็โดน
เดอะฟอร์ส มันเทียบฝั่งซ้ายไม่ได้ใช่ไหมต้องคิดกันนะว่าเราต้องขึ้นมุมไหนอ่ะตอนนี้ เล่นมุมที่กูมาอ้อมด้านหลังเหมือนเดอะฟอร์สจะไม่รู้นะมีคนหนึ่งเราดูของอะไรปะ โดนลอยแน่ๆงาน เราดูของไหนเพิ่มดูของได้ มีเจ็บแล้วทางนั้นมี10 ลายมาเรียบร้อยจบเลยนะ ตัวไปกันอยู่ และเหมือนตอนนี้ปุ๊บเติร์ดนอเติร์ดเทียอีนะและเรียบร้อยเหลือแค่คนเดียวด้วยเทียอีไม่รอดจบไปแบบในบ้านขวาที่หนึ่งแล้วก็ในห้องนี้ที่หนึ่งอ่ะเรามาแล้วเปิด ทางด้าน ซ้ายไป โหมากเลยนะฝั่งนี้ค่อนข้างจะโดน แต่การเขารัวมากเลยนะต้องว่าบิน ใช่รวม หาลงเติร์ด คือฟังแล้วผมรู้ข้อมูลอยู่ว่ามัน ฟอนให้ฝั่งนี้มันเดินแล้วเดินเขาต่อยเดิน เขาเป็นคน ต้องไปไอ้กว่าไป เร็วตัดสินใจ แต่มันมีขวาตรงบ้านที่หนึ่งนะพี่จอได้ ไอเชียร์ยิงไอ้นี่ลง เกี่ยวได้ปะไหนมันอยู่ตรงไหน อุ้ยไอเชีย กูจะมาหาเชียร์เราอาจจะต้องเกือบฝั่งขวานี่ว่าเนี่ยขอเชียร์มาไหมเชียร์ยิงมันได้ปะมาตรงนู้นหรอจุดนู้นหรอโอเคจบมุมขวานี้ข้างนอกและโอ้โหเจนจียิงล้มไปนะเด็กสเตอร์และเด็กสเตอร์ตอนนี้กำลังต่อ จบมุมขวาแล้วจบมุมขวานอกนะมันไม่ได้กลับมามันมีคนได้จะไปเอาแต่มันได้กูไม่มีตินะ ตอนนี้เด็กสเตอร์ต่อไล่ต่อศัตรูนะ เขาเป็นแบบว่าที่นั่นหรอ โอ้ยเด็กสเตอร์ กล้องเด็กเตอร์นะ ก็กระแทกก็ไฟติดมือกูสไลด์นะโอเคมาโจมา1 2 3เทียบป่ะ สไลด์เหมือนจะดันเลยนะดันสุดนะ ได้เขาได้ไปสุดจังหวะนี้ โอ้ กระเด็บมาเหลือแค่1แค่ได้คนรู้ยังไงครับจังหวะนี้และเรียบร้อยเจนจีตกไปเป็นอันดับที่โอ้ยี่สายต้องไปเลยเหรอสไลด์ไปโดนตายจัดเที่ยวโดนอีวา3 เมตรตายเลย อีวา3 เมตรเลยเหรอใช่อีวา3 เมตร4 เมตรตายเลยให้กูจัดเชี่ยรถบ้านว่ะตอนแรกเป็นรถบ้านมันเงียบแต่ว่ารถบ้านข้างๆมันอ่ะคิดผิดครับผิดแต่อีวา3 เมตรเลยเหรออีวา3 เมตรเองเหรออีวา4แต่ว่ากายืนตรงข้างท้ายถ้าเราพอชนะโดนตัวเต็มโดนเต็มนะมันรอดด้วยเชี่ย4 เมตรเลยอย่ามินอีวาของดีโคตรแรงอีวา4 เมตรอย่ามินอีวานะของดีนะเป็นปืนลูกซองที่นี่ชอบที่สุดนะเล่นสนุกสุดละสำหรับนี่รู้สึกว่าอีวามันเล่นมันสุดละกลับกลายเป็นว่าเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้คือกลับกลายเป็นว่าเจนจีจะไม่ได้เข้ากลับกลายเป็นว่าโดนสวนซะเองนะแพ้ไม่ตะกี้เขาเหมือนเขาคุยกันว่าน่าจะไปรถเลยอ่ะเขาบอกว่าน่าจะไปรถที่ผิดได้ใช่แต่ว่าไปกันว่าไปในทางแพ้เพราะว่าโดนเขาคอติกแบดสวนแกดปิดสวนแล้วไหนสแนปมันจะเล่นนี่ไงเล่นแกนี่ตอนนี้สแนปโดนโฟฟันแบบนี้โฟฟันนะโฟฟันสแนปตอนนี้ก็ผู้ยิงดีซีลบไปAnd Synap tries และเหลือซีแนปคนเดียวจะรอดหรือไม่ They're still chasing him. Everybody was looking at this team. He's still running for his life. The fact that they took the portal back, by the way. Synap, the fact that he gets behind this crate to pop this med kit. The raid plays are immaculate. 10 squads left and Aurora get eliminated. เพราะว่าตัวที่โดนแบนนะครับตัวหลักๆที่ใช้กับประจำเลยน่าจะเป็นหมดแล้วก็ไปไฟกับประเด็นครับที่แจ้งเขา And with Bulls holding the other side of the tracks, you're looking at Synetic. RQ holding the building, holding the roof. You see the catwalk coming up, blocking vision to allow the safe rotate to allow them to move up on 4-5. And are we going to drop piercing spikes to prevent the climb? Piercing spikes to on the low ground. ขอร้องนี่ And for a moment to breathe, you see Synap portaling in the distance yet again in the void. จีโอกาสแก้ตัวเหลือแค่แบบเดียวแล้วกำลังถือว่าได้แชมป์ด้วยซีเดียมเป็นผู้นะโอ้แอบเหมือนโยอาคิวไม่เห็นให้ยังไงขาตาบอด He never saw panic. แอบเหมือนคุกวงในนะซีเดียมแอบอย่างนี้ซีเดียมบอกกูไม่ทำอะไรแล้วขออนุญาตแอบ Now closing the gap. เหมือนไม่เห็น Trying to coexist. I mean, No Name is going to definitely see the fact that he hasn't seen him. Oh my gosh, he's hiding behind the bottom lip. แต่แข่งก็มีตาถั่วกันได้นะครับอันนี้ That's our raid. ตาจะบอดต้องมีกันบ้าง Let me tell you. จริงๆมันมีแหละมันต้องมี From No Name. ต้องมี Does he know that Synap is there, or are we just sending to the building?
เวทนี่ No, because he's เรีย looking นไป at กับธรรม armor ชาติ too. Yeah, that's why they've been trying to harass him. ถ้า I mean, เรา the ไม่ fact that เขา they got the เขา knockdown เขา streak ไม่ to be ยิง playing. เรา He gets back up, but that's เขา why ไม่เห็นเราไม่ Lane เห็น is creating the space for the rest of his team. ADT KNC, กับ they built a house behind the amp barriers, behind the Newcastle wall, and อินโทร floating. ตอนนี้ Has been finding himself catching this KP, not enough Chappie follow-up to ล้มนะ find Chappie. With 8 squads left, they're not giving up ตอน this นี้ house. เหมือน Final จะ zone, and a lot of these teams have โดนถัง congregated แก๊ส over to ยัด the นะ north side, while that solo still stays alive for โดนถัง now. แก๊สคอนติกของ Chappie ทีม is ดี the ดี next กดดั victim. น A lot ไป of these split เรื่อย up ๆนะ teams. KNC now ไม่ down ต่ to a duel, but once again, บอกเลยว่า E36 down ค่อน to that ข้าง solo. จะลำบาก And a lot of และ these ว teams, งสุดท้าย NIP2 แล้วด้วย utilizing that และ knock ตอนนี้ grenade before moving up now. It's going to เป็น be แอ one ฟ for ฟอ the ร์ด portal. ซีเน็ต And they ค portal น to ยังไม่ the เห็น truck. นะ For ยัง fun ไม่ at เห็น their นะซีเน็ backs. ต Ninjas in pajamas on the low ground fighting Deep Cross Gaming. They grab the knock onto one. Xiaoqi here. กูว่าได้โดนคน And ได้ they โดนคน hold สั่งไปเป็น steady ผม behind the wall, เออ throwing the ตรงนี้ caustic แอบ barrel สบาย up. ตรง Here นี้ comes สบายดี Teenage Hope for the third แอบ party. Welcome to the Dutch oven Ah, call, suave. putting down the barrels, Đập- dancing đập around the thằng bằng Newcastle thằng wall, bằng Lane looking behind them. On the thằng cha, thằng cha right, đi. DCT fall. 7 thằng spots left. Cole has had โอ้ย one ละเรียบร้อย match ที่ไทย of ประจำบ้านต้อง performance until now, where จังหวะนี้ NIP และไอคิว get ยิง eliminated. ผมไปหนึ่ง KNC keep themselves ทำ up. ไป They're แล้วนะ still alive for right now, but Wolves, ตอนนี้ they're วูฟ out เหลือ for สอง blood. They're เหลือเวท hungry. เอ็กซ์ 6 squads เหลือเว left. ทเอ็กซ์กับ Looking เอซี่ down ฟอน at นะ for fun. โอนี้ And ล่วง JD ไปแล้ว Gaming, you saw Naughty there ข้างล่างมี disappear JDT back กับ into the เอ building เอ for ฟอน a นะ reset. ซีเน็ตก็ยังอ And ยู่ as Wolves cover the piercing spikes to prevent. เฮ้ยแล้วเขาพยายามเรียบร้อย I feel เอ like เอ we ฟอน should be เป็นอันดับที่ no. 6ในสุดเขาก็เห็นทัน An ที easy นะครับ flash who แอ finds บ him. ข้าง Hey, รู้ it's free KP, but he lived, and that Lùi is đi what vào bên matters phải when quá. he's so close to the top, so close for our top 6 Ê, right nói now. bút chọc. RRQ, Đi ha. nowhere to look at them. Wolves get eliminated Tao for đi. fun, really. Only have to worry about RRQ RRQ as they tao face đi. off against each other on the Đi. south side, and Kino trying to dive it on to JD Gaming. And it's all about who gets sent first. Nó And this cột infinite đi. ammo Thằng behind cột the này. ramp Ê, tower. kêu, Easy kêu, kêu, flash. kêu, He's on path. ร้อยเอาโลกไปตรงกลางกลายเป็นว่าเสียเปรียบนะเรียบร้อยลงแทน What an กลาย aggressive เป็นว่า play. ผมว่า Easy flash. เรียบร้อยสมบูรณ์ Guys, fucking game! Fucking game! Coming in from next. ลากขึ้นมา และเรียบร้อย RQ ได้ และพอฟันได้แชมป์ ปะไม่FF ฟันได้แชมป์ That's like that was insane. Good shit. It's done. It's not over yet. It's not over yet. We've got one more game. No, shut up. It's not over yet. Let's For fun, 9 kills, 3,300 damage. ดูเสียงทาง A โน้นดิ game when they needed it most to launch themselves up the series. อ๋อ For ภาพ Team ตัดไปแล้ว RRQ, a brilliant game there to get into the end. 13 points for them. ไอ้เหี้ยแล้วมึงก็ค้างเลยกูอีกแล้วนะทวีต ทำไม JD Gaming from the outside looking in, trying to get into the top 6. ก็ภาพมันตัด Was แบบไวมากเลย it enough, Vicky? และดีและดีเป็นคนที่แบบตั้งตาไว้จัด RQ มันได้นี่ดิตะกี้ RQ แบบโอ้แม่งแบบเว้ยถึงวันที่2อ่ะ RQ แม่งยิ้มอยู่ You saw how they were able to try to play ring around the rosy RQ around that rock. โอ้ man. RQ The แม่งที่ ring หนึ่ง closing ไอ้ in เหี้ย right behind their backs. Allows for fun to walk up and take ไหนก็ another ได้ dub. อ่ะ Let's not forget that RQ they won game for number fun อย่างเงี้ย 1 on E วูฟ District อย่างเงี้ย with 10 KP to kickstart this entire 10 DK game Sport อย่าง series. เงี้ย And ก็ได้ this is on the เจน other จีอ่ะ side. กับอาร์คิว Roy on the ว่ะมันต้อง screen. คิวอ่ะ Deep Cross Gaming. เจนจีต้อง A top แบบ 10 สุด finish ท้าย there. ของเจนจี But we're still Tom, doing hey, everything we Tom can to Sam getและ into the Enryu top 6. เป็นไปได้เลยนะ And จะ the ได้อยู่ final แต่ game ถ้า to มันได้ go ที่ and 1 how อ่ะมันจะดีกว่า close the score line is ถ้า across เป็นไปได้ the จะควรได้ teams. แชมป์เจนจีต้องเล่น It's ตี not impossible. You're Did we learn 9 better? points out of the top คือตัด 6. คือพอเอาเขาดูตัดไปรีบไปหน่อย But now you have to look at the teams that are in the ค่อนข้างใจ later ร้อนเลย half เพราะว่า of this คือ entire มัน lobby. กำลังลนไงด้วยความที่แต้มมันไม่ได้ไง มันต้องเอาไงมัน You ต้องมี can พอย literally wipe out every single That's what person, I'm but it saying. would just be impossible to find yourself in this top 6. That's เก่ง why กว่านี้นึง we saw the เรื่องอะไรของ desperation
dedication from our solo player on E36. The Wraith trying to cling on for อีกแมปหนึ่งเนี่ยจีจีทำได้ with how tight it is in the top 6, literally 69 for E36, surviving alone gave them that placement. They were fun. Being able to find themselves in that second place spot, the difference maker between 6th place and top 6 make it in
and 7 points for JD Gaming. We're getting that KP. It's like a few, like what, 3-4 points? It's crazy to see how tight it is. This last game is going to mean everything. Will we see teams grief each other? We saw the attempt from Flat. They have nothing to lose. I mean, Aurora going out right there. Aurora sitting in 16th with 38 points. It's a tough day to be an Aurora fan. But this is what happens at LAN. This is what happens when you see what these teams are playing for when their backs are against the wall. And then you look at even at Shopify, who are at 52 total points in 11th. If they take this lobby by a storm, it all depends on this final game on World's Edge. It's crazy to see how this Survivor stage has played out. Don't go anywhere, because we'll find out what the results are looking like after this final game and after this final break. We book Esports World Cup up. ทำไมแบบเร็วทางกว่านั้นเนี่ย ดูในเว็บมันไวเนี่ยแมปเร็วทางแบบเร็วทางใช่แบบเร็วทางดูได้เลยแต่นะเหมือนทีกับกูมันเข้าอะไรบ้างนะเหมือนทีอยู่บน This is the result of a loss at EWC 2026 ไม่น่า and ใช่มั้ง this was the fate of TL and Pirates and Apex Legends alongside 5 other squads in our group stage. Then 14 teams face the same fate in our survival stage while 6 continue on to match point finals. 20 teams with their hopes and dreams still alive. The opportunity to place their team's key at the top of the totem. This is what it's all about. This is what all of our teams are competing for the chance to do, to etch their names in the history books of EWC. It doesn't get any better than this. ที่เต็มตีตัวมันเท่าไหร่นะ11ป่ะ That's right, Glitter. It doesn't get any better than this because we're going into the final game of survival stage, and boy, are the stakes high. I mean, you heard the caster say how close everything is. We'll take a look at the overall in a little bit, but we're gonna talk about an outstanding performance in No Name from Wolves. He was almost able to clutch it 2 games ago, by the way, but still, insane performance when they needed somebody to step up. I mean, for every MNK user in the entire world, he is probably one of the two. Him and Asia probably, but he is probably the player you're looking at currently right now after that phenomenal game right there. แต่มันว่าตอนนี้เจนจีต้องการันตีถ้าให้ดีถ้าเป็นไปได้ต้องได้แชมป์ถ้าไม่แชมป์จบเลยถ้าไม่แชมป์ตกรอบแน่นอนตกสปิด1แน่นอนไม่ทันแน่นอนต้องไปรอเล่นสปิด2 From the Kraber to the Kraber to the Kraber. ต้องบอกว่าสปิด1นี้จะไม่มีใครทีมไทย I thought he had it. I literally thought it was it. I got you guys were sitting near me. I got out of my chair, almost spilt like my food all over me, but it was such an immaculate start to finish. You know, even though he didn't get the win, and you could see actually No Name, you know, just sitting there in his chair, shaking his head like he just lost. But so it was kind of like, man, you need to congratulate yourself obviously for that entire play, but yeah, it's still kind of a crazy feeling just to miss out so small on that win. And you're absolutely right. I mean, I thought he was going to be a little bit excited, but honestly, Snipe, I want to know, you as an ex-pro player, what was going through his mind after such a performance and just coming short of clutching it? Yeah, I mean, it doesn't matter what we watched. He's only thinking about the one mistake that he might have made in his head and how he could have gotten his team that win and what those points differential would have meant to them heading into this final game, because it still is that close. We've seen some teams jump up 15 spots in 2 games. We have 1 game left, and it's going to be a masterclass. Honestly, as a controller player, watching him in the actions per minute, I was just like, yeah, would have died there. Would have died there. Would have died there. You know, but at the same time, you know, I was like, hey, put myself in his shoes. It was very impressive. I mean, when you're talking about how close everything is, E36 right now with 69 points. If it would have ended just now, they would have been able to make it to the match point finals. But JD Gaming, I mean, JD Gaming is currently on the tail with 65 points. Even DCG, who has been able to get a win today, could make a push towards those top 6. That leaderboard is going to be shuffling in a big way, Graceful.
I mean, even seeing when we get to the second page as well, probably another 5 teams could potentially still make it because when you get like you get a win and you get to add all the kills as well, and depending on which team soaks the points as well, as we can see right here, even from 40, I would say, you could even do it. Copium, even Aurora could make it if they drop a huge win, but realistically, that's probably not going to happen. The teams in the probably 5th to 10th are going to make it happen, but it's going to be really, really tight. Yeah, I mean, we're seeing No Name being able to step up for balls. Aurora, I know it's a little bit of Copium, but they would have to put up a lights-out performance tonight. Yeah, I mean, we have a lot of teams we're looking at, you know, the Shopifys, the Auroras, a lot of teams at that we know have the talent. But could we just give a huge shout out to For Fun for the first team to have 2 wins in this game 1 and now game 9? So they're definitely having fun. They most likely secured themselves, but there is still a chance if, you know, a lot of teams don't show up in this game. But honestly, it's really good for them. I think they're one of the bigger underdogs heading into this. A lot of that roster has had very unfortunate events leading up to this, not making any grand finals in the past few events. So for them to come out firing in the most important tournament with the stakes only in the top 6 moving on is very impressive. I mean, even then, you know, I've teamed with Tyler. I've known Nags for a long time. And Cinetic, we had him pop off already in Pro League. And him saying himself that, hey, all I had to do was believe and play the way I wanted to play, which was actually a fragger, he said, and that's why he went full on roller. He swapped from MK to roller. Very common in this competitive esport, and he just made it happen, and they're here right now, pretty much stamped their tickets to the finals. What better way is it to make that happen? See, I called them the consistency kings, didn't I? And you can see it now coming to fruition because, you know, they're slow and steady, you get the wins under their belts, but honestly, like, that is what you need to play, and then, you know, you look at how Q and Easy Flash going in there doing some praise with the power of like, they've been playing their game the whole time. Yeah, and Graceful right now, one of the band legends going into the final game. Yes. Final game ในค่ำคืนนี้นะครับโอ้แล้วเตอร์โดนแบนไปเรียบร้อย We saw Dinos get use out of that for the longest of time. RRQ as well. Played it for quite a bit. So I think that some of these teams is ahead on a strategic level. The only thing is that sure, the final stage tomorrow could be longer, could be a little bit shorter. But seeing that you have to like being able to pull that off at that moment, not just following what everybody else is saying, but saying, why is Alter? She's not banned. Let's just roll with her for as long as we can, and it really paid off huge. Yeah, I mean, honestly, one of the biggest things about that is the game Dino. เดี๋ยวโน1 ถึง 24โนชอบเลขอะไรนั่นแหละผมกำลังคิดอยู่ว่าแบบรีดอยู่เราปลาอาบปลาว่า1 ถึง 24ชอบเลขอะไรเลข 8เลข 8ใช่ป่ะเดี๋ยวรอโนตอบกันhow they can perform, so it'll be interesting to see what we come up with. Yeah, now we gotta think about some of the 13เหรอพวกคุณนี่ช่างเป็นพวกที่แบบว่าถ้าโนนี่13ชั่วโมงนี่คือคิดเรื่องเราตลอดเวลาเลยนะเราอ่ะ13ชั่วโมงเนี่ยส่วนปลา8ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะอันนี้ไงคือมันมีคนไปถามมารีนว่ามารีนชอบเลขอะไรมารีนต้องตอบ24ใช่ป่ะแล้วแชทก็บอกว่าแปลว่ามารีนน่ะเป็นคนที่คิดเรื่องเราตลอด24ชั่วโมงเลยแล้วก็เลยเอามาถามโนกับปาอาว่าชอบเลขอะไรแล้วโนก็ตอบ13ใช่ป่ะปาอามตอบ8ใช่ป่ะก็เท่ากับว่าโนคิดเรื่องเราตลอดเวลา13ชั่วโมงเลยกับปาอาม8ชั่วโมงมันคืออะไรนะมันคืออะไรนะมันก็คือว่าปาคิดเรื่องลามกกี่ชั่วโมงต่อวันภายใน1ชั่วโมงถึง24ชั่วโมงเนี่ยปาคิดเรื่องลามกไปแล้วกี่ชั่วโมงปาล่อไป8ชั่วโมงโนบอกตอบ13นี่ปาตอบ8ใช่ป่ะตอบ8ชั่วโมงโนตอบ13โนก็ตอบโนเป็น13ชั่วโมงรอครึ่งวันจบแล้วจบสิ้นเลยจบแล้วดีนะเรารู้ก่อนแล้วมาถามดิ13ชั่วโมงก็คือเวลาที่ผมไม่ได้นอนสินะใช่เยี่ยมไปเลยหมกมุ่นอยู่เราหมกมุ่นโอ้ยแต่ตอนนี้นักแข่งบอกว่า
น่าเครียดแล้วนะ แข่งกลุ่มขมับแล้ว It's กลุ่มขมับ ready. แล้ว Let's see who's gonna be stepping up as we send it over to Barney and Luti. Ladies and gentlemen, we are fast approaching, dropping into our 10th and final game of the survival stage. It is now or never. It is do or die. And so let's set the scene, okay? Between 10th place and 6th place right now is just 9 points. So everything can change in this match. So we're going to talk about our bottom teams for a second. That's from 5th to 8th, where everything can move. So if you hear your team name, make some noise. In 5th, we have Ninjas in Pajamas, Easter. In 6th place, we have Enter หลักๆ Force ตัวที่โดนแบนนี่ไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าอันตีมันเป็นตัวปัญหามาก 7th place, we have JD อันตีมันตัวปนไปกันดีสำคัญ And in 8th place, we have มัน Dino. บึ้มแกดเจ็ตทิ้งกันดีประเด็น And it's going to get spicy, ใช่ Lucy. เพราะว่าไพลอตแก้ไม่ได้ไพลอต Entendu, mesdames et messieurs, on y est, les Français, je compte sur vous. C'est la toute dernière game. C'est maintenant que ça se joue. Ladies and gentlemen, this is the last game of the survival stage. So please be ready because ไม่แปลกใจ make some noise. It's ตอนผมเล่นวัดสันหนูเลยมีแพทอันติ4 อันเลย Let's head over to our casters and get the game underway. โอเครู้เรื่อง คีเรียบอกแล้วไอ้คี It is the survivor stage. เดี๋ยวนะตอนรัดเปิดไปดูเจนจีมัน JD Gaming know what is at stake. We saw their powwow 65 points. ดูเจนจีดิ ไม่ได้มาแล้วใช่ป่ะ อ๋อเจนจีมันลงไอ้นี่นี่อะไรนะ บิ๊กมอส บิ๊กแมทบิ๊กแมทบิ๊กมอดเหรอไอ้ยันลำพานอ่ะ หมดใช่ บิ๊กมอดใช่ไหม ตอนนี้เริ่มต้นแบบสุดท้ายกันแล้ว เทียมันแบบเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรอดูกันเดี๋ยวก็พักกันต่อก็เดี๋ยวข้าง ตอนนี้เริ่มต้นในแบบสุดท้ายกันแล้วนะจังหวะ ไม่ นี้ ติดกันเลย4-5นี่กันเยอะมาก เจอในแรงผมจะไปปิงให้นะครับโบกเช็คเนี่ย โบเช็ค และมีคนเล่นโบ เดี๋ยวนะเดี๋ยว มีคนเล่นโบ เดี๋ยวนะพิกบาริติกมาว่ะช่องยัดนะเนี่ยไอตีเนี่ย เฮ้ยแต่มีคนเล่นมิลาดนะ เจนจีฮะเดี๋ยว ออโรราเล่นมิลาดค่อนข้างฉีก Man, this has just been a different story for a team that led the way within the EMEA region of Pro League. It's no Rev Octane, but breaking out the Mirage, the Axel, the ในแข่ง Bangalore. ป้ามันไม่มีตัวอะไรเล่นแล้ว Right now is run it. ปั๊บ มีมิลาดจริง ไหนดูดิไอ้เชี่ย ออโรรา มิลาดใช่บ้างไงเดี๋ยวดิ มันเทส2 ทีม VP กับ PX มิลาดมีตีเดียวคือออโรราฉีกจัด ไอ้เชี่ยเดี๋ยวเจนจีเล่นบาลิติกไอ้เหี้ย จริงๆแล้วบอลลิ TIE เล่นบอลลิติก กับ TIE บาลิติก แต่ออโรราเล่นฉีกอยู่คนเดียวเลยนะ มิลาดไอ้เหี้ยแม่ง มิลาด อันนี้เหรอ แปลก อันนี้เหรอจะมาแบมทูเดอะแบมในแข่งเหรอ ทูเดอะแบม ไม่แต่ไอ้นี่ไงมิลานก็จะเอามา จบแล้ว เฮ้ยเขาน่าจะเอามิลานมานี่นะไอ สแกนเหรอ เอามาอัพไซด์เพราะว่ามาทำหน้าที่ทุกอย่าง Let's see if they're safe. But as you mentioned, Tiff, they แต่ว่า do have จากเมื่อกี้ 77 ที่เห็น points at the กด least. ไฟดีนะ Statistically มิลาด speaking, we ป should วด be ต้อง good. ขาดไอ้ But แบ this มทูเดอะแบ lobby ม could be wild. Bam to the bam. They're only Bam to the choices bam. hyper aggro and เจน zipline จี mafia เจนจี ignite. บอกเพื่อนเรามั้งนะต้องได้เลยแต่พอตะกี้เหมือนได้ยินข้อมูล Getting a แบ little บ bit of เหมือน revenge for the จะ Dino เข้าว boys, ง I หมด ain't gonna lie, because Flat was คือเจนจีมันเดินเข้าวงไปแล้ว and it actually set Dinos back a little bit because they're sitting in 8th place Oh, overall with oh, 64 points. While we do have a Oh. quick pause, So it's good. important to Like, highlight we're gonna that see. Zipline Mafia wanted to get the KP, the mid climb right there too. Bro, Spider-Manning. But Yeah, the mid climb and also highlighting the fact that Flat now are down to a solo with Zipline Mafia knowing what คือ they need to do คือผู้พัฒ to นา find มึง themselves ช่วย in the top ที่ 6. จะ Anything ทำเกมออกมาให้เซิร์ฟมึงไม่ล่มและเซิร์ฟมึงช่วยเล่นเกมแล้วมึงไม่ค้างได้ไหมเออ ไม่ได้สูง เฮียแม่ Between Zipline and JD Gaming, that is just how tight it's been as we take a look at the audience. But man, this zone is pulling all the way up to the north on World's Edge. The cheers from the Zipline Mafia fans, man. We saw them try to take that fight over by Prime Rocks on the outskirts of Mirage 12. They knew what was at stake here.
all the way from Kazakhstan to support the boys at Zip Line Mafia. They just need แล้วเมื่อกี้ชนะจริง points to แล้วเมื่อกี้ช get นะ into จริง that sixth place คือ slot. เขาส่งดีคอย Honestly, Vicky, มีหลาย the เขาลง fact that you ไม่ have to kind แต่ว่าเขายิงล of บ prey แต่ว่า on เขา the ก็ยิงลบไปได้ดึง downfall นะ of other เพราะว่าเขา teams ส่ง in ดี this คอยไป lobby to ให้ fall หรอ ให้ so ศั that ตรู you can take their หลอกศัตรู place ยิง is ยิง one ไว้ of ก่อน the แล้วเขายิง craziest สวนนะ things, น้อย but ก่อน hearts ล are บ gonna break ผม today. จะหาวันนี้ถ้าวงสุดท้ายเจอแยกล่างแล้วกดรีโมทคอยยิง happens when you want to climb your way to the top. This is the level of competition that we have เดี๋ยว on เขา our ขาย hands. เขาขายแย่แล้วเนี่ย It's what you เขาขาย scream ทุเรียน for. นะ It's ทุเรีย what น you ทุลักว่า wake up early อันนี้เขา for. ขายท็อก Or ซิก 20 นะครับ minutes before scrims if you're ไม่ some เขา people ขาย it happens, ขาย right? เกียร์นะเนี่ย But you lock เห็น it วิลาด in. ดู You คลิป give พอ up 20 วิวแบบ everything เป็ in น order เกือบ to 20 be ตัว your best. ตัวไหนนะตัวไหนนะ In those match point finals to hoist that trophy. แต่เหมือน And เกมจะ back เริ่มต่อ into นะ the ตอนนี้ game we มาแล้ว go. มาแล้ว ตอนนี้ดรอป What a place to come back out, by the way. ฮะหืม Drops in not today. They're going to avoid taking any damage as they take the portal, avoid the nade. ยังไงนะ Heard that arc star and drop now moves up together with the rest of GK. This is the risky part too. When you're at 71 points, you know the teams กำลัง that want to try to ที trail ม up อี from เค behind นะ who may กำลัง not have เข้า anything to พยายาม lose, เข้า want to ว be ง able to นะ scoop you up, try to diminish your chances on พ making ยายาม it ที่จะ within the เข้า top 6, but แล้ they ว do get away because นี้ PXX แล้ว showcase มาเฟีย against เป็น TIE. โอ้ We โห get to see Zipline now โอ้โห on the double that they ลายมาเฟีย saw ไปยิง and แปด take ล้ม out นะ earlier before, but still down คือรีเท 2. ชไม่ดีนะ That's what matters here. We have to see if they were able to get the ใช่ race, and รี it เท does แบบ look นี้ like เออ they เมื่อ did. กี้ The แล้ว fight over on the แล้วมัน back end between แล้วไม่คือไป TIE แบบ and อ่านตอนแรกแบบ PXX. นึกว่าไอ้นี่ TLN No chance เอ๊ะ for them, เดี๋ยวกู honestly. ว่า I mean, แปลก sitting ไม่น่า second ใช่ to last, right เอ on อ top of flat. Same thing for TIE. It's going to be really แปด difficult, nearly ตา impossible. But ตา and ตา Mafia, ไปแล้ว it's not รอบไป impossible แล้ว for this team. That's why เออ they're looking to far แต่ตอนนี้ flanking แปด heavy more ล้ม for โดน us. ซ้ำไปแล้วและ ตามไปแล้วโอ้เหลือนาโนนาโนเหลือนาโนโอ้โหเรียบร้อยไปแล้ว 9ครับผม ไม่ได้ไปแล้วมั้ง For the Dino Squad. ไม่ได้ไปแล้ว โอโรล่า อ้าวเจนจีไปด้วยจบแล้ว That's it for Gen G. จบเลย โดนเบม Outside เบ of ม the พี six, เค they มา hold แบม 36 ไม่ใช่ points in 12 เอ็นจี place. สู้โอโร But ล่า Aurora wipe another และ team. จบแล้ว ยูเคยิง And วี if โอ we're ลงไปหนึ่ง looking for 75, และ we're เจน still จีกำลังยิงรอบ 31 แล้ว อุ้ย points พีซีจี outside ยิง of วี that เค number. เกมวิ่งลงไป But ซิ team by team, as they โด fall, อี้ยิงคัสอาล้ they're ม channeling Ah, the love Aurora it. spirit of Yep. old. The G don't Aurora attack. Bam. that shakes The Bam. things up and causes Yeah, chaos. boy. But they're just getting started. แต่จบโดยใครไม่จบ Who was this? จบโดยออโรล่า Oh, แบมเดอะแบม Imagine doing that in game ลูก two. เบม I mean, maybe when they feel like they want Could some you be revenge, like- they want to grieve other teams. This is Could a you be different like- level of war. I mean, they literally have to completely wipe out this lobby. Oh my goodness, the cyber fight. Remember that time with โด the นสิ้นเลย advantages. ทีมไทยไปหมดแล้วทีมไทย And ไม่ Neil เหลือ running เขา for ลง their เยอะ life เลย as เล a ย solo. It's another one of these teams where ทีมไทยรอบ really difficult last 9 ไม่ game series. We got 10 โด total น games in the survivor stage, and they're really trying to survive. I know too. Being one of the teams on that ปี cusp, ที่แล้วที่ทำได้ they still need to show face this กลาย season. เป็นว่า On the other ทำไม่ side, ดี Shop รอบเลย Rebellion เนาะ on the other end with 52 total ร้อง points. ไห้ But เฮียมันร้องไห้เลย the other เจ side, น while จีกู Cole ไม่ผล from งานไม่ NIP ดีเลยวัน 2-5 นี้ floating, that's going to be a really important fight to look at between JD Gaming. For Dino now. In ninth place. จบสิละ กลายเป็น You just kind of have to amped cover it Indeed, out, come hold on, onto yeah, your maybe building, and do what you can. They had a 26-point win in map number 6. พรุ่งนี้รอบไฟนอลเดี๋ยวเราคงต้องไล่ For ทั้ง Zipline ทวิตแล้วก็ Mafia, อัน currently นี้แหละ 3 YouTube points outside that top 6. Aurora meets them on the outside ไล่ of Geyser. เป็น At least you โหลด do โอ have เบียนเป็นนัก Kazakh ไล่ on ด้วย the ว่า path. ไล่เล่นไล่ในบ้านพวก There's some extra Hey, mobility, but choices are going to have to be made, and choices will be costly. หาเฉย I mean, Aurora knows with the survey being Why? they know Like, who's if you waiting for have that Geyser, and that Zipline that Mafia have that way more to lose, obviously, than ไม่ Aurora. ทำอะไรพอดี That's going to be scary. RRQ
be real here. ไอคิว Are pretty safe. They have แก้นเลย 80 นะ points. หรือ They สอง are คน literally in ตอน first นี้ place. It ต้อง does โกย benefit นะ them เพราะ when โด you น look at ยิ the งลง POI ไป draft หนึ่ง that goes นะ into that final lobby. ไม่ดี But that same pressure that ใช่ applies โอ้ to ลูกพี่ Sony เอ็กซ์ไล่นี่คือพี่เอ็กซ์ไล่ it doesn't วิ่ง really ไล่ apply there. Well, people แน่ know that. คือมันต้องไล่เพราะว่าไอตัวที่วิ่งหนีอยู่ Listen, when you got nothing to lose, headlock in hand. ใช่อีกอย่างก็คือเขาต้องตัดโควต้าเพื่อให้ตัวเองได้เข้ารอบนะไม่แปลกใจเพราะอีกอย่างอายุเขาอยู่หัวตาราง อยู่ตารางด้วย To be expected. ใช่ โอ้ เป็นการ ไปแล้วพี่เต้เราพี่เต้อุ้ยพี่เต้เห็นแล้วพี่เต้บอกไปไหนครับ พี่เต้บอกไปไหนครับ เต้ โอ้ เต้พลังเต้พลังเจ็ดหรือเปล่า จริงพี่เต้รับ7ลงไปแล้ว
อะไรอ่ะพี่เต้พยายามเต้นกิน They're gonna find strength, they're gonna learn it too, right? Any KP for them, but they just know at this point. เต่ายังอยู่ไหมไม่เอา Moving คา on to เล the ย next one, ไม่น่ามี TIE being another one. โอเคแล้วแม่รอนตี Let's see how they're เตะ gonna be ขึ้นไฟไหม้ trying อ่ะ to reset. แบบ มันจะมี Against AG Arneo. อีนไฟเยอร์ Another one of those teams เล่น here. ไฟไหม้ Little ballistic. แตงโม I love the ปล่อย variety เต้ we're getting ปล่อย here in ปล่อย the เต้ game มัน number ไป 10. The เต้ only มันโตแล้ว issue with some of these teams out มันมี down วุ้ at น the คอ top, ขึ้น the แล้ว bottom ปล่อย of the ปล่อย team, ไหม right? If they โอ้ find ตอนนี้ the ดีโอ kills, โอ้ the โห team trying to get in top สวย six หนึ่ง will find it difficult. As Chan, เพื่อน 1 จะมา HP, ช่วยนะเพื่อนมาช่วย down เรียบ to ร้อย the inside. งูตัวลอย Come through. And หัว we ลอย นี่ got ลอยเลย one บินเลย more เล่นเลย left เต้ standing. เดี๋ยว They're chasing down the white Grim Reapers. ขาไอ้นี่นะครับขาสติ You ป know, ลาย they're now ขาสลิ staying งนะครับ alive here and gonna be able to get this reset as well as this finishing blow. It's just kind of the balance in the skirmishes over by ไปแล้ว Gilbert, ไป but honestly, those ไอ้ two แบม teams ดูดูแบม being ใส่ in the หู later half of things. Now พ we're ยายาม gonna เอา very scared เอา considering that they were bringing in เรียบร้อย now เอาดูละ Reds, ล้ม who have ไป been หนึ่ in ง the เหลือ top อีก three this นี่ whole ละกัน time, นี่ putting on a ไอ้ฟิก masterclass, dealing แต่วัน with นี้ the ละกัน Grim ราคามัน Reapers. ได้นะประเด็น Oh, but effects กับ is โอ้ putting on a โอ้ performance อุ้ยเนี่ย inside. เรียบร้อย One stays มีการ alive for ล้ now. ม He และ does get เหลือ to แค่ it หนึ่ง though. หนึ่ง It's เหลือ gonna ส be อง Zipline สองต่อหนึ่ง Mafia scooping that up for เอาไป themselves. ละออเรล่า ต่อแล้วออโรล่าจบไปเป็นอันดับ มีที่เตือน ห อะ กเอียอีก็จบด้วยนะ Done with the tournament as มันมี well ที่เตือน as อะดิอะไร tied เงี้ย out ใช่ใช่ in ที่เตือน 16th place. และ Back to Wolves we go. เอ็นเตอร์ฟอร์สยิง 78 points should seal the วัว deal ทัส for โตล้ม them ไปสอง to นะ advance on to โอ้ match สีแดง point finals tomorrow. ซ้ำไปแล้วด้วย GK, แต่แท็กซ์นัด NIP, คือ Enter คื Force นนี้บอกว่า 36. มีสปอร์ไปอีกปีหนึ่งที่อยู่กับ People are เก็บ looking เจ to นจี take, อ่ะ and it's กับ Zipline เอ็นเตอร์ฟอร์ส Mafia trying to ที่ get มัน the เข้ารอบ kills to do so. และลายมา This is เฟีย so crazy from Zipline Mafia. Move This ล้ม is ไป such a นะ good plan from them. ก็คือคนที่ They're มาเติร์ดก็ claiming คือสิบ names ลาย are มาเฟียนะ finishing these knocks. No name มา running เติร์ด for his แต่ life, but เหมือน Wolves ตอน being นี้ another one of โน those เนม teams to กำลัง set หนี points. แต่ก็โดนไล่ Remember, ตาม For นะ Fun เหมือน got จะโดนไล่ eliminated ตาม first. They ไม่ have มา 77 points and still in the ไม่ top three. ไม่น่าโดนไล่หรอ Safety net ยี่ while สิบลายมา Wolves, เฟีย though, ไล่นะ do overtake them. Getting Yeah, that that- extra KP do puts them in some- that second place spot. คนละ Staying ทาง alive เลยนะ here and getting this nice drive by because I hear อ๋อ Vantage เนี่ยวิชวลโปร in the game. ฟอร์ส VP เ losing วัทัส on โต Prestis. โดนซ้ำไปแล้วด้วยโอ้โห Curtis อย่าง Blow พี่ right เต้ now. พี่เต้ และโอ้ยมีคน Being ล้ม in ปุ๊บ the 18th spot Ôi, once IQ. again. Another one of those teams, อี man, ซี่ that คิด Defense. ล้ม came out swinging และ in Pro วิส League เวอร์ทัส now โปเหลือ falling แค่หนึ่ง short เท่านั้น alongside a โอ้ย Aurora that we said goodbye to earlier, but looking side by และ side at วิดีโอ what's at เซ stake น for โอ้ the ย second เซน half. โอเล We're น cleaning เจอ up เดียว this โอ้ KP. ดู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  First pro are gone, ran right into the trio of WGR เอ็น Neo. หลังเลยไม่ตายเอ็นหลัง ตีเสือ Getting ตีเสือ all ปะจระ of เข้ the นะ loot here ตี on the western ตีอื่นมา side. มาเจอดีโออีกนะ Now we set our attention to Yo, but where Q we need feature toเลย go. Keep in mind, guys, VKG did get a care package. They do have a Craver, and they are in the center of the zone. But that team is in 15th place on the leaderboard. So keep tabs on who needs to rotate. Dinos on that western side have Penetros just outside of ใน them. วงแค่คน Zipline เดียว Mafia and ที่ Wolves เดียว coming from Fragment. And the epicenter Mày team à, is Enter Force แต่วงมันบีบ 36, who have a ไปที่ longbow โล่ง and อะดิ have angles คือเห็น on the teams เห็น วงบีบ trying ในบนภู to เขา make some of เขา these moves. That's why we've ภู seen เขาหนึ่ง them ข้างบน absolutely ไม่มัน bully บี some บ of the teams rotating around that เลย area. ถ้ามันพอมันจะ And บี it's บแบบ good นี้ because when you have to highlight, Càng this is how à, many nhìn points càng you ấy. need. This is Lông what the à, Cyber game's all lông. about. This is why you're seeing these teams Lông goเลย out of their way แต่ว่า outside ไอ้ the เดิ zone นข้าง while บน Wolves ไอ้เดินบนเขา trying to keep themselves ไอ้ alive บน because สุดอะได้ Zipline เปรียบนะ Mafia are on ไอ้ the ตรงนั้น hunt. ดีสุดนะ A team that needs ผม this บอกว่าเวลา way บีบเข้า more. เสร็จโพซิชั่นตรงนั้นมัน Neo จะได้ do เปรียบ get eliminated Neo, through your ow. feeds, but เอ้า Ow. just to WGR recap, นี่ it's เต้ safe ปาก to talk ไม่ about ได้ that BP will not be in this ยิง final lobby. ยิงไป Top header here when เรีย it บเลย comes
เอ็ก Pro ดี League. Same thing for Aurora. It's us Lisa, but it's making IEC way 5รูดเกม for เลย these แล้ว other teams. แล้วทำไมจะจู่เขารับมันเดือดทำไมจะจู่เขารับมันดีดวะเชี่ยอันนี้เหรอ ลายมาเปียอุ๊บอีสปอร์ตแล้วทำอุ้ย They take ถาม out Wolves โอ้ย Esports แล้วดูว่าผู้สาว with 4 KP in ว the ง pocket of ไม่เป็นไรยังไม่ UQ. ทันบีบ And 10 they วิยังทัน have อยู่ยังทันอยู่ 8 kills, เข้าวงทันวง 12 แค่นี้ squads แต่ remaining, and it's still เดี๋ยวนะ not คือ enough to ที be เท่าไหร่ in มัน top ตาย six. ตายแก๊สบวกลิง Because the benchmark keeps moving. Enter Force 36 is finding kills inside the top 6. Ninjas in pajamas with those placement points still holding out by just 1 point. So what does Zipline Mafia do? ต่อให้คน You นี้ไป set ยัง your ไงคอน sights แม่ง on the ยังก็ยังเหลือ next คอนฟิก team. ดีดีจริงเว้ย Who's going to be the next victim is the question. เมตานี้ต่อให้วัดสันโดนแบน They're going to be right behind Kino Tro. เขาติดได้ก็บอกแล้วเป็นพลาสติกมันก็ยังดี
ก็ยังดีอยู่ใช่เรียกว่าต่อให้คือวัตถุแบนเหรอไม่เป็นไรกูสติ rotation through the southern side of Epi. Team RRQ would also be on the other side of those icy rocks here. With PXX inside that next zone on the outskirts of Serve. And GK on your screen holding the 4th place slot by กิโน just โทตอนนี้เจ็บมากนะ 2 โดนโอ้โหโดนเติร์ดจากไกลๆมาด้วยนะเก็บยิงจากทางมาทีดรอป And at their back, they seem to have 10 ลายมาเฟียยิง stabilized กิ with โนโท collateral ล้มไป pass นะ damages โอ้ and โหโดน Zipline ซ้ำด้วยเลย Mafia โอ้โหโดน are ตี definitely นี่ going to capitalize on that. Does that เคนน้องพยายามคานนี่ now? Definitely. This isn't safe for Zipline บอก Mafia ว่า right now. They just กิ need โน more กิโน KP. โท They กำลัง overtake it พยายาม against สู้ NIP. กับ GK แต่ต้องมาเจอไอ้นี่ Noting ลาย that มาเฟีย they're อีก right เรียบร้อย behind them. Zipline ระเบิด Mafia, ไป they จะโด see นหรือไม่ inside the possibilities. DK น่าจะได้รีเซ็ต Join เลย the likes of Falcons, of DK ได้ Liquid. เสร็จและโอ้ยกิโนโทโดนเลย เจ็บปีเจ็บ อุ้ย Taking a different off angle. He's on the high ground. Zipline เหมือน Mafia เรียบร้อย fully เหลือ healed. ทำไมลี4-5 ผมลง The ยิงกันแรงจังวะ does answer back and is able to get the knock into โอ้ Exceed. โหเขาคม They ไง have เขา the คม number advantage. เขาคม Zipline, because like playing the เข้าใจ same เขาเซ็ต same เขา chappy. เขา They ยิง need กัน to เขา finish him off. เรา He เล่น cannot เถ show อะ up เอา now. Has Kino get eliminated. This is very risky เรียบร้อย round because of GK. เอ๊ะหางแกใครว่าหางแกใครว่า โดนเติร์ด หางแกใครว่า GK โด who น want เติ to ร์ด solidify their spot ไม่ in that ดีละ top โดน 6 to เติร์ด not นะ let it go จะโดน here. เติร์ดโดย GK นะ Everything เรียบร้อย rides GK บอกกูหวานเจี๊ยบ as เลย 2 players. จะได้โอกาส It's ทุบ just ด้วยรีเซ็ต Kazakh last alive. ได้ It's ยิ the งล้มได้ Pathfinder. ได้รีเซ็ตแต่เหมือน10 ลายมาเฟียก็ได้รีเซ็ตเหมือนกัน Do we ค go น back to a duo? ได้คนหนึ่งนะ He pulled it กลาย off. เป็นว่า He pulled it off. กลาย He เป็น pulled ว่า it off. Let's see if ลาย we มา can เฟีย even มาเติร์ดทำให้ get closer GK นี่ to that. ได้เปรียบเลย Look นะ at the team in the vicinity. เหมือนได้นะ That's Team ได้รีเซ็ตด้วย RRQ, คุ้ม who เลย are now actually moving away ไม่ from น่า the ได้ edge รี of เซ็ต zone. แล้ว It's one member น่าจะ of ตาย ได้ RRQ. รีเซ็ตนะ I believe มา they may เฟีย have scanned the ใน surface รอบ ตายแน่ in the middle โอ้ of โห Epi. They see DK it หาย2แล้วนะ and they're griefing them. บอส This is scary เค for นี่ Zipline โด Mafia, น who ไป are สอง now โดน overtaking ซ้ำ NIP. ไอ้ไฟลบไปยิงเรียบร้อย โอ้ไปเลยที่ไรเฟียว That maybe, yeah, it depends on โดน what ยิงโดย NIP have RRQ instead. Because NIP แล้วก็ now, with GK ตอนนี้รี 72 เซ็ตกัน points, ครบแล้ว find นะ themselves above. Man, they had to stay alive. Their RRQ stopped their อุ้มเขาหมับเลย chances. อ่ะ And แบบ with NIP โอ้ still alive or feeling pressure from BK Gaming, I mean, placement alone, this sets up และ BK NIP Gaming ก็ to เป็นอัน feel ดั a บ little ที่ bit more secured. And this is the ไอ้ next เหี้ยซิปไล fight. น์มาเฟียมันเขาหมับเลยอะไร And เงี้ย 6th place teams could ไป อุ้มเลย collapse here เขาหมับ on เลย this rotation. จากเติร์ดเขากลายเป็น DK เขาได้เปรียบแทนนะเขาได้ส่วนแทนเรียบร้อยเลยนะ To not นี่ make เล a ย lot of noise. You แล้ว see ซิปไลน์มาเฟีย NIP, อยู่ you ใกล้ see some กันหนัก dinos, กัน they're กา down ด้วยประเด็น below. น่ะคือถ้าเขาได้พอยต์เพิ่มหน่อยก็ขึ้นแล้วน่า And Vayne with ตก a รอบแล้ว Graver in hand. ตกแล้ว Honestly, with NIP winning Game 7 earlier, that's it, because they would have won anyways if there was a tiebreaker in this top 10 ลาย 6. มา So คือ NIP จากเมื่อกี้ overtaking แบบ Zipline. It's DK absolutely เสียเปรียบอยู่ Zipline กลายเป็น too. มากลายเป็น Good ได้เปรียบ try เลย here at that final zone อร่อย now as Ninjas and มีคน Pajamas มาเติร์ดให้ bunker สบาย down. เลย Not safe though. Not safe. JDG อะไรนะ Dinos. ขนมปัง Deep นะ Cross กลายเป็นไฟ Gaming still in it. And as we say that, แล้วก็ตอนนี้ JDG JDG โดนนัว under นะ fire, the mobile shield, รอด the ดูแบบนี้ nades ครับ being แต่ว่า sworn เอ็น to เตอร์ฟอ them. ร์มีสิทธิ์ลงไปสองแล้วนะ เดี๋ยวนะแล้วมันบีบขึ้นเขาอ่ะ In that เขา last lobby เขา too, ลูกเดียวด้วย went out earlier in อีก 10. เก้า แล้วที่เหลือไม่ยังลง Next, while JDG บอก keep บอก their แล้วโ dreams โหนี่เขา alive. บิดโคตรในตรงเดินเวท points. They're looking เป็นทุเรศ to ทุลัก overtake ทุ NIP, เรศ but จะ the ดี question is, can คน they อยู่บ stay นเขา alive เขาได้ in เปรี this ยบอะประเด็น pile? น่ะ ใช่ใช่ผมเพราะ Air ว่า Force โปรนี่มัน 36 คุ้นๆ getting อยู่ more เค and ย more เจอ kills is leaving them just inside ตรง the อย่า top งนี้ 6. เฮียแน่นอน GK คนอยู่ needs ข้างบน more. อ่ะอย่าง NIP GK อ่ะ needs ไม่ได้ more. เปรียบจัด And JDG ใช่ปะ gonna GK need ไม่ a ได้ lot เปรียบ to มากกว่า break บ้าน into it. เดี๋ยว But I ผม see มาเป็นเขา โอ้ JDG ย going โอ้ to ย the kill feed. โอ้ยอักตา And GK แยก trying ตา to ใช่ take ไหม out เมื่อกี้ดี RQ. เจ็บเอา JDG เสียอันดับที่ เจดีเกม They do not get the และ chance. เหมือน กลาง RQ คอ จะ โตกเลย Well, GK, โอ้โหไปเลยดับแบ they're reforming. E36 knocking them out
อุ้ยและเหมือนและอุ้ยวิงแมนโอ้โหมีคนเล่นวิงแมนด้วยอุ้ยได้เรียบร้อยเอาการไม่รู้ส่วนแทนร้อยพิษนะเกมพลิก EK เลยครับปัญหาอันดับ5สบายอยู่ไวอยู่แต่ตอนนี้ RQ มีส่วนไปชนะแต่ตอนนี้อุ้ยโอ้ยไอ้ตัวพอดที่เนี่ยเหลืออยู่แค่ โอ้โดนเป็นเห็ดวะ เชี่ย แค่หนึ่งเท่านั้นโอ้โดนเป่ากระปิวแล้วมั้ง โอ้โหโดนมาร์กแล้วโดนยิงอีก1 นัดนี่คือแบบแน่นอนละไปแน่นอนละไม่ต้องเอาปืนอะไรอีกปืนอะไรก็ได้
สกิด Great on the ล่วงแล้ว other side of this นี่ portal. สกิดปีนนั่นตายแล้ว The fact that they get the reset, they're แบบ looking นี้ up เหลือคน above เดียวทั่วโลกเลยนะ Shopify being เกือบ the กลับได้ทุกรอบเลย umbrella above Dino's head, the meteor that could เพ keep ราะว่า them ถ้าสังเกต extinct. จากไหนที่แล้วนะซีเน็ตก็เหลือคนเดียว NIP นะ now playing up the low ground. The อัน fact นี้ that ซี this เน็ is ตก็เหลือคนเดียว still แล้ว alive is so good for them. แบบ Not trying to get aggressive, แบบบอก playing defensively. ทีม They've กู been ตายหมดแล้ว countering the เอาละ damage as ซีเน็ตจบไปเป็นอันดับ E36 2 are the next to go. อันดับ1ฟอร์ส NIP is ซีเน็ตที่ดู sixth สู้ place ชีวิต with 75 และอา points. คิว And as we โดน approach โดย PXX the PXX end อา of ที่ our เดือดมากนะ final game ไป in เยอะ the ไฟ survival โนเกม series, โอ้ยเดี๋ยว ไอ้โน่ at their feet. เอาเหี้ยตัวประตูไม่สำเร็จ NIP being Dinos. โดนลักพาตัวนะ Back เกือบ against the wall, but NIP trying to make a play และ for เขา this. มีไฟอยู่ Look ข้าง up บ at นนะ Shopify, and เขา now มี they ไฟบอก know มันจบ that แล้ว their อาณาเขต attention is ค่าย split between โอ้ two กว่า teams. โอ้ตายห่าแล้ว Are feeling pressure. Shopify NAP could แม่ง help them ดี if ไม่ only ค่อยดี looks เลย at this direction, เนิน but เลย Dinos are also harassing them with Bane. Having the Kraber in ไป their โอ้ย โอเคดี ไดโน่สุดเลยครับ any chance of โด them ยช็อปปี้ไฟ making it into that next round. และ To the แต่ตอนนี้ final ช็อปปี้ three ไฟบอกว่า teams มัน we จบแล้วอาณา go. เขตค่ายอยู่ที่สูงกว่า Shopify, they drop down 64 points. แต่ใจมันจะว่าเขาบอกว่าคาดความเพิ่มพลังของคาดไป Is sixth place is 77 with you Bane. Bane ใจ now มันจะ plays ว่าบอกคาดค แล้ว วาม ดิ เพิ่ ง มพ ดา ลัง โอ้ดิงดาไม่ได้ไหน อาไม้ลงไปนะจ้าเราไม้ลง ไม่ได้ตรงนี้มึงไม่ได้ตรงนี้มึงไม่ได้ ได้นะแต่มีภาพแปมมีภาพใช่หรือไม่ลงไปดึงไม่ได้เลยแล้วเลยช็อปปี้ไฟจะไปเป็นอันดับ3โอ้ยเทียบมันใช่แชมเปี้ยน EX แชมเปี้ยน Unfortunately, the top six is locked. ไอ้เหี้ย EX แชมเปี้ยนเหรอแต่ ใช่ เขา41พอยต์นะไม่ถึง อ่ะไม่ถึง What a survival stage here in ไม่ถึง Paris. แต้มอัปเดตแล้วนะ The อัปเดตแล้วไม่ถึง ไม่ พอไม่ถึง ไม่ถึงดี ไม่ถึงถึงแม้จะชนะก็ไม่ถึงนะ GK ได้เข้าโปรฟันได้เข้า And as you look บุ๊ก around, อินเตอร์ฟอร์ส you see จา the score อา line. ฮิว Some ทีมที่รอด celebrating, จากรอบโคโรได้ไปรอบชิงจะมีก็ others มี hearts อันดับ breaking, หนึ่ง but เป็นอา for คิวต้องเป็น fun on your screen right 89 คะแน there. นอันดับที่2เป็นดิง Who ไทย went กับชนะ out ตก so ไปเป็นอันดับ early ที่ in match 2คะแนน 82 แล้วก็ 10. Just had to อันดับที่ 3 เป็น wait อินเตอร์ and ฟอร์ส see. But it's คะ the แนน fans ที่ who 79 are คะแนน here to แล้วก็ support อัน you. ดับที่4เป็นบุ๊กอี They สปอร์ต support you เป็น in your ที่ wins, they support 78 you คะ in แน your นแล้วก็ losses, and they อันดับที่ carry 5 you เป็น through อีสปอ those ร์ hard ต 77 คะ times. แนนแล้วก็อันดับ6 GK Esport 77 คะแนน นี่คือตีที่เข้ารอบถัดไปนะ เขารอบชิงได้รอดเข้ารอบชิง แล้วประเด็นคือผมบอกแล้วเอ็นเตอร์ฟอร์สอะรอบที่แล้วอะมันคือติดอันดับ20 ทีมสุดท้ายอะยังไงก็ต้องเข้าอะต้องเข้าทีม Till the end, โหแต่ซุปไลน์มาเกือบแล้วนะเกือบดี the second place spot over to เป็นอันดับ7 เสียดาย E36, เฉียด where ไป now 5 they are in second. E36 at least find themselves in third. But เอา our ละครับ last นี่คือ 6 ทีมทั้งหมด teams ที่กำลังจะโดนหลอก will be in เร็ว our ๆนี้ final นะครับ lobby. RRQ, เอาละครับ NIP, E36 Wolves, ทุกคนทำดีแล้วครับ the first แต่ว่า to go out in that last game. เสียใจด้วยครับผม Have a bit ไม่ได้ไปต่อ of เดี๋ยวไปรอบหน้านะ รอบเพลย์ออฟ They ที่ tied 2 that นะ together with ตุลา GK, who are the last team for our top 6 cutoff. แต่เดี๋ยวนะ ตุลาฮาวีมาไหนนะ For the others who just missed out, Zipline อ่ะ Mafia. ฮาโลวีนมาไหน So นะ many kills in that game. ฮาโลวีนวัน Doing everything, gate kept by so many เดือดปะ teams เดือดตุลา fighting your way. ไอ้เชี่ยมันก็ชนกับงานแข่งดิ แล้วอีเวนต์ฮาโลวีนก็น่าจะชนกับไอ้นี่ปะ But the teams in the top ไอ้ 6 เชี่ย just เดือดชนกับงานไทยแลน on ด์เกม doing more in มั that น last ชน game กัน and งาน staying มัน alive. คือเบรกมันชนทุกงานเลยเฮียช่วยจัดมันอื่นได้ไหมอะ A Wolves fan today. งานไทยแลนด์เกมคือวันที่ Can't 30 wait คือ to see more ฮาโล from วีน this มันคือ team, man. 31 ตุ They ลา were fantastic. 30 ตุลา Top 4 แม่ง finish. ชนกับงานไทยแลนด์เกมโชว์คอลแลบกับเกมคอมเอเชียงานใหญ่ด้วย No name ไม่พอ going crazy. I think he dropped like what, 14 total KD over the course of these last 10 games. ระบบผมบอกเลย Blanks as well with ผมอยู่นะผมไปงานเอเชีย Amazing Bye-bye, performance. And you bye. mentioned that being emotional Bye-bye. for players that were right outside เข้า the ได้แต่เข้า bus. ไปรู้สึก Congratulations. This is what we love จะ to ดูแบบ see อนาถหน่อย at our ถ้าไป ALGS land. ฝากสวัสดีแม่กิฟต์ด้วย กับ You don't. พี่ The ขวัญแล้วก็ regions พี่เอ coming คอร์ดด้วย together to celebrate. APAC เจอไหม South ก็อีกเรื่
teams. Wolves Esports คือบาง number ทีเขา one บางที seed. เขาแค่เดินเที่ยวเฉย ใช่ไม่คือหนูเดินชนกับพี่ไอคอสบ่อยมากเลยข้างล่าง
and the family คือเดินผ่านแล้วเจอพี่อคอร์ดบ่อยมากเลยตอนไปงานเจอพี่อคอร์ดบ่อย เพราะว่าที่นี่เจอที่นึงที่ไป you can see right there Mama Vane ninjas in pajamas นั่นแหละคุณเดลี่บอกงานชนกันอีกทีนี้แล้วผมมีอีเวนต์ช่วงฮาโลวีนชนละนาวดิกูต้องเคลียร์อีกแล้วกูต้องเคลียร์ตารางอีกแล้วมันช่วงสิ้นเดือนตุลาคมก็ไม่อยู่เหมือนกันนี่ก็ไปกรุงเทพไม่ว่างเลยดีไม่ดีผมน่าจะได้ไลฟ์เกมผีตอนช่วงเช้าอ่ะแล้วก็คืนมันไลฟ์แข่งต่อไลฟ์นั่งดูแข่งต่อมันต้องเป็นอย่างนั้นวะเกมผีมันควรเล่นกลางคืนนะแต่มันต้องเล่นกลางวันแล้ววะเสียดายว่ะเชื่อพอรัสแม่งต้องโบกเวลานอนดีๆแล้ววะไม่งั้นอดหลับก็นอนเนี่ยละลังไงคือทำดีแล้วนะแต่ว่าเสียใจด้วยคือได้ไม่พอนะได้ไม่พอนะทำดีแล้วแชมป์เมื่อกี้ถือว่าร้องไห้อะพี่อะไรนะพี่หน้าสวยเราแม่งร้องไห้เลยไอทีมพี่จีน่ะไอพี่อ้วนหน้าพี่อ้วนอะไรนะพี่อ้วนที่แบบว่าทีเอ็กเป้าเฮ้ยเดี๋ยวนะดีซีอะไรฟอสเขาได้แชมป์เมื่อกี้เขาชนะตามเมื่อกี้แต่ว่ามันไม่ได้หลายทีมเลยแม่งร้องไห้เครียดนะเว้ยความรู้สึกแม่งตอนนั้นแม่งร้องอะพอมันไม่เข้ารอบแม่งเสียใจเลยเว้ยคือเหมือนฟิลแบบว่าเข้าถึงสนามแล้วอะแต่แบบมันไม่ได้ไปต่อช่วยด้วยครับตอนนี้ลูกสาวเขาพามาลงเกี่ยวกับกะเพราอะไรก็ไม่รู้ครับงงมากพี่พาลูกไปทำอะไรGets everything together. Let's get down to the stage. Barney has an interview for us. ไปฟังเอาไปย้อนฟังเดี๋ยวก็เก็ต Ladies and gentlemen, the survival stage is now over. 6 teams go through into tomorrow's match point finals, and I've got the boys from RRQ joining me. I've got Pricey. Dude, we just had a very quick chat before we went live. You said, that was stressful. How you feeling right now? What the fuck อยากใส่หัวพี่เอาอยากโดนไหมภาคนรกอยากโดนเฉือนไหมเขาใส่หัวออกยาวได้อยากโดนเฉือนดิอันนี้แผ่นผีที่ซีดีเถื่อนหรือเปล่าไปทักทายพี่ภูมิไงพักเลยกันครับเพราะว่าเราก็รู้ทีมอะไรหมดแล้วเนาะเฮ้ยขอบคุณตัวใหม่ด้วยนะครับโหรัดจริงเลยโลครับก็เดี๋ยวพักผ่อนเลยแล้วกันครับทุกคนครับพี่ชายใครก็ได้เอาลูกสาวฉันไปเก็บ2 ทุ่มครึ่งเนาะเสียใจไม่ไหวบ้านเรานะครับจบกี่โมงไม่รู้นะครับใจดีอะไรขอบคุณใครไม่ชนะต้นนะครับซับเนาะแล้วก็ follow ใหม่ก็ใจที่สื่อมาตามวันนี้นะครับกะเพราใส่ถั่วฝักยาวอะไรมาไงเดี๋ยวกันพรุ่งนี้รอบชิงครับรอบชิงนี้พักผ่อนครับทุกคนครับผมมากครับพี่ภูมิเขาเป็นนักพากย์ไงเขาเป็นแคสเตอร์ทีมได้ต่อก็ต้องยอมรับเนาะแคสเตอร์อันนี้ภาพนรกนะเมตาความพร้อมมันไม่พร้อมจริงๆแหละมองว่ามันไม่พร้อมจริงๆแหละแค่บินไปแข่งนี่ก็แบบแบบคนนี้ชนเวลาแข่งแล้วอะถามนั้นเอาใหม่เลยนะเป็นภาคอีก2 แหวนให้แก้มือภาคได้ไม่ได้เข้าใจนะโดนบ่ายครับขอบคุณมากนะครับไปละพี่ภูมิบอกว่าแข่งชนกันหมายความว่าเขาคือเจนจีมันเพิ่งแข่งเสร็จแล้วมันก็คือบินมาเลยคือแข่งชนกันก็คือเอาให้ว่าเหมือนเจนจีเขาเพิ่งไปแข่งจบมาจากอีกทีหนึ่งแล้วเขาบินต่อเลยเพื่อมาแข่งต่อนึกออกใช่ปะเพราะงั้นแผนคอมอะไรมันไม่พร้อมมันมีติดแลกด้วยคอมไม่พร้อมแล้วก็อะไรหลายๆอย่างต้องพูดอย่างนี้ด้วยว่าเวลาเตรียมตัวเอาสั้นๆเลยคือเวลาเตรียมตัวไม่มีใช่เวลาเตรียมตัวไม่มีคนทำแผนไม่พร้อมมันเลยเกิดอาการเจ็ตแลกง่ายมากไม่แผนไม่คือมันมีฟอร์มตกด้วยในส่วนหนึ่งมีอาการเจ็ตแลกด้วยในส่วนอีกส่วนด้วยคือมันหลายอย่างเอางี้ว่ามันหลายเรื่องพี่ภูมิบอกแหละมันถึงได้ใกล้เพราะว่ามันฟอร์มไม่ได้เลยไม่ดีคือแบบไม่เป็นไรแต่พรุ่งนี้ยังไงผมต้องไลน์ในทวิตด้วยเพราะนี่เป็นวันแบบว่าlast game แล้วอะ
เกมของรอบที่ออก รอบชิงแล้วใช่รอบชิงแล้ว Maybe see you next time ร for อบชิง them. ของสปิริตครับ All right, gentlemen, we're going to take a little stroll. Come with me because you, by placing in the top spot in our survival stage, have earned the right to crush 14 keys at one time. So hold on. Whoa. Okay, we'll let you know. แต่นี่คือทีมที่แชมป์วันนี้แล้วได้เข้าไปต่อแล้วเป็นอันดับหนึ่งก็เลยแบบลาก่อนRQ let's go Here we go. And the ice ลงลุกไปเลย It's all popping off. Here we go. เนี่ยโยนลง ได้ดูฟอลคอนตีกับลิควิดตีกับอีลิมตีกับอะไรแอนโอ้ จริง5 กอ ตอนนี้โดนลงลุกใช่ไหมอ๋อไม่ You ใช่ know what? It's okay. Things can be fixed. But the reality is ฮะเดี๋ยวไม่ใช่แต่คันโยกตะเกียผมได้เสียงมันฮะแก๊กเตี้ย อะไรอ่ะสุ่มเหรอสุ่มอะไรอ่ะ We're going to send you over to ไม่น่าสุ่ม I believe he's got some interviews for you. คืออะไรอ่ะอะไรทำอะไรได้ Well, 20 teams คือ stepped foot into the arena today, มันคือหลุม knowing that ที่ only 6 would find a way to ทำลาย the เหรียญ mountaintop, at least a chance to climb it with ทำลาย tomorrow's เหรียญ greatest ที่ day in esports, ที่ as โดนมอบ I ให้ like to นึก call ออกใช่ปะ our match point คือจะเหลือ finals. 1 เหรียญที่จะไปแปะบนโลก Just moved on, และนั้นคือจะถ้วยรางวัลของเรา Any hesitation that they คือ said they ใช่ could do it. Anyone in this lobby had that opportunity. But of course, it means despair is on the other side. มันคือเหรียญของคนที่ไม่ผ่าน ใช่ไม่ผ่านเขารอบ This survival stage gave us all of the drama, all of the excitement, all of the passion that you วันอาทิต expect ย์ไม่อยาก from ไป an ข้างนอกเลย Apex อะ Legends ทำ esports ไม่ได้ว่ะ land. แต่ And เชี่ย what แต่ better พรุ่งนี้ way แม่ to ง kick ขอ off ร้อง the เลยไม่อยากจะจบ anticipation อะ for tomorrow's match point finals, then to เป็นไรนะ talk เดี๋ยววัน head เออ to แต่ head กับมี to นะ two แต่เป็น of ดี the teams who have just ไม่เป็นไรฟ้าเดี๋ยว tickets, of course. เดี๋ยว I'm กลางวันผม talking กลับมานอน about ไงเดี๋ยว NIP. ไปชั่วโมงเดียว Yeah, you can make some noise if you want. อย่าเธอดูออนอยู่ตึก Representatives all around the house, all around the world. NIP, what an organization, and of course DK Esports as well. คือ DK เดี๋ยว This is a ก่อน team จะได้โดนเอาไปตบ They know what it's all about. I've got Cole right next to me. I'm looking at him, and I think I'm going to start with you, Cole. เคยเห็นเปล่า You guys บีต่อย made the last game with บี something. ต่อย I เม was เจอร์ rooting for you back there. บีต่อยเมเจอร์ DK was out waiting, watching. I'll get เฮ้ย the perspective. ระดับ but ปา from อ้าว your แล้ว eyes, แบกขึ้นหลังแล้ว what was it like going through แบก that ขึ้นหลัง final แล้ว zone? อุ้มก็น่าจะได้อยู่ I mean, I don't even really remember it to be honest. I was just so hyped about เฮ้ยปาน้ำหนักเท่าไหร่อะ second and just knowing we called 6 before it even ended. We knew we were called, so it ไว้ was a great feeling. Listen, I told ไว้ you I would retire. ไว้ผมแบกขึ้นไว้ แย่ว่ะ But you are playing like the guy เคยเห็นวัยรุ่นรวมน้ำหนักตัวรถได้100 โลป่ะป้าแบกปลากัน to just be on your game right now. It feels great. I'm just glad we pulled it back from the first 2 days and we're able to make it. นั่งเห็น And also, this is about the 4th time you've said นั่งเห็น that. ตอนเอเปกเลเจนด์ It's just so good. Bring it back, Cole. Bring it back. Okay, I got to switch over because he was getting mad at me. Keon, this is a group that I talked to you about earlier. This is a group that just feels right, fits your play style. These guys feel like they are home for you. You guys have made it into that match play finals. It's time to make history. But what does this moment mean to you, making it out of Survivor stage? I mean, we were ใครก็ได้ down, เอาลูกสาวไป but กิน you know, we're not out. You know, ภาคนรก you know, ภาคนรกอ่ะ it doesn't matter. We had a bad job coming here. You know, and we คือ kind of กิจวิ figured ฟู it บัง out คับ going ได้นะ in แต่บางที to พี่แก this ก็แบบไอ้เชี่ย elimination มัน round. ไม่ So we're excited. Knocked, I want to talk to When you a you little would bit have because feel you've like been a- there with this you gentleman would- right ah, here. I I was love you. in between you two dropped. You guys have teamed before on เรา Optic, ก็รู้ obviously อยู่ representing DK now. ก็เป็น The journey ป to กติแหละ brotherhood ปกติเขาแหละ means แต่ something to you, but ปกติ also ของ just เขานี่ getting มันเป็นอะไร results ที่ here วั in ด this ฮิว moment ดีนะ has to mean something to you as ปก well. ติ Now. ดี วัดฮิว Yeah, ดี we แบบ always find a way to make it ก็ really ใช่ hard ใน on เรื่องของ ourselves ดี to นะ get ก็ to แบบ finals, but ฮิว usually we วัดฮิว perform there, so I'm excited for it. กับปกติที่แบบวัดฮิว You know, dropped. I want to talk about Pha family là because lúc- you got some family supporting you, huh? อันนี้ Yeah, เหมือน my ดูอะไรนะ dad's มัน here ดูแบบแผ่นอันนี้แบบแผ่น yeah. แผ่นปกติ How does that feel? I talked to him in the stands. He said some kind words. I won't reveal them to you. He said them on tape, so maybe watch back the show. What does ก็ it คือเนี้ย feel แข่งจบแล้ว to นะ you มัน knowing ต่อ that แต่ someone พรุ่งนี้ like เดี๋ยว that พรุ่งนี้ is น่า rooting for น่า you จะ in ไล่หลาย these ทางหน่ moments อย where เพราะว่าพรุ่งนี้มัน one point can make the รอบไฟ difference นอ of ล going home and a season being คือ done or having a คือจ chance ริงๆ at อะ $2 เขาจะเป็น million. คนที่ลงช็อตมันเว้นวันเว้ยแต่หลังๆอันนี้ไม่ค่อยตัดช็อตเยอะเพราะว่าด้วยความที่ตัดไม่ทันทำอยู่คนเดียว as long as I'm doing my กู best, so กูก็เป็นเกียรติ I just always know that. กูเป็นให้พวกมึงไปละ กูเป็นทุกอย่าง Second place.
You guys have both been there. Seen that stolen away by some rogues from กูเป็นไหมทุกอย่างนะ playing in Apex สมัคร Esports ตำแหน่ง right งาน now. มาสมัครตำแหน่งงานอะไรครับเป็นยูทูบเบอร์ครับยูทูบเบอร์ทำอะไรบ้างครับตัดต่อวิดีโอทำทุกอย่างทำทุกอย่างครับคือทั้งตัดต่อวิดีโอปกติทั่วไปรวมถึงช็อตใช่ไหมมีทำ Adobe After Effects อีกก็คือถ้าเป็น MV เพลงถ้าบางทีแบบไม่ได้จ้างใครมาทำเองนะครับสร้างอาร์ตนะครับโอเคสร้างอาร์ตอื่นได้ทำเลขทำปกเองนะครับคีย์คอนเทนต์แล้วก็ลองถามว่าเวิร์กไหมถ้าเวิร์กก็ไปต่อถ้าไม่เวิร์กก็ช่างแม่ง winning an online championship is great, and then a couple months in, it's like it was online, it was this, it was that, but it feels good to be on my own, to keep improving, and like I'm not the most experienced IGL, but thanks to my team for. อย่างที่บอกว่าท่านที่แบบคือเมื่อก่อนเคยลองตัดต่อแต่แบบรู้สึกว่าตัวเองตัดต่อไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ไม่ได้เรื่องใช่ไหมอ๋อใช่ไหมคือมันพอได้คือมันให้แบบกลางๆสวยๆไทยสวยไทยทีมให้มันดีเลยตัดทำเดี๋ยวต้องฟอร์ดเห็นแล้วรู้จริงๆก็ออนเห็นก็ออนเกมด้วยคนตีครบแล้วดิใช่เขาเล่นตีเต็มไป3ดิ4ดิครบ3หมดโอเปอเรชั่นเป็น3หมดที่4มาก็อยู่ไม่รู้ใครบ้างไม่รู้ใครบ้างคืนนี้แยกย้ายเลยปะมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะมันถ้าดูก็เป็นข้อมูลวันพรุ่งนี้ถ้าดูก็previewing tomorrow. Obviously, you got a team right here who fought the same battle that you did. And to me, I think there's momentum coming into a tournament after going through adversity. Who are you worried most about heading into tomorrow? And it can't be we're not worried about anybody. We love our own game. That's the right answer. But who is a team that you have your eyes on? You know that's going to bring it. I mean, I'm really. ข้อมูลก่อนไปพักกันนะครับก็พรุ่งนี้เนาะก็ทีมที่ได้แข่งพรุ่งนี้นะครับมีทีม AG Global นะครับAlliance นะ Elite นะครับ Enter Force นะFor Fun นะครับกายมิดกายเดเตอร์TK Sport นะครับนินจานะReject SXUL นะครับ Sentinel Falcon Liquid Nemesis RQ นะครับ Vision Unlimited นะวูฟแล้วเซดี้แล้วก็เซต้านะที่ได้ไปต่อบอกเลยว่ารอบชิงรอบลึกนี่บอกเลยว่าแมปนี่ก็ยังเหมือนเดิมนะยังเป็นในส่วนอีดิทิกออลิมปัสสตอมพอยต์เวอร์เอทแล้วซึ่งพรุ่งนี้เริ่มด้วยสตอมพอยต์ก่อนตามด้วยเวอร์เอทโอลิมปัสอีดิทิกออลิมปัสเวอร์เอทสตอมพอยต์แล้วมันก็วนอย่างเงี้ยวนลูปมันคือลูปวนไปเรื่อยๆนะครับนะจบซึ่งแน่นอนว่าพรุ่งนี้ยังไม่มีการจองแมปนะต้องรอยาวๆแน่นอนยาวๆคือใครได้แมตช์พอยต์ก่อนแล้วต้องชนะในแมตช์พอได้แมตช์พอยต์แล้วต้องชนะนะถ้าไม่ชนะคือต้องได้แชมป์3 รอบคือเหมือนจะต้องเป็นนี้ป้าคือมันได้พอถึงพอยต์ที่กำหนดแล้วอะแล้วพอสมมุติตานี้เหมือนได้แชมป์ไปแล้วใช่ป่ะแล้วแบบว่าพอยต์ถึงกำหนดแล้วอะตาถัดไปถ้าได้แชมป์ก็คือชนะเลยอย่างนั้นเลยมันต้องเป็นอย่างนั้นแต่จำไม่เหมือนว่ามันจะชนะ3ได้แชมป์ต้องได้แชมป์ชนะ3 รอบก็คือได้ชนะเลยถูกไหมใช่มันชนะเลยแต่ถ้าจำไม่ผิดถ้าแต้มถึงแล้วแชมป์ก็ได้คือไม่คือแต้มมันต้องถึงก่อนคะแนนแต้มต้องถึงก่อนแล้วก็ต้องแชมป์ด้วยต้องแต้มถึงแล้วแชมป์ด้วยถ้าหนูจำไม่ผิดนะมันต้องแชมป์3หรือแชมป์1เนี่ยสักรอบนึงก็แหละไข่ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวโหดคือมันต้องแชมป์มีแววได้ขั้นต่ำ10แบบแน่นอนขั้นต่ำคือมันต้องยาวๆมันต้องได้3ใช่ป่ะคือจังหวะจะได้3อ่ะลำบากก็คือไอ้แต้มจุดถามที่มันดูเมื่อกี้ใช่บอกเลยว่าพรุ่งนี้ก็ยาวครับนะพรุ่งนี้ก็เลยไลฟ์ทั้งทวิตแล้วก็ YouTube เผื่อทาง YouTube แม่งบ้านตัดก่อนแล้วก็ไปทวิตต่อนะโอเค
สำหรับค่ำคืนนี้พวกเราทั้ง3คนนะครับแล้วก็ทางฟ้าอาร์มแล้วโนอาแล้วก็ผมนะครับเอลิวรัตนะครับก็จากกันไปก่อนแล้วกันนะครับค่ำคืนนี้ไปละบ๊ายบายจ้าเนะมิซังจ้าเนะอาริงาโตโกไซมาสึจ้ามาจ้าเนะเสียบอบอยบอบอยไอซิมิเดซิมิอาซามาไอซิมิบาย